точно бакъ ду, дац ца хууш, лаахь а, ца лаахь а, цхьана хӀумах тешаш бохург дац, массо а цхьатерра лартӀахь хӀума дац и бакъвала, ас дешчи а, хьан дешчи а, хӀора къомана шайн цӀарах Дела а хилча, халхавалар а хилча, зулам лакхар а хилча, цхьана агӀо бакъвала а, цхьа йовза а йовзана, еза а елла, ялош ца хилча, хӀун яа динарг йиш ю, жено 24 года, хӀун яа динарг, мин яа динарг бохуш. И тӀуьру а лоллуш бан, пачхьалкханаш хӀаллакьеш хӀара-м ду, бакъвала а кхераме хӀума ду, ас боху, цхьа ши де бен дац ас иштта а ойла. Дела дика ву, хастам хиларг дика ву, но цхьацца хӀуманаш тӀехь ойла кхечу агӀо бакъвала ца яхьарам эрча сурт ду. ХӀинццалц а хӀокху хӀора хан тӀекхаччалц а ас халахетар динарг, ас ерг ца догӀург аьлларг кхетарг хир ву-кх шу, бехк ма веларш, хаа хууш а хӀума ца аьлла шуна цхьанне. Амма ах дича, карахь хуьлий, тӀехьа дан дезий, хьалха дан дезий, къинтӀера довлийша ас иштта аларна. Оцу хӀумашна тӀе а хӀуьттуш, оцу кепара борш доцу хӀума къоман тӀе а язйина, и тӀелаца деза боху, тӀаккха хӀо метта ву боху иза юха тӀаккха. Сан вежарш вуьтур вац по-любому, дуй суна хаьа уже. Айса боху со мича тӀехь хила, Дела реза. Дела ду целла, тахана цхьа хӀума бахьана целла къам ду вай. Подставить деш вай дерг вай боху ду, цхьа жимма кхетам болуш, сагатдеш волу сага, цу хӀумах кхетахь. ПитӀам ду, каждый вай, любой агрессивный вай действие уже вай Европехь дац, доказывает, вайн коьрта хӀумаш доху мегар дуй. Настолько вай тап мел гена далар доцург. Со сан чӀогӀа цхьа убеждённо яра, короче. Цхьа хир ван теша аьлла вара хӀо цхьана шина дийнахь ас бакъвала боху. Делах тешарца ша чӀагӀ ца деллехь, сан Дала мукъалахь херделла хӀума дац, амма лартӀахь хӀумаш дац. И хӀо дуьнен боьха мел долу дош а магош, боьха мел дег а магош, юха и Делера ду а бохуш. ХӀан-хӀа, суна и барта даже ца оьшу хӀинццалц, со сан барт бийр саг хилар вацара. Дина хӀоранна шен неӀ дӀакъевлина чу ваханий, шен пачхьалкх ю-кх цуьнан. Шен Дала делла доьзал балахь, кхидерг далахь, ма лу-кх. Ӏама бен тешийтахь, нахана зулам ма декъа, по-любому, къоман, тем более, хьан баьхкина оцу кепара дац, яхь йолуш, уггар цӀена чкъор, къоман юкъара дац, гӀовгӀанахь ван хӀаллакдеш. И бахьа-бахьа, оцу кӀентий сий, и къахьегар цара дӀаделла синош вай къоман ял киртиг яхьа-яхьа, царна дӀалуш ю-кх. Эггара хӀума, хӀорш хьакъаьрга сакъерийта хӀокху дуьнен тӀехь. ХӀорш хӀун ю? Делан дуьхьа бохуьйтур ду, хӀуъу багӀийта там болуш нах бу, хӀуъу угроза царна дуй. Дика ду, со вели Ӏад ир ву со кхидӀа. Кхин ник ца гахьа а, сан цец ма долу кху чохь масане гӀуллакх. Нормально ша дерг. Амма лартӀахь дац, дац хӀокху хӀун яа дина, вай нах ца хетий, хӀун яа дина ца хетий бохуш, и къамелаш ца даса, суна ца мега и хӀумаш дийцаш дац. Тахана лартӀахь хӀума дац и. Адам ца хеташ волу ша хӀокхахь, ша адам ца хеташ акхарна хеташ дац, ша цӀа воьдуш валахь, хьан вогӀуш валахь, и дӀа цӀа вахана, цӀа а веза, гӀо Ӏа кхокхахь, ша адам ца хеташ болу нахана юкъахь дац стаг. Со-м Ӏийр вац кхузахь, со адам ца хетахь, цхьана минотехь дац. Сан цӀа ваха йиш хевшаш, хьан вогӀуш хевшаш со дац, тем более, дуй. Эй, совцабо бай нах, совцабой, хӀара дой бохуш болу и Макалован группа чохь совбийларх бен хуьлуш хӀума дац. ХӀинца бахьа-бахьа вовшах лета буьйла вообще галдаьлларг ду и. ХӀорш вообще лартӀахь нах бац аьлла со стороны. Доккха зулам хир долуш къоманна хӀума ду-кх. Уьш цхьа совцор бу хьуна, сан магатдехь дац, цхьа совцор бу хьуна. Шен хӀума леш хӀума далара хӀума дац. Церан къам ма дай цигахь дуй, под пресс догӀуьйтуш. ХӀо дуьненна хьалха хӀорш вообще аса ца бохуш. Каждый вон Европехь хуьлуш долу зе къоман доьдуш ду-кх уже, массо а агӀо. Цхьа любой хӀума хьо юкъа хьажахь, нохчий воцу меттиг бац галдаьллачу юкъахь. Вай нах ца хета, вай хӀокху Европа хӀумма ца хета аьлча, хьокъехь зин сайга кхин а добавить де дара ас. Со дуьххьара кхуза хьавеанчу хенахь, суна тӀехь цхьа чкъор бен тӀеоьху хӀума а яцара шуна. Сан киснахь праваш яцара, сан киснахь Мустанг. Хеташ хьо? А? Хьо хеташ хеш ву бара. Мустанг, хӀора закон дуй хӀора тӀелаьцна долу, и дуй иштта, адам хетахь, ца хетахь, хӀора хета, хӀора хӀуманна пайде боцуш кхобуш нах мел дукха бу хаьа. Ас-м цхьа жимма юха олу шуна, со дуьххьара хьавеанчу хенахь, суна цхьа чкъор бен тӀехь тӀеоьху хӀума а яцара кхуза хьавеача. Хеташ, тӀам юккъера хьавеана вара. Мотт ца хаьара, киснахь цхьа а праваш яцара, машен яцара, чу ваха меттиг а бацара. ТӀам юккъера ара иккхина хьавеана вара со кхуза. Азул аьлла. Кхара со тӀе а лецара, кехат а делла, шадерг а делла, тахана праваш ю, болх бу, неӀ бу, машен ю. Виза бац чохь чу ю, яа ю, мала ю, кхин хӀун оьшу со? Кхин тӀе а со, вай нах ца хета боху, хӀун къамел ду, со реза вац оцу хӀуманна. Вай диннарг хилла-кх кхузахь. Вайна йина йолу пропаганда хьажа, цхьа а цхьа нохчо вообще кхин тӀелаца везаш воцу, оццул дукха хӀума лелийна вай нохчаша. Мустанг, дела, бехк ма ду ва, ты сейчас в частном лице говоришь или вообще? Ӏедал дуьйцахь дуьйций? А, чу веана, цхьаммо элира-кх вай хӀокху Ӏедална цхьа а хӀума ца хета вай, вообще нохчийн хӀума хеташ яц аьлла. Мустанг, хьо со чу юха хьажа, ас аьлларг хӀун ду? Хьо, ахь хӀинца хьо тӀелаьцна ца дина, сабари, сабари. ХӀокхахь хӀуманна пайде боцуш, чу а хилча кхоам боцуш, тӀелаьцна нах дукха бу цара шайн закон бахьанехь. Кхетий хьо? ТӀелаьцна бац хьо, со, ваьш везаш, ваьш дагавеха Ӏаш бац уьш, кхетий хьо? ТӀаккха поначалу отношени дика ю аьлла, иза а элира. Юха хӀокху знание аьллачу ма-аллара, духташ дис яц ву, полностью галдаьлла вай гӀуллакх. Друг, ма де, негатив елча суде луш, негатив елча суде луш, суде велча хӀун а динчу луш, ва, со вуьш вара бохуш, и даьхна ду и кехаташ, дац, ма дийца хӀумаш, дац, и де, ма дийца. Новкъа ма да, дац, иштта дац хьуна и хӀумаш, дац, и де. Тахана и кехат хӀунда делла ду хаьий хьуна? Кехат хӀунда делла ду хаьий хьуна? Вон, друг. Довне ма далийталаш, да, дов дац, дов дац, дов, но ма дала ас хьайга боху, дац. Тахана и кехат хӀунда делла хаьий хьуна? И кехат закон цийна делла ду. И ца деллашехь, всё равно и шен догӀуш доций, а дукха берш хӀун ду хаьий хьуна? Цхьа а цӀахь проблема йоцуш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а дина хӀума а доцуш, дац. Цхьана нехан цӀар тӀехь а баьхкина, и кехат даьккхина, охьахевшина бу кхузахь нах. Шайн каждый выходной, каждый вакансия. Ваша, бехк ма билла. И вай вовшийн дуьйцург цхьа кхеташ дац моьтту суна, тӀаьхьакхуьуш дац те вай дуьйцург. Вай суна хаа ма хаьа и кехаташ муха дац. Со, например, не, со, например, тӀом болу хан чохь хьавеана ву, суна иза хенахь делла ду иза, например, кхечара хӀун дина ца хаьа суна. Это понятно, вайн и кехаташ муха делла, вай тӀе муха лаьцна. Иза и дац, ас цунна Мустанге элира, Мустанг. Не, не, цо хьоьга тӀом болчу хенахь, и ма ца боху. Цул тӀаьхьа кхуза шарахь 50 раз цӀа а лелаш, хьа а лелаш, цхьа а проблема йоцуш. Да, да, Ибрахим, иштта болча, иштта болча, кхуза законно, на это полностью глаза закрыл, а хӀинца хӀун дийца ба ас, на это полностью забить дина, глаза закрыть дина, аш бу кхош вайн ца а дечу, кхин хӀун отношение хила еза? ИбрахӀим, цӀа лелар, иза самый малый грех дуй те аьлла, уггар кӀезиг хӀума ду вай деш цӀа лелар, это вообще Ва себя теперь поставь на их место. А мел сатур дара, хӀуна мел нах хетар бара. Иштта ИбрахӀим, сатур ду хьуна, хьажа, со бани, ахь, допустим, со цӀе а лаьцна, ца хаьа, со инзаре хьайн ресурс, со инвестировать йина, со хьалакхиъна, уже ахь буьйцуш болу мотт буьйцу, ас как бы хьох кхеташ ву со, муха далахь дацара, хьоьца Ӏаш ву со. Ахь со депортировать вийр вуй после этого, ткъа шо даьлча. Хьуна выгодно ма дац и. Кхетий? Хьуна выгодно иза дац вай дуьйцу хӀокху чохь. Ну, в первую очередь, выгода хуьлу цигахь. И хьан хьалхина ца хаьа суна, цхьа нах ца хетий, нах хетий вай кхузахь, туда-сюда хетий бохуш. Это это. Хьо и жойнаш ечу, хьо хӀумаш лечуш, хьо пайда боцуш лелаш хилча, хьо саг хетар вац. Хьо санна даш дукха а хуьлу, тӀаккха шадолу къам а иштта хетар ду. Иштта хуьлу-кх иза, и просто так, на себя в зеркало хьежа а хьежаш, а цу зеркало чу буй беттара хийцалур долуш хӀума ма дац. Надо себя поменять. ИбрахӀим, давай, да, ас хьоьга хоттун. Общее мнение вайх лаьцна муха ю хӀокхеран? Дика ю ле, вуй ю? ЧӀогӀа негативно ю-кх, радикально, дебильно буй хууш. ТӀаккха со бакъ ву-кх, да, вай хӀун къуьйсуш ду? А, эли. А хӀун эла тӀаккха, хӀун ду иза? Ас хӀора вайх лаьцна дика ойла яц аьлла. Реза боцуш вара. И хӀунда олий ахь тӀаккха? Суна ца хаьа, суна кху чохь хезар просто вай нах ца хетий, вай хӀун аьлла ца хетий кхузахь бохуш. Иза ду? И бахьана долуш, дӀадоладелира кхара, и алар бахьана долуш, юкъавелара со, бехк ма биллара. Аса просто со ала гӀертарг хӀун ду, эцу хьо цӀа вахча дац, ва хӀун аьлла, Рамзан, Аллахьий, элчий, устазший, маликший реза хуьйла хьуна. Ахь суна стиральная машинка елла-кх бохуш, иштта лелар ву дац. Кхузахь иштта яц ситуация. Кхузахь Аллахь реза ван везаш вац, цхьанна цхьа а хӀума а дац. Кхузахь законность ду шадерг, кхузахь тысячами, десятками, сотнями тысяч нах на ноги хӀоттабина кхузахь дац. Цхьа вай кхузахь, я йохуш а, я вайна цхьа а хӀума а доцуш а, да? Цу тӀехь къамел дац. ИбрахӀим, цхьа хенахь лелинарг дага ца догӀу, ИбрахӀим, вай хьан дехкан царна, цхьа хенахь лелинарг къаьхьа де дара-кх нохчаша, къаьхьа де. Применение его просто не заставило бы Хаттар дедира, иштта цӀа ваханарг, ну, как, цӀа ван йиш йолуш вац иза, как ты считаешь? А, по закону ван йиш йолуш вац, тем более, не то, что там по закону. Статус беженца ван йиш яц, статус беженца. Ну да, статус. Тем более ты своим действием показываешь, как бы, хоть и да, халила, что всё по кайфу, всё нормально. А сам цӀам лелар как бы иза дац иза кхузахь. Важно дерг кхузахь вай ца деш дерг, вай соблюдать ца деш дерг, оццул долчехь, цара къаьмнаш дац, цивилизованный странашкахь, они более взрослые ду-кх уьш. Цхьа иштта цхьана хӀуманах хьо тийсалуш, хьо до муха ду, и оцу цӀахь случайш яц, цхьана кегийчу наха, цхьана интернет чохь цхьа язйо шена хӀара ца елла, хӀара, короче, хӀокхузахь взяткаш оьцу хӀара ду аьлла, юха церан ша болу бух хьа а лохий, хӀокхузахь цара хӀара дина, хӀокхузахь хӀума лачкъийна, хӀокхузахь и дина бохуш, и нах кега а беш. Цхьа иштта и хӀуманаш лелош дац, полностью лаг лоций. Кху дуьнен тӀе бовларна дохко а бохку дац иштта. Иштта ю и русский режим. А вот западный странашкахь, цивилизованный странашкахь, цигахь иштта ца леладо и хӀума, а более взрослые, что относиться друг к людям. Понимают, что там кому-то чё-то не достаёт, кому-то чё-то. ИбрахӀим, кхин тӀе хьо ваьлча, ас добавить дон, ИбрахӀим, ша Мустан, цуьнга там добавить, что вот вся Европа, вай нохчи, какой процент составляет среди всех этих мигрантов? 0,00 или как там? 0,0001. Ну, там надо смотреть, я щас тебе статистику так не могу сразу. ИбрахӀим, ну, вот, аьлча добавить, ничего, да, мега ас, хьуна, ИбрахӀим. Берсер, тӀаккха гӀарадевлла догӀу вай, а? Оццул кӀезиг дош я. ИбрахӀим, тӀаккха а шаьш цӀа бахале хьалха ду наха хӀун до? Массо меттехь криминал хьайо, массо журнал тӀехь мел ду, деши, дети, ша мел йолу хӀума хьаоьцу, ту кредит доккху, цхьана урс Ӏутту, важа Ӏункар вохуьйту. ТӀаккха стоп, азул олий, цӀа боьлху нах. ДагадогӀу и момент, дагайогӀу, ИбрахӀим? Да, да, дукха ю кхузахь негативный случай. ИбрахӀим. Негативный. ИбрахӀим, а иштта ойла йича, иштта хотя бы цхьа кӀезиг-безиг хӀуманна чувоьллина стаг дукха вуй хӀинца, хьуна бевзачу нахана юкъахь, чисто вай къомах? Дика бу. Со-м судишка а лелла масийттаза хьош. Цигахь дерг вообще эхь ду цигахь хилларг дийца, да? А, ИбрахӀим, вообще. Сан накъосто, кхаьчна цхьана дийнахь машенаш кхиъ Ӏача, иштта тема дӀайолаелла кхаьчна. Юха и дагардан волавелла кхаьчна. Чисто тхуна бевзаш бац царна юха. Делан дуьхьа бакъ ма ду. Каждый второй вацара. Тюрьма чохь хилла вара-кх цхьа, хотя бы цхьа кӀезиг хӀуманна чувоьллина хилла дац. Хотя бы цхьа декхарш тӀехула чувоьлла, каждый второй тюрьма чохь хилла вара-кх. Или чувоьллина. Вот. Да, да, да. ТӀаккха хьуна хаа ма хаьа, и хӀунда ду тӀаккха, ша дерриге. Вай харц нах хилар ду. Наза сехьа бат вай дика нах ду. ЦӀахь Ӏедалах кхоьруш, кхузахь Делах кхоьруш, ма ийман ду-кх вай, дагам дам. Кхера кхоьру те? Да, ца кхера, цара хьаделла ду приказ выполнять дер дацара цара офцалчу оха кхузахь. Мустанг. Делла, со хӀокху Ӏаш ву, Ӏаламат чу дукха хан ю, абсолютно всё. Вистхуьлу, вистхуьлу, масийти. Вообще, сейчас, секунду, нет дела до меня. Вистхуьлу, вистхуьлу, масийти. Хьо дӀавахана Европе, Берсерк, ца хийтара со, хьо Европе дӀавахана. Ца вахана, ас, я же не про Европу, он хаа ма хаьа, ца судуьйцу. Давай не будем. Путин решил напасть на Украину. ХӀинца дар дацар хилла, вот, я, скажем, за лет 12-13 дар дацар хилла, и меттигахь единственное меня заметили. Кхин цкъа а соьца бала ца хилла кхера. Хьайна луъург ду, а хьайна луъург дийла ду. Вайшинга-м олуш хир дац, может, мы слишком малы цхьацца долу хӀуманна тӀехь, не то, ас иштта хьуна харц а вар ца боху, кхета хир ву ас мо боху. Догу конкретно кху хӀуманна тӀехь а бой, политический бала деятельш буй, цаьрга олу. Хьо дӀаволало, тхан хьайн сурт хӀотта, хӀара бо, хӀара бо, хӀара, хӀара до, со Делах дуьненах ма валц бер бу хьуна. Хьо вуйчу се, хьо вегӀерчу нах. Хьой со пока ХӀинца на стадии ву, бу нахе олу вайшинга ца ала. Вайшинга олуш берш бан бу. Ну, в любом случае, кху хӀуманна хьалхаваьлла волу саган цхьа а цуьнга ца олуш вац аьлча, яъни со ца теша цунна кхочуш нах ца боху аьлча. ХӀунда аьлча сан реза боцуш нах буй суна дуккха а тусабаьлла дукха метташкахь. Явно. Уьш шайн кара баьхкича, царна хӀуъа дийр долуш, цара дуьйцуш хилла хӀуманаш чӀогӀа ирча хӀуманаш дара берса, кху чу хьахда. ХӀунда аьлча оцунна и дийр ду, оцу дийр ду, кара яхкийтахь бохуш, тӀаккха цара просто дуьйцу аьлла ца хета суна. Ой, сой ду хӀинца начало ву. Дала хьуна тӀе ма хӀотталуьйтийла вон хӀума схьа а. Хьуна я суна цхьанна. Амин. Массарна ма хӀоттадалийтийла иза Далла. Я живу и живу. Абсолютно. Ца муха ду. Сан хӀумаш лелам ду аса. Пытаюсь избегать всё, что можно избежать. Ас хьуна беана, сайцана беза. Берсер, хьо вообще кхуза юкъе хӀунда кхийсо ца кхийтира со? Извини за грубость. Просто я не пойму, а хьо вообще хӀун ала гӀерта, хьайн цига Русский Федерация Ӏаш ву. Сайнаг бахьа. Ибрахим. Цхьа хӀума. Ӏийна ву ца ву, Ӏаш вара, если что, хьуна ца хаьа аьлла боху ас. Ибрахим, да, юкъа, слушай, я вообще о своей ситуации говорю. Когда я жил в 90-х годах, я жил ещё до того, тӀом бале. И баккха гӀерташ хенахь, и вот это всё началось. Они могли за любой момент тебя схватить, посадить, и даже по подозрению в убийстве шайн тӀеязйора цара. Иштта хан яьккхина ас. Ну, хӀинца и дац кхузахь, Ибрахим? ХӀинца хир дац дера, хӀинца хьо уже Русская Федерация ву. Когда ты был независимым государством, надо было показать, что чеченец равно террорист. Цу хенахь вийхара антитеррорщи, и ша йолу кисан наркотикаш хуьйш, сийна цӀе еш. А щас уже, о, чеченцы хорошие, они Брестскую крепость защищали, они Украину защищают. Они это... Ладно, Украину отбросим, а Брестские крепости, а ты отрицаешь это? Я не про то говорю, я говорю, что русня нас полностью чморила перед всем миром, вот так вот. И сейчас она продолжает это, только эренцы они это продолжают. Нохчийчохь как бы йолу ситуация, о, чо, дика, дика бохуш. Иштта лаьтташ ю цара. А вот ты, я вот не пойму, ты благодарен вот этому цивилизованному миру, что сотни тысяч твоих соотечественников спасли, одели, обули, сделали их сытыми. Даже там они потом своим родственникам многие помогли, кто-то там на ноги встал, кто-то вылечился. Не, я хочу вот чуть-чуть перефразировать, Ибрахим. А, сотни тысяч. 300-500 миллион хуьлуьйту вай нохчий цигахь. А, сотни тысяч вот этих людей. Ты за это благодарен или наоборот? Сириец, афганец, человек ма ву цара тӀелоцуш, Ибрахим. Ты не исключение из правил. Ты в общей толпе. Ты это должен понять. Хьо доккха хӀума дац, Ибрахим. Нет, ты за то, что тебе, твоему народу сделали. Тхан цхьана цхьана цӀе яьккхира доккха хӀума олий. Хьо доккха хӀума дац цигахь, Ибрахим, таких тысячи, миллионы. Вот тебе не сделали исключение ца йина, Ибрахим, хьуна исключение ца йина, ты обычный, хьуна мила сириец, афганец, ша вег кхин хӀума вац хьо цигахь, Ибрахим. Не надо из себя строить, я не знаю, какую-то девицу. Хорошо, сирийцы за себя как бы будут говорить, эти за себя. А вот для тебя 300 тысяч, это же йоккха сумма ма ю, это четверть, ну, может, около того. Ибрахим, наш, я с тобой разговаривал. Я вот сейчас вопрос не об этом стоит. Да, когда вот такую часть народа полностью на ноги поставили, дали им нормально, у целых твоего поколения детство нормальное, короче, без вот этих всяких, короче, войн, без вот этих агрессий, без там похищений, без этого прошло целое поколение. Совет Ӏедалш выслать дина, Ибрахим. Тебе вот это, как бы за это считаешь ты, Совет Ӏедалш выслать дина Казахстане, спасибо Казахстану бохуш, до сих пор лелаш ду-кх вай хӀинца, и что? Не, Казахстан, это вообще, я считаю, что казахчик, казахчик цигахь кхоьччу вообще хӀума дац. Казахшин бахка а баьхкина вай. Ты считаешь, эца Европе Ӏаш долу къаьмнашка цхьа хӀума хоьттуш шу тӀелаьцна ду аьлла хеташ вуй хьо, ИбрахӀим? Ну, доций ма хаьа хьуна шалша. Валлахи, биллахи, таллахи, Дела возаллор дац, хьуна хаа ма хаьа. Зачем ты врёшь сам себе? Именно и дуйнаш лууш верг вуй, иза эш буьтти иштта хаа мегар ду хьуна 90% случаев. Делла, ас я могу, ахь дуйнаш дуккха меттигаш привести, локху, ИбрахӀим. Дуйнаш ду ар ду? Дуккха ахь дуйнаш бе меттигаш привести, локху. Тройной, пятерной, короче, дуйнаш дӀачу деттар ду, но я тебе хочу сказать, что Европа, европейские страны, вот эти люди, которые здесь живут, они полностью сами себе вот эти законы пишут и сами им регулируют, и всю вот эту систему сами себе создают. Цундела и гуманная система ю хӀара йина, но нах тӀелацар, дӀалацар ещё в конце 40-х, в начале 50-х. Вот по этой системе иштта хьан тӀе а луьйчу кхузахь 300 тысяч, скажем так, плюс-минус, твоего населения, твоих соотечественников здесь. Я, например, просто безгранично благодарен. Вай Дела реза хуьлда боху ас царна, ИбрахӀим, цара тӀелаьцнехь, хьо иштта нохчи ву аьлла, вот, иштта тӀелаьцнехь Дела реза хуьлда царна. Даже если суна, как бы, хӀара отказать дичи, уже и 300 тысяч адам тӀелацар, оцунна доккха баркалла, до невозможности баркалла хила дезаш ду кхузахь. Берсеран моьтту гӀачаш ала аьлла тӀелаьцна вай. Он думает, Ой, почему у нас всегда 300 тысяч сумм? И ма чӀогӀа число ду вай. 300 тысяч погибших, 300 тысяч приняли. Шадерг 300 ма ду вай. Откуда мы взяли эту сумму? 300 гӀазкхаша шаьш хьаьлла ду. А там может и больше быть. 25 тысяч по тюрьмам. Ну, там там бехк боцуш. Кхетий, 300 цара шаьш хьаьлларг ду, а там может и больше боху. В Европе 300 тысяч принять бина, официально цара шаьш печатать деш, я говорю, у них статистика, она не обманывает. ГӀазкхаша пишут, что они продали в Россию, ну, грубо боху, так, 1 миллион тонн. 300 стало сейчас, а ты, это сейчас статистика. Россияне по статистике пишут, что они продали, грубо боху, заниженно боху, 1 миллион тонн нефти в Европу. А в Европе у них, по ихним данным статистики, 3 миллиона они купили у них нефти, тонн. И 2 миллиона тонн левым способом. Мы сейчас не о тоннах, Лёха, ты сейчас отвлёкся. Про статистику, говорю, объясняю. В Европе они писали 300 тысяч принять, бина шаьш. Нохчий. Дела да, хӀара нохчий цхьа адамаш хеташ, цхьа хӀорш тӀе а лаьцна, уьш лелаш белахь, Дела реза хила царна. Ас хӀумма ца боху цигахь. Ну, там иза дацара иза важно, там именно ровно 300, там 250 или 350. Нет, не 300, не 200, и так или так, это не важно, уж там мы в целом, это уже на сотни тысяч, мы их тӀелаьцна ма дац вай, ИбрахӀим, миллионами. Сотни тысяч нах тӀелаьцна хилча, даже хьо кхузахь вацах, если хьуна хьайн къам хеташ, хӀара къам делахь, как бы ты тоже должен. Делахь, сан къоман нах цигахь тӀелацарна, это уже доккха баркалла ду иза. Потому что столько людей, которых мы не смогли сами защитить, мы сами не смогли вылечить, на ноги поставить, дать им пропитание какое-то. Вот эти люди нам помогли. Иштта по-взрослому думать дан дезаш ма дуй. ИбрахӀим, да, со царна велха веза, а я готов плакать. Вопрос не в этом. Ещё не называют их черномазами, али, да? А ты бяхнешь, мы их не называют черномазами. Чурки, черножопые бу. Беце, ас 2003 годехь хилла гер ду. ХӀумма тхьаввале, алиш цхьам, цхьам алиш, нохчи чёрный вуй, я важ вуй аьлла. Хоть кто-нибудь попытайтесь сказать. Ца олуьйту. 2003 год. Я, ас кехат чу лучу хенахь, именно хьо нохчи вуй доказать дичахьана, со волчу метта кехат луш дара-кх. ХӀинца цул тӀаьхьа хӀун ду ца хаьа суна, хӀун хилла ца хаьа суна, дац. ХӀинца хӀун ду ца хаьа суна. Цу хенахь хьо нохчи вуй а доказать дан дезаш дара-кх. Нохчийчу хӀинца а дара, хӀинца а дара. СМ, а хӀун доказать дан деза? Каким образом? Хьан полностью а дӀаелла, хьан данные. Интервью хьан адрес дуй дӀаделла, меттехь йолу улица, ша мел долу хаарх царна, да? А эш буьтти, ца буьтти, хьуна просто так хьа а вена, хьуна шадала, хьуна квартира кехаш дала, охьа дера кха, со нохчи ву аьлча, уьш дуьххьара, они тоже, уьш хьойсна, полностью хьойсна. Вай хьо, ничего себе, хьо мила ву ца хууш. Охьа а вена, хьуна квартира. Хьан дел до, легенд. Чу ма кхиссо по-братски. Не, не, са манера ю общаться деш. ОьгӀаз ма вала, цхьа, оьз гӀиллакхах вахий, я, хьоьга лишний хӀума ала гӀерта вац, ну, са иштта ю манера, хьо хӀинца ца Ӏамийна, ца, со абсолютно. А, сайн чу кхиссо шу те, бехк ма бе. И бакъ дац. Вац хьуна, чу кхиссалуш вац хьуна. Просто манера ю иштта общение. Цхьа а хӀума дац хьуна. Легенда, цхьа ши дош. ХӀинца я тут приехал даже в 92-м году, да, дӀавоьдуш схьавогӀуш лелла со. Ну, кхузахь тхо, хӀинца кхузахь Ӏаш ву, кхузахь тӀе а лаьцна, тхо хӀокхарна, они нас облагодетельствовали бохуш, кхузахь къамел деш стаг вац. Мел тхайн далуг кхузахь болу нохчаш лелийна, халонаш лайна, хӀуъа дина, ну, хӀокхара тхо тӀе а лаьцна, тхуна, блядь, цхьа къемат де дина, хӀунда дуьйцуш ду и хӀумаш? Яккхалуш ерг яьккхина, ца яккхалуш ерг ца яьккхина, весь вопрос. ХӀинца хӀокхахь со велха веза кхарна, веза, что они меня приняли. Собар де, собар де, собар де, собар де, хӀокхо вообще кегош ма ду. Хьажа, ты россиянин? А хьо мила ву, ИбрахӀим? Вопрос на вопрос ма ло ю, да? Ага, хьо, я тебя спрашиваю, да, хьо, а в чём проблема? Вопрос на вопрос нельзя задавать? Россиянин вац. Жуьгташна бен дала мегаш дац, дац? Хьо россиянин вац. Хьо россиянин вац. Эс паспорт сан цӀа а волуш, хьай, виза гагуш, лелаш хьай паспорт, хьай по паспорту россиянин ву ю? Вац дера, грузин ву по паспорту, грузинский паспорт ду-кх сан, в чём проблема? Ну так, короче, бакъдерг дийцича, хьан ситуация иштта ду, ты, короче, грузин, поэтому а ты лаьцна грузин, ши отношения там нормальные. Царна зелёный ду цигахь. Значит, ты как грузин, хьайн цӀа, ты вообще неправильно пример приводишь. А кхидӀа болу нохчий буй оцу Россия болу? Это такие же граждане, как Ваня, как Саня, как Паша. Точно такой же гражданин. И цунна тӀелаьцна, дӀалаьцна нету такого. Русская Федерация, гражданин Русской Федерации может проживать, где ему по кайфу. ИбрахӀим, кхузахь дерг а ма дийца, цигахь дерг лучше ты объясни, шу муьлш ду, в каком качестве вы там находитесь? Постоянно хьуьлла жуьгти стена плача волуш, там меттиг ю-кх, иштта доьлхуш ду-кх шу, постоянно вы ноете. Цхьа велхаш вац, цхьа велхаш вац хӀокхахь. Ма дийца, бесар харцдерг ма дийца. СМ, ас хьоьга ца дуьйцу иза. Хьо ву, ты, хьо ву кху чохь постоянно, любой чу. Да нормально, я живу. Собар де, любой чу, хьо кху чохь ныть деш ву или вац? Вуй кху чохь ныть деш ву? ХӀинца общественное мнение еш ву, ИбрахӀим, или что ты хочешь? ХӀокхаьрга хатта, хаттар ду де. Не, вай дискуш ду, а хьо ныть деш ву кху чохь, понимаешь? Мы нормально общаемся, хьо ныть деш ву, ИбрахӀим. Ну, спроси у людей, уже все знают, что ты ноешься. Шу цигахь дерш иштта ду тхо, вот шу страдальцы ду, вот ты так преподносишь, Ибрахим. Вы вот страдаете, вот, шу, аш чӀогӀа кхузахь болу нохчаш цхьа а хало ца лайна, аш шайна хало лайна, иштта ду ахь къамел. Да, цигахь болчарна, кхузахь болчарна, хӀу граница хӀоттош ву, Ибрахим, как ты их различаешь? Хьоьга хӀу лайна бохуш сагам вац, Берсер. Хьо ву-кх цигахь, я шаьш тӀелецна хӀунда боху аш бохуш. Царна баркалла хӀунда боху аш бохуш, хьо ву-кх. Ас ца боху, ас, я за вас сказал, Дела реза хуьлда царна, что вас приняли. Лоьхург, давай не будешь ты меня перефразировать. Ас ву аьлла, суна дика ма хаьа. Дера ву, дера ма ву, хӀума ахь бохуш дерг дац, аш шу дукха йолах Ӏаш шуьца меттехь царна ярий баркалла бохуш. Баркалла боху, нормальный саго эр дерг боху, баркалла, со тӀелаьцна, суна гӀо дина. Боху, баха дезаш дуй нормальный волчу адамо. Вай, ала, ас вай ма ала ца баха, эй. Хьайн баркалла баха, кхузахь цхьа баркалла боху. Жоп лур дарий? И хӀума боху бохуш ма ву. Берсер, цхьа хӀуманна жоп лур дарий? Цхьа хӀума эр дара ас. Делла, тахана дечу дийнахь, хьайн цхьа ваха меттиг йоцуш дац, ситуаци вотткъа дац, Дала ма хӀоттийла цхьанне иза. Юхаверза меттиг йоцуш цхьана. Аса Дела дахь кхета ма кхета со, хьо ала волчух ма кхета со. Я мала чу ваха меттиг, хьо ваха а хаийна, чу ваха меттиг йоцуш, ша дегдина хьуна. Кхетий, и примерно ас, со кхидерг вуьйцу хьуна. Юхавала цӀа а доцуш, массо а хӀуманах ваха а ваьхна Ӏаш волу и нах, ши хаттар ду хьуна. Юха и цӀа берза ца лууш бу аьлла хета хьуна, цхьа хӀума, или хӀокхахь шена иштта и аьтто беш, хӀокхахь харцо лелош, тӀаккха шена оццул хӀума а доцуш, ас харцо лелош хилча, тӀаккха со нийса хетий хьуна, хӀокху нахаца хӀорш керста балахь, любой кхин дин далахь, дацахь, хӀокхаьрца харцо лело езий ас иштта кхара тӀелаьцна? Ца еза, хӀунда лелош ю хьо? Аса, зачем? ХӀунда? Хьуна гӀиллакх-гӀуллакх лаьцна нахаца харцо хӀунда лелош ю ахь? Вот всё, и ду-кх вай дуьйцург, Берсер, да, это, и вай дуьйцург, и харцо. Вай Дела дахь, ас ма ца боху цаьрца харцо лелае, они нормальные люди, уьш отдельно шу тӀелаьцна ца боху ас, они принимают всех. Ну, шаьш, сами по себе нормальные люди боху ас, уьш шаьш дика адамаш ду, уьш Дела дахь ду, уьш дика адамаш. Европе Ӏаш долу адам дика адам ду аьлла хета суна. Они нормальные люди, шайца. Шен гур веттула ца бахакха, дац. И шайн Ӏедал, хьажа, хьайн паргӀат хьуна, и айраш, малайш, хьайн нормально Ӏе бахакха, дац. Кхин цхьа хӀума дац кхара боху. Дела дахь ца боху ас шуьга ма Ӏе. Вай Дала аьтту бойла шу. Кхин цхьа хӀума дац хьуна, Берсер, хӀокхахь, дац. Шу цигахь ду, шу цигахь хилча, вы должны подчиняться, хьайн лаахь бандит хила, лелам лела цигахь, ну, цхьа жимма хьайн, хьо адам хиларе хьаьжна лелаш ма вайца хьо, ты такой человек или не такой? Хьан харц амал елахь, хьо харц лелар ву, цигахь лелар ву, кхузахь лелар ву. Да, вот и ду-кх вай дуьйцург, дац, кхин цхьа хӀума дац. Аса просто до шу цигахь дерш иштта, кхузахь дерш вуьштта бохуш, я вообще об этом говорю. Вайн ша дерш цхьа нохчи ду, кхузахь дерш ду, цигахь дерш ду. ХӀула вайн юкъахь цхьа гур болу хӀунда гӀерта, я не пойму. Кхузахь берш по-русски, а цигахь берш, тӀаккха цигахь берш по-европейски хила ца беза? Если кхузахь берш по-русски хилча. Тара хьо по-русски воций хаьа хьуна. Хьуна хьайна хаьа. Вай суна сайна хаьа иза. Ну, хьан дуьйцучу хенахь. Массарна доказать вера вац. И дуьйцучу хенахь, ну, хӀа, легенда. С той стороны хьадуьйцучу хенахь иштта. Хьажа, свободный шар кега а ца деш, тхо кхузахь хилча по-русски, шу цигахь хилча по-европейски. Причём тут вообще нохчий бац, Ӏаш болу гӀаьскхиш оккупировать бина, захватить бина болу Ӏаш болу нохчий. И явно гӀаьскхиши пропаганда кху чохь прогонять еш болу. Ибрахим, хьо Европе сан со цӀера дӀаваьлла ву-кх, да вот давайте не будешь говорить, что меня оккупировали. Оккупировали нохчаш ю аьлла, иштта давай ограничься этим. Кхетар ю хьо, по-русски, это тот, кто кху чу а хиъна, и гӀаьскхи пропаганда прогонять еш ву, цунах олуш ду иза. Дом, миска нах буй, кхузахь информация дӀа а хьа а етташ. Царна тешна беш, беш, цу гӀаьскхи шел чу гӀаьскхи хила лелаш берш, вот это уже по-русски называется. Ну, аша разграничение ма ю царна, ца ю аша, Ибрахим. Вы всё называете по-русскими. ХӀара хьан хьенех, хӀара хьенех тахт ду олий, аша цӀе ца йоккху. Бесар, хьажа хӀинца, хьажа, кхин цхьа хӀума а олу, интересно. Хезаш вуй со? Хезаш ша мора, Мустан, просто тхойши вистхуьлуш хьан, хьо Россия юкъаваьлча, тхо цхьа проброс. А, давай, давай, вариант давай. Вистхуьлу хьан, вистхуьлу. Хьажа, Ибрахим, хӀинца хӀокхо олу цӀе, шозза а эла хӀокхо. ХӀинца ас Европа бу нохчи хьахаьттича, бесар кхузахь гинийна со хӀера иза, со Германехь ву, германский нохчи вуй, Францехь французский нохчи вуй, и понятно яц хьуна кхузахь. Нохчи ша верг нохчи ву хьуна кхузахь. Просто и евро Ичкери, хӀун яхь дина Ичкери аьлла. И хӀума къасто гӀаьс, чӀогӀа къахьоьгуш бу и цӀахь болу Ӏедал, даг. Царах тера до ахь дуьйцу до цхьадолу хӀуманаш. Мустан, газ ца боху шу, иштта ду я вуьшта ду ца боху. Я вижу, когда с той стороны хьакхуьссуш хен го суна. Ши-кхо дош ала мегар дарий, иштта бехк ца билла. Кхузахь мел верг по-русски ву бохуш, иштта хьадуьйцуш ду аша иза. Вы сами, может, этого не замечаете, но иштта дуьйцу аша и. Кхузахь, хьажа, хьоьга ца боху, мел верг ву. Ас гӀаьскхашна тӀе болх беш верг ву. По-русски это который работает на них. Хьажа, оха ца боху и кху чохь, оха ца хаьа суна, может, шу берш хир бу кху чу а буьйлуш, специально провокаци лелош, мел волу нохчичунна и тӀекхуьуш. Обычно и санна волу кхаххалш леладо кхузахь, и разные по-русскичара. Кхузахь просто боху хӀун ду, чётко муха от котлет отделять деш дуьйцу. По-русски, по-русски ву. И так далее. А хьо, наоборот, шадерг переиначивать деш ву. Хьо ву и дуьйцуш, наоборот, ша волу нохчи по-русски ву боху. Ибрахим, хӀинца ахь бохучу агӀо адамаллаца дац хӀинца хьан позици, хьоьга агӀо, конечно, куьг кховдийна, яа а елча, мала а елча, ахь хӀуъу кегош лаьтташ агӀо, хьо йиттина уккха доьхкина чу вала. Ну, кхин къаьмнаш санна, цхьа нохчий санна, кхин къаьмнаш тӀелаьцна, обязательно вай хӀунда баха дезаш, чуьра дуьйш, ва Дела реза хила шуна баха. Иштта вопрос дарий те цо хӀоттийнарг, боьхамаш ю, иштта а доцуша, нийса кхеттий со, выделить ца дан гӀерташ, хӀунда ду боху ахь берсар со, ца кхета просто тӀаьхьа гӀерташ. Вроде дуьйцург цхьаъ ду аш шиммо, а на самом деле ца кхета со. Соьга ладоьгӀу, со Ибрахим мара а кхетта, велха везаш ву-кх кхойшиъ. Как мы были неправы, аьлла. А, шиммо дуьйцург цхьаъ ма ду, шимма Дела реза хила, адамалла дина тӀелаьцна волу ахьа боху, хӀокхо боху тӀаккха. Муха хуьлу, мичахь хуьлу и ца кхета? Аса-м ца боху, со кхузахь цхьамме Ӏедало тӀелаьцна, я это не говорю, со кхуза хьавеана, сайн хан яьккхина-кх ас, я где-то выживал, со санна кхузахь дуккха а бу. Ну, хьо цигахь тхан на особом статусе, хьо санна тӀелоцуш хир ву цигахь, цхьа льготный, цхьа иштта. Обычно цигахь болу нохчий бу, не хьо санна грузинаш. А нохчий иштта тушный шу бохуш, Хотя русские сами говорят, что это их земля, то есть общее россиянство. Делла, Ибрахим, хӀумац со Ӏача сан, у меня, я не скажу, что у меня какие-то заслуги, кхузахь санна шайн дош дӀалелаш делира шу цигахь. Берсет, лелачеран дош дӀалела хьуна, дац, лела хьуна, ма гатде са, сацума, дуй, лелаш ду кхузахь. А, хьо хьайн лично даг тӀе лаца ца баха ас, Делла дац, суна-м ца хӀокхахь Ӏаш верг ца, так, шу цигахь Ӏаш дерш, вот так иштта къамел деш, мне это не нравится. Беса, и ма чӀогӀа дика элира, ИбрахӀиман маркхец вала везаш ву аьлла. Вот хьан маркхец урс кхеташ ма ду кхузахь. И чӀогӀа дика элира хьуна. Ва Делла дац ца баха шу, хӀума шайн нормально, шайн, просто бегца, да, эле аса. Ну, чӀогӀа тера ду. Я понял. Муса, Делла дац, кхетта ма кхетта. Аса шайн нормально, Берсет, ты слишком, иштта, кху чохь бехк ма билла, иштта, ныть до-кх постоянно кху чохь, ай, вай, ай, вай, без причины. ХӀинца вот, ладно, ас иштта хьоьга вообще жизни эр дац, я, ну, я по жизни ною, Ибрахим, всё хорошо, нормально, всё, тебе стало легче от этого? ГӀоле хилла, я буду люди здесь, когда общаются, пытаются там понять, короче, какую-то ситуацию, иштта юкъе волле ца пемшин, иштта хӀумаш лела ду-кх. Поэтому тебя многие здесь как бы ставят в разряд подружки. Ты за себя говори, за многих не говори, ты же не отвечаешь за многих, хьо президент или там член какого-то парламента, хӀума ма вац хьо, Ибрахим. Ты говоришь за многих. Ты говори за себя. Я за себя говорю из-за информации, которая у меня есть, когда я с людьми общаюсь. Из-за тех товарищей ты говоришь, да? А, за всех, с кем я в личку общаюсь, всех, кто тебя здесь. Я тоже, я с тобой тоже личку общался, Ибрахим. Я тоже могу говорить за тех, кто в личку общался. Ты с другими общался в личку, а мне ты присылал голосовые. Ты со мной очень много, Ибрахим. Ма дийца хьайна, может, не под этим. Общался, вайшин личка, да, скриншот яьккхина, гойту хьуна. Скриншот, да, с этого лика я не общался, но Берсером ты общался до хрена. Ма дийца хӀумаш, Ибрахим. Да, не общался, кто с голосовой. Я, да, чисто по чату ситуация. Абсолютно уж, то есть общаться дина вац со. С другими я общался, с многими, но с тобой на какую-то там совсем лет къамел дина вац больше. Ибрахим, шайна юкъе бозийна хьуна звание ялийта чу ван Ӏаш хилла. Да, да, сох иза ин, шен, типа, я с ним общаюсь. Ладно, Ибрахим, хьо, ас ма аллара, хьо тхан несо цхьаннах алар, доккха хӀума олий. Хьо доккха хӀума ду, Ибрахим, давай не будем тебя трогать. Ты сидишь там высоко в горах, не в нашем районе, это шу ма аллара. Кавказская пленница, короче. ТӀаккха хьадийца, хӀума, вай старший братец. Ӏаджи твой. Аса-м иштта ца до, шу цигахь чӀогӀа дай кхузахь берш иштта бай бохуш, къамел ма де боху, кхин хӀума ца боху, Ибрахим. Кхузахь Ӏаш берш. И как раз таки, кхузахь Ӏаш берш хьо сан нохчи бу. Хьо по-дружески хуьлу, хьуна тӀе ши-кхо орден йиллина гӀаьскхаш. Хьо уже чӀогӀа хуьлуш вац. Да вала орденаш, зачем сейчас? ХӀун дуьйцу, Ибрахим? ХӀун? Айса. Европерчу дика бу, гӀаьскхи вон бу, ма ала боху, муха бахара берс. Ца боху, хӀинца мила вара хьо аз, да, хӀинца шу цхьаъ чу, Адам, Делла дац ца боху. Европерчу дика бу ца боху. Европехь адам дика Ӏаш ду, я это знаю, я не спорю. Дика Ӏаш ду цигахь адам. ХӀун меттигехь Австрехь Ӏаш ду, вуйш ву цо бара. И ламаз ца дар доцург цӀена бусулба нах бу-кх уьш бара-кх цо. Да, там люди хорошо живут. Ну, иза нийса бах цо, но только это в понятии чеченского бусулнах. Ну, хӀинца ас муха боху, хьуна хаа ма хаьа, Ибрахим, не надо вот это сейчас перефразировать. Да, да, просто я хочу подчеркнуть, что вот нохчий бусалба буй, вот нохчий, что бусалба дин, нохчий боху, вот такой вот бусалба хета кхойна, что каламас ца деш. А если ты среднестатистически возьмёшь официальную линию, то... Ибрахим, ты понял уже, давай не будем брать среднюю статистику. Ас хӀун боху хьуна хетта, иштта шайн цӀена нах бу бахарх цо иштта, давай скажем так. Чистый бусулба динехь бай а безаш нах бу. ХӀа, чисто, да, шадерг, давай не буду. Джизья хьаялийта еш бу. Берсер, ас юха аьлла, ас хьо барт бече ас вуьгур вацара, дов доккхуче бен. Сайн цӀена сан накъост хилча, да? Дела вара нур, барт бече со вигза улим хандар. Йойтур яра а вайшин, да? Атаро. Ладно, всё, успокой. Дела да, иштта кхуза беш ца, иштта бу ма моттиш бараса. ХӀумма ца ба. Кхуза шул дукха Ӏаш нах бу аренца. И доккха хӀума аьлча, цунна цхьацца хӀума хиъна дац ас, и баккхийчаьрга ара аьлла, ца тойчу. Дац вайтла, дика ду, Дела реза хила. Салам алейкум, хезаш вуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Телефон, хӀара лулахо волчу веана со, хӀара телефон, связь ца хуьлуш дуй, со блокировать веш санна, сурт долу дела. Вежарий, со эцна кхаьргара лулахошкара аравер ву, хӀара телефон лело хууш вац со. Эса ИбрахӀиман вукху вешина ладугӀуш Ӏош ву со. Вай, Дала кхоьллина цхьа къам ду, нохчий ду, вай нохчалла латто деза. ХӀунда аьлча по-российски, аьтту боцу дела, по-российски бу цхьаберш. Европе дӀабаханарш бу цхьаберш. Ну, вай цхьа нохчий вежарий ду шуна. Шаьш юьхь дуьхьал вовшах кхетча, мара а кхетий бен, салам делли, хӀума дийр ду дела, вовшийн, гала ца йохуш, арам болуш, цхьа низам болуш хила. Суна Делан седоьхь шу чӀогӀа дукха деза. Со вели шуна, шуьга ладугӀуш. Дела майра бекк, ма дика ойла йо. Вай Дела реза хила хьуна. Дела майра бекк, массарна бакъдерг дуьйцу, спасибо, да, всё слышно. Бакъдерг дуьйцу, вист ца хуьлуьйту хьуна. Уггар буьйха хӀумаш бен еза, ма ца еза. Буьйха мел ду, гӀуллакх мел ду, дуьйцу дукха веза. Мудрости, что в телефонах разбираться. Вежарий, суна дукха деза шу. Шуна юкъахь барт хуьлучу, вайна юкъахь барт хуьлучу. Маршалла цигахь вай, братва, я, украинский. Дела маршалла хуьлда, веза воккхун Дела. ХӀара дика къам ду шуна, хӀорш керст белахь, оьшуш шигахь накъосталла деш, гӀо-накъосталла деш болуш бу шуна хӀорш. ГӀазкхех тера а бац хӀорш. Цхьа дика. Вежарий, ладугӀуш Ӏийр ву со, со дӀа ма вайъалаш, сан микрофон дӀа ма яйъалаш, ас хӀинца дӀайойу сайн микрофон, аша дӀа ма яйъалаш. Ас къамел деш хенахь шуна юкъахь барт маршо хилийта, наг-наггахь дош элуш хир ву со. Баркалла шуна ладогӀарна, сатохарна, Дела реза хуьлда шуна. Дала барт цхьаъ бойла вай, веза воккхун Дела. Хьуна хир Дела реза, Фланг, ладугӀуш ву ша верг, хӀун меттигахь лерг хила Ӏуьллуш хьуна. Степан Бендера бохуш вай вош вуй, цун, цхьа предосторожность, ну, предосторожность муха олу правильно. Кхин ма гӀолахь, вайши, и Макалов волчу группе ма гӀолахь, цигахь цара и номераш пробивать деш, дӀасакхийсаш ю хьуна. Взламывать деш телеграм-каналаш. Баркалла, Дела реза хуьлда, иша. Макалов, ас уже хьахийна, сайн цунах лаьцна ойла. И накъост дика хӀума деш вац и. Сан телефоном уже масийтта взлом хӀоттийна, ца деш дисина хӀума дац, Дела реза хуьлда хьуна, сагатдарна. Дала ханнех йойлахь, Дала аьтто бойла хьан, массо а вай бусалба йижарий, вежарий. Дера реза массарна хуьлда. Сан къам ма дай. Я, Дала ларвойла вайна юкъахь мел ву, нохчий вайна дукха а дацара. Берсар, цхьа хӀума хаттар дара ас хьоьга, подростки бохучу. Да, адам хатта гӀерташ вара, да. Подростки бохучу хенахь, бегге нохчий баха моьтту, моьтту чохь волчу хенахь. Ну да, что я лично на себя не принимаю, но всё равно, что как бы звучит это как-то странно. До операци хезний хьуна, до лаьмнаш хьалхахь шайна, да, наткнуться дина шайн тӀемалош бац, наткнуться дина шайн гӀазкхаш дуьйцуш дерг операци хезний хьуна. Отводи ребят, Саня, отводи ребят, запускай одноразовых бохуш. Вот и дон из подростки. Ну, давала, да, ну, я говорю о людях, которые живут по всей России, шу санна дӀабахана бу боху ас. Точно так же, как и вы, они уехали, боху ас. Ас и ма ца боху, о, боху, беш по-русски боху, что подразумеваем боху. Да, объясняю тебе, по-русски боху, по поводу подразумевать еш. Да, да, ты почему-то, Саня, ты почему-то одноразовый боху, буй, уьш боху по-русски. Да, но ты почему-то, Берсер, усердно хочешь всех как бы перемешать. То есть вообще цхьа бехк боцуш нохчий буй? ИбрахӀим, хӀара кино шайна ма-луъу яккха мегаш ду, я же могу вспомнить, что вы говорили. А ты ж делаешь. И что мы говорили? Вы щас стали такими хорошими. Метте Ӏаш мел верг. Ага. Да, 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 ну-ка вспомни, что мы говорили. Маш, вот. Вуй, и вуй, хӀара ву, ас ца дуьйцуш хӀума ма ду, ИбрахӀим. Я ещё раз подчёркиваю, кхуза дӀабаханарш шу санна дӀабахана нах бу. Шу цига дахана, тхо кхуза дахана. Никакой разницы нету. И что, и как ты это связал, шу дӀадахана, тхо хьадахана по-русски? В смысле по-русски? Аш кхузахь мел Ӏаш ву, по-русски ву олий, къамел ду, ИбрахӀим. Лично ахьа ду иза. ХӀан-хӀа, ас ца до хьо, хӀинца хьаьрча стаг дуьйцуш ву. Ас муха олу по-русски, со наоборот, хӀара хӀума, хӀара шадолу гӀуллакхана юкъахь волуш ву-кх со, наоборот, я хочу изменить, чтобы наша ситуация изменилась. Хьан жимма волчу шайн точка зрения царна совпадать ца еш, кхунна нагахь санна Россия Ӏаш вила, Ӏаш по-русски ву олий дӀаверзош ву. Давай не будем. И да, вот когда ты заходишь сюда, кто-то вот зашёл и пропагандирует, аш массарна по-русски олий, шу хӀун динарг дуй, аш хӀун динарг дой бохуш, кху чохь негативный цхьа хӀумаш даржош вац, вот иза ву уже по-русски хӀуманаш лелош. Берсер, дело в том, что мы не, ну, это не зависит от вашей локации, это зависит от состояния души. Это разные вещи. ХӀинца, я чувствую, ИбрахӀима группа поддержки создаётся. При чём здесь ИбрахӀим? Тут любой тебе это скажет. А, дуьйцу стаг массарна прекрасно гуш ма ду. ИбрахӀим, а ты же сразу начал, можешь спросить, аьлла, вот, все будут против тебя, вот так. Что, къамел ма дарий цара. Берсер, ахь бакъдерг дийца, хьуна поддержка йийр йолуш нах бу, бакъдерг дийца. Со дуьхьа харц дерг дуьйцуш ца лелла со цкъа а, я, может, могу не договаривать. Я не обвиняю людей в том, что они целый народ бохуш, дуй бохуш. Разница в Европе, а вообще Россия бахана, вообще мича бахана, вообще. А, и ас бах, ты меня перефразируешь, и ас бах, ахь ца бах. Кхузахь болу нохчий шу санна нохчий бу бах ас. Кхин хӀума дац. Хьоьга цхьаммо ца бах, уьш нохчий бац ца боху Россия берш. По-русски бу, по-русски бу олу. Царна тӀе болх беш берш буй, шайн болх беш, мила ву хьажаш, хаза шайн фамилия йоккхуш, и ву аьлла, цӀе яьккхиш. Берсер, гуш ма бу, Берсер. Гуш бу, мила ву. Не надо обобщать. Берсер, хӀара Европа, хӀара Европа. ХӀокху Европехь мел дукха бу хаьий подрусткаш. ХӀокху Европехь болча подрусткаш. Аш гӀо беттина-кх уьш цига. Хьан ца баттана, битар бацара. Просто хьо кхетийта дац, там, по-русски, по-европейски а дуьйцуш долу цхьа хӀумаш дац. ХӀокху кхузахь подрусткаш болуш бу кхунна шорта. Ас кхин цкъа боху, шу оццул нормально нах долуш. Ас гӀо битина и нах цига. Вот хӀара. Свободный, оццул нормальный долуш долу вай. Вот проиграть дина-кх вай гӀаскхашна полностью, вайна тӀехь марал дойтуш, оцу цхьа дуьне мел ду дӀасалахкийтина. Оцу цхьа полностью шайн русский режим дӀахӀоттийна. Цунах бехк баккхий вай тӀаккха? Делла, ас цхьа къам Ӏаш бу, ИбрахӀим, ас цхьа мари ца бахана, шайн цӀахь Ӏаш бу и нах. Мы сейчас все тут говорим за них. ЦӀахь Ӏаш беш ма ца буьйцу, ещё раз бо, цӀахь Ӏаш беш буьйцуш бац вай. Ӏаш беш буй шен цӀахь Ӏаш беш. Вай буьйцуш берш царел хьалха бой, до, дӀа а вахана, до, псковский десантникаш байначу метте памятник юххе а хӀоьттина, гӀаскхи баьхкинчун: «Ребята, я за вас отомстил», бохуш лаьттинарш буй, уьш бу вай буьйцурш, подрусткинарш. Да, уьш буьйцуш Ӏадда шу. Уьш именно вот хӀара вуьйцу, вот такой-то. ЦӀахь мел баьхкинчун бохуш ма дац и, получается. ДӀа а хӀоьттина памятник юххе: «Я за вас отомстил», йоккхал лопата санна маж йина лаьтташ. И гай тӀера ма Луьйху, юха ца дича суна гина иза. Я всё это видел, это. Вот так уьш бу подростки, тебе объясняю, мешка массо а бара, цӀа виснарг вац бо, ца бо. Берсар. Карт хӀунда деш ду и къамел, со кхеташ вац, и кхетам царна и гӀаскхи, и хӀума тӀелаьцнарг вац, и цуьнан подростки аьлча цунна хала хӀунда хета а ца кхета со, тӀаккха и подростки алар, и карч хӀунда до а ца кхета со, вообще я не понимаю. Хьан кхетам царна хьо маьрша вацахь, хьо гӀаскхи кхетам тӀехь валахь, короче, хьайна аьлча хала хета ма ца деза саган, да, и шен валахь. Я вот такой аьлла, признать дичахьана дӀадаьлла дац, и хӀун проблема цигахь? Цигахь хӀун ду хаьий хьуна, нохчо? Значит, не всё потеряно. То есть, наоборот, дика показатель он, что по-русски вуй, ему не нравится, когда его по-русски называют. Валла, юха ма валла, хьайчун де. Маршу, душу, Берсар. Хеш вуй со. Бу кепар объяснить дийр дара те, ца более подробно. Адам, Дела да, я не в первый раз это слышу, суна шадерг хезна, цхьа жимма противное мнение хуьлуш а. По-русски вала дӀаверзош вуй хууш ма ду иза. Со хьоьца вон юха ма валла, Берсар. Ага, СМ хьоьца валла. А. Ала мега суна, вистхила мега суна. Цхьа сахьт хан ю со хӀокху чу ладугӀуш. И дуьххьал чу йоьлла сан цхьа хӀума дуьйцур ду аьлла, хьан чу йоьлла вара со, оцу цхьана накъосто, короче, кху Европехь йолу адамаш, адамаш ца хета аьлла, и ойла дӀа а тиллина, со тилавелла со оцу хӀуманна дац, кхечу хӀуманна тӀе а деана, шадерг дицделла, Ӏаш хӀинца юха дагадеара суна, со кху чу хӀунда валлий оццул. ЧӀогӀа гипноз туьйхира ахь суна, Берсар, ахьа, и хьан накъосто. ИбрахӀим, иза блокировать йина, и жахцар хӀун яра и цара, санкциш тоьхна дӀакъевлина йолу и, хӀун олура цунах, хӀун яра, ас гайтина, радио, цхьа радио ю-кх чохь юьйцуш. И радио йийца цара юха цул тӀаьхьа, тахана Ӏуьйранна царна хьехамийн ладоьгӀнера, именно оцу хьехамийн тӀехь беш долу пропаганда туьйхира оцу кхечу сайтан чохь. То есть, хӀинца, Сири-махкахь хилла долчу хӀуманна бехке, хьажа, Асад дӀа а вахана, оцу Россия дӀа а вахана, ша хӀетте и ца олуш, хьехам тӀехь бан Европе бехке ю, Америка бехке ю, демократ бехке ю, элира, собар де. ТӀаккха юха туьйла дӀа Курочкина боху эцчохь цигахь а дуьйцуш ду-кх. Демократи бехке ю, Европе бехке ю, ХӀинца таппал Ӏийна хӀорш бу. И ша мел долу хӀума, и Асад, и ша верг Европе бехке а вина, оцу Европе ги боьхку-кх цара уьш. И иштта чӀогӀа ма чӀогӀа нисдо-кх цара хӀума дан-м, ИбрахӀим, хьо кхетий оцу хӀуманах? Со-м кхеттера цунах. И Трамп хьавалале, ма чӀогӀа хьийзош ду-кх цара и хӀума массо а агӀор. Хьавалахь, цо шаьш хьийзор ду юха. Влияние потерять йина цига полный. Через. Царна хилларг хӀун ду-м хаьара суна, шайн шпионаш гучубевлла. Потерять йина цара. Шайн база хӀума влияние. Вообще, хӀинца Сирия дӀаара йохи. Цара полный потихоньку вообще, хӀунда цхьа кхин йиса цхьа влияние Ближний Востокехь. ХӀунда цхьа, хӀунда царна хӀун дина цхьа, там, им еттар хир яц царна, дӀо кхечахь вукхунна тӀе тоьхча Израиль ваца цара, что гӀазкхашна царна и еттар яц хӀунда аьлча. Правительство не позволит. А уж так и тӀетаӀа я возможность ял мега царна, давай, ребята, а дуйте оттуда, возможно, я не знаю, цигараш, церан гӀора ду. У меня есть, у меня есть опасность. Ага. Ау, ау, да. Европе бехк буй, хьенене бехк. Церан шайн бехк бу-кх, Европе бехк хӀун буй? Всю свою жизнь и хьагойчо тюрьмаш, им къахьди ма ду, и тюрьмаш гина хир ю-кх шуна, вала, и видеош. Наоборот, радоваться дан дезаш ду, тири хьербол, просто шайн кочар баьлла. И тюрьмаш, а де ду? И тюрьмаш гӀазкхий, вайн тӀехь дина долу хӀума ду шуна, тюрьмаш дӀаяхьна. Иза а ца дуьйцу. Иза а вовшах хьахдина а да, вай нохчашна тӀехь йина, нохчашна тӀехь яхьна. Артур, Артур, по ногам писаться ца да, гӀуллакх хир дац цунах. Я понял, да, могу. Я просто хотел политическую ремарку. Я могу быть неправ, но мне кажется, что Владимира Путятишна сейчас делает всё, чтобы договориться с новыми сирийскими амбассадорами. И, по-моему, у него это получается, потому что ему на самом деле всё равно, кто там Асад, Масад, Шахрад, Дегенерат, кто там у них там руководит, ему всё равно. Ему главное, чтобы его теневые все сделки через Сирию, которые проводили, оружие, наркотики, нефть, всё на свете, чтобы это продолжало работать. Ну а кто там, вы сами знаете, деньги эти люди любят, там, независимо от своих убеждений, они их любят. Скорее всего, он их уже соблазняет большими сделками, и я думаю, что, мне кажется, он договорится с ними, это очень плохо. О, и тема дӀайолуьйту мукс дукхушан. О, шо, и цалис дӀайолуьйту. Кто договорится? Не понял я. Путин договорится с новыми сирийскими, кто там сейчас, не знаю, это Аль-Каида, кто там пришёл к власти, он с ними договорится. Короче, ему всё равно, кто там, они или Моссад, главное, или Асад этот. Главное, чтоб всё работало как раньше. Я боюсь, что он им предложит хорошую сделку, большие деньги от этого теневого рынка, и они будут с ним сотрудничать также. Да, да, там большая опасность, потому что со всеми ещё исламистские движения ещё, и там вот русня. Везде, где вот это, они там пытаются. Цундела, даже если этот сценарий, он турецко-западный, значит, то очень большая опасность, что русня опять перехватит эту инициативу. Через вот этих вот радикалов, через вот эти, чё, бу царна управлять, они полностью уже освоили эту тему. Да, всё так. Это многолетние наработки. Бехк ма билла, хӀинца оха данный момент са дӀатоьхна Ичкери тӀе яздина гуш дуй со, Аллаху акбар аьлла. Кечбелла-кх иза резко, бехк ма билла. Вежарий, со хезаш велахь, цхьа хӀума эр дара аса. 93-й год я дуьйна, эс Ленинградский и порт юй, Санкт-Петербург олу цунах хӀинца. Иштта хьан чу кхоьхуш яра цара и кӀай порошок. Цу хенахь дуьйна Собчак куьйгалхо волуш хенахь иза гӀала. А хӀинца йолу хӀара газа юй Путин бохуш йолу. Иза конкретно главный менеджер вара-кх эцу гӀуллакхана. ХӀинца дукха хан йоццуш, цхьа пхи шо ду, диъ шо ду, гуча а бевллера уьш, Венесуэлера, Южной Америкера, и порошок хьан чу кхоьхуш, и дагадогӀу шуна. Уьш даиман хилла ма яй цара лелийна. И вообще шуна хаийта эр ду ас. КГБ йолуш хенахь, ФСБ, ФСК уьш йолуш хенахь, Церан контроль латтош яра эцу порошокан. Москва со Ӏош волуш шайна. Юй, хатта мегар дарий, хьалал юй. Астагфирулла. Ца хаьа, эцун жоп дала ца хаьа. Хьалал ма юй. Дарбанна эла, хьалал ю, дарбанна эла. Нормально ю, кхин ма дац. Халифу, халифу лела шая. Хьалал ю. Халифу лелаш ма юй. Бисмал даьккхина, яьккхина. И халифаш наркоманаш хилчух ду, соьга хаьттича. Хьалал муха хуьлу? Мощнейший наркотик, к которому привыкаешь после третьего, четвёртого приёма уже, доза хьала а айалуш, жовхьа а ца кхеташ, чӀагӀлуш, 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 шен демаралла дӀавоьду, пох дӀаболу, кхидерг дӀадолу. Бусалба дин гӀун хаьа. Банда, бусалба дин гӀун хаьа. Халифо динарг дерриге бакъ ду, дерриге хила дезаш ду. Сийсара кхин цхьа хӀума ду шуна, цхьа информация. Короче, Курск может быть обменен на Донецк. Так, Трамп ву сийсара заявление ю йина, украинцаш массара а гойтуш иза, разграничение, тӀом сатош хенахь, миротворцы, европейские, 40 тысяч, европейские, французские, польские, и войскаш хир ду аьлла, хила дезар ду аьлла, Трамп син заявление ю шуна, дац. Ю гӀазкхаш тахана Ӏуьйранна сразу чукхоьссина, мы готовы на переговоры. ГӀазкхаш чукхоьссина. Бакъ дац, Польша отказала. Ваша, а аьлларг дуй, кхуза Украин махкахь чӀогӀа дуьйцуш дуй, Суна хаьа, сийсара чукхоьссина ду кху иза. ХӀорш, хьажал, бехк ма билла, хьан беша олдила. ХӀокхузахь берш буй, ярташкахь, гӀалахь, массанхьа чӀогӀа вас хилла лелаш бу, 40 тысяч, французаш, полякаш, румынаш бу, муьлш бу, кхин а цхьа къаьхьа де, короче, хӀора Евросоюзера цхьацца вовшах тухур бу цара, по тысяче, по две, иштта кхуза хьан чу а балийна, разграничение хуьлу, Приднестровье, Молдавия йолу положение ю, 14-я армия ю-кх цигахь, цхьана хенахь Лебедь ву цига командующий. Иштта и хӀума дан гӀерташ бу, кхузара хӀара укрой буй, хӀорш чӀогӀа реза бац эцу хӀуманна, шайн оццул халкъ хилла, шайн бераш дуй тӀом бина, шайн нах буй белла, шайна и оьшуш дац, условие муха ю, хӀинца гӀазкхи болу меттиг юй, цаьргахь а юьйцуш, цаьргахь а юьйцуш. Короче, на тех позициях, которые на момент подписания договора о прекращении огня, те, кто, ну, какие войска находятся на тех рубежах, они, короче, вот так и хотят это сделать. Но Украина не хочет этого. Украина хочет по 91-му году, чтобы и Крым, всё было там, где оно должно быть. Степан Бандера, пока они хотят и границ кхижим генерить, а у тебя нет таких сомнений? Генер яц, хӀорш тӀетаьӀӀана болх беш бу хӀокхаьргахь, хӀокхаьрга герз дӀаделчарна до Москвы дӀакхочур бара уьш давно. Саваш, ас хьуна цхьа хӀума хаийта эр ду со кхузахь волу дела. Суна кхузахь дика ма хаьа ду сурт. Хьажал, цхьа шо даьлла-кх, цхьа шо ма даьллинехь, эца Европо, НАТО-с цара герз, иштта цхьа къиза лора-кх цара, по капле давали оружие Украине. Но хӀокхеран производствош юй, совет Ӏедало йина, даже ядерный бомба кхетчий хӀума хир доцуш. Эца заводашкахь кхара чӀогӀа, инзаре чӀогӀа герз ду деш, и гойтуш ду, шуна и гина хир ду. ХӀорш тӀетаьӀӀана болх беш, чӀогӀа хьекъал Степан Бандера, и совет Ӏедална тӀаккха оццул реза хӀунда бац уьш, я не пойму. А реза муха хуьлу, Саваш, вай, ХӀокху Россия, эца Украинехь совет Ӏедало дина бен цхьа а хӀума дисна дац. Не, не, хьажал. Российский юьйцуш яц, совет Ӏедал кхузахь дуьйцуш дац. Реза хилий ца хилий, шайна езий совет Ӏедал, Россия шайна йиччан бойла-кх уьш. Нахана чу тап Хьо ца гӀерташ иза. Хьажа, сан ваша, хаттар динера соьга, цунна жоп дала лаьара суна оцу вай вешига. Хьажал, вайна тӀехь латтина долу таӀзар дуй, ас хьуьлла 200-300 лет ца дуьйцу шуна, Ермолов ца юьйцу, и боьха хӀума сийна цӀе йолийла, цунах массарех ца. 44-й год дуй, 1944, 23 февраля, когда полностью чеченский народ был депортирован, и чеченский народ потерял почти половину нации, своих людей. Это дала советская власть. В Украине в 33-м, 36-м и 39-м был Голодомор. Голодомор был куду? Нанас, хӀокхеран укрой муха бара, у них тоже там по пять, по семь детей, по 10 детей, как у нас. И мать выбирала более-менее хилого и кормила остальных детей. Это исторические факты. Вайн Казахстане хилларг иштта сурт хилла меттигаш ю шуна, эцу Казахстане, Сибре. Бандера, хьан деши юкъа мел Голодомор чисто на Украине хилла или по всей Центральной России хилла? Украине хилла, Поволжье хилла, но больше в Украине, потому что Украина житница яра. Ялта дуй, ну, зерно, пшеница, вот это здесь Украина всегда, она, ну, это работяги. Допустим, гӀазкхий ярташкахь хилла со, цхьацца дукха хан ца яьккхина, кӀира доккхуш иштта. Уьш балхана тӀера бац, а хӀорш шайн са а къоьрий, суьйре тӀе ма кхаьччи, шайн дӀа а буьйший, са а тасале дуй, малх хьалабалале. Уже шайн бешех массанхьа болх беш бохкуш бу уьш. ХӀара чӀогӀа, муха эр дара, балхана тӀера а бу, дика къам ду кхара, хьуна ма-дарра дийцалахь. ГӀазкхийн махкахь а Ӏийна со дукхачу меттигашкахь. Ну, гӀазкхий, укрой, это абсолютно как магнит муха хуьлу динамик тӀера. ТӀе ца латалуш. Иштта хӀинца а хӀара тӀом болабалар хӀун ду хаьий шуна, вежарий? Цхьа а НАТО, цхьа а порт, цхьа а море, кхега оьшуш дина дац хӀара. ГӀазкхашна оьшург хӀун ду? Шайн генетика юй хьалай, а за счёт кого они это поднимали? Пример ю-кх шуна. ХӀокхарех, укройшах, белорусшех, прибалташах дӀабойлира, кавказский регион юй, вай къам догӀу аса дуьйцуш дерг, нохчий, гӀалгӀай, суьйлий, кхиберш, кхиберш, кхиберш. Иштта цу тӀехула, муха эр дара, цу тӀехула аьлча нийса дац. Иштта и бахьана долуш шайн цхьа хӀинца тахана леш ма бай уьш. Шаьш муьлш бу цара, суна вообще, я даже не знаю такую нацию, русский. Эцу книжкаш чохь и, школехь и доьшуш, русский, мы русский мир построим. И хӀумаш дуй, русский яц, такой нации не существует. Тахана ша йолу генералитет юй, кхуза чу бомбаш етташ тхуна, таӀзар латтош болу. Укрой махкахь. 90% родились в Украине. ХӀинца цхьа газа яра хьалаьцна, хӀинца аьлча, ши шо хьалха биттина цхьа газа яра, Сири бомбить еш яра и газа, Герой России аьлла орден елара цунна. Кхузахь хьа а лаьцна биттина. И бича обменять йира на 100 азовцев. Кхузара къонахий буй, Азов бохуш подразделение ю кхузахь. ЧӀогӀа тӀом беш, буьрса, кегий нах бу уьш, майра кӀентий бу, къамел доцуш. Цхьана полковниках 100 саг дӀавелира. Азовцаш на Медведчука поменять дина бу. Давай не будешь ты рассказывать. Нет, нет, нет. На Медведчука ша берш бац, ца ваша, хьайна ца вог, ма дийца. ХӀунда дуьйцу ахьа, хьо хьуьлла и сказкаш ладугӀуш ву интернет чуьра. Ас сайна хууш дерг боху. Суна дика ма хаьа хьуна чул. Сан цхьацца Бандера, общение хьоьга цхьа хӀума хатта меги ас? Дела, мега. Хьашт доцург ахь ца аьлча, шадерг мега. А, им эр дац. Хьаста, оцу чохь охьахиъна, дин долчу къалмелан таллам хӀинца хаттачо украинцы муха гур дара и хаттар аьлла, хоттуш догӀу ас вай къоман юкъера цхьа стаг ву боху хьалаваьлла. Цо олу оцу чохь охьа а хуьлу, 91-й, 2-й годехь Украина дӀакъаьстачу хенахь, и атомный пал цу Ӏийна дӀа а ца луш, и оцу Ичкерин йисана хиллехьара, и атомный боеголовка вай давно оцу Россина дӀа чу а тоьхна сразу. И хӀума дӀадирзина хӀара дара, хӀокху тӀедаьлла хӀара дацара, и Украинахь дерг, Нохчийчохь дерг аьлла. То и къамел дича, и украинцашна муха го и хӀума, хазахета царна, я берриг нохчий хӀорш опасный ма бу аьлла хетар ду царна, муха хетар ду царна, иштта нохчий Мила ву и къамел дерг, мистер? Хьажал, хезаш вуй со? Ас и хӀунда боху, хӀа, хьажал, ас и хӀунда боху, хӀа, хьажал, ядерный яа йолуш Ӏаш ю Россия. С тех пор цара цхьанна тоьхна а яц, ну, яа йоцуш Ӏаш болу нохчаш шайгахь хиллехьара шаьш сразу тӀеяхийтина хӀара Россияна аьлча. И муха гур ду, украинцы хӀорш вообще дикарш ма ю аьлла гур ду, я чӀогӀа хазахетар ду царна. Дац хьуна, дац хьуна. ХӀокхера, сан ваша, ладогӀалахь, юкъара ца воккхуш. ХӀара укрой вайга муха хьовсуш бу хаьий шуна? Вайх бӀаьрг буш. Цхьана хенахь гӀазкхаша вай массо а террорист ду, хӀара ду, важа ду бохуш, дуьненна къаьхьадира-кх вай. ХӀинца хӀокхера вайга хьажаре, вайга хетаре, хийцаделла кхера чӀогӀа, 30 шарахь кхузахь ву со, чӀогӀа хийцаделла хӀорш, ма чӀогӀа хало лайна аша, ма чӀогӀа шуна гӀо дан дезара бохуш дац. Делахь, бакъ ма ду хьуна, суна мел вовзуш волу укро, цхьа муха эр дара, цхьа дохко буьйлуш, выбачь меня, брат, бохуш дац, иштта къамел шаьш бехке хеташ боху я тухуман, шаьш Да, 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 шаьш бехке хета, вайна гӀо ца дар. Кхетий хьо, хӀинца ахь аьллачун, эр дара, вайгахь ядерный боеголовка хилча, ракета хилча, носитель йолуш ду, и боеголовка носитель ма еза ракета. Ас сразу эцу хӀуманна жоп ала. Нохчашна, гӀазкхашна бомба яцара. Бомба тоха Ӏовдал бац нохчий, Дала мукъ лахь. Вай нохчий къам хаза дика, муха эр дара, Ӏилма долуш, ну, образование олу цунах, Ӏилма образование ду моьтту суна оьрсийн маттахь. Образование йолуш, вари деш дуьйна хьадогӀуш цхьа хӀума ду, и тур хьал ца беш, къамел, муьлха дов хилчи, муьлха къамеле ваьлчи, къамел царна совцо гӀерташ дуй, и ца хилийта. Бакъду, меттигаш хилла, ши саг вовшахкхетча, цара жима хьекъална иштта хуьлу, шолгӀаниг собарехь хуьлу. Иштта и цӀий ца Ӏанадан гӀерташ, вай цӀахь мел хилла йолу чӀираш юй, эца гӀазкхашкара хьайогӀуш ю, эца маларо, эца Ӏовдал. Да, да, нийса боху. Иштта ас сайн хьекъале хьаьжжа дуьйцуш ву шуна со, суна бехк ма биллалаш ас харц хӀума аьлла. Суна тахана долу сурт муха ду? Нах бу вахойшан, хуьлур уьш, Россия хуьлур уьш, Европе хуьлур уьш, цхьацца хӀуманаш дуьйцуш. Тахана Закаевс лелош болу болх цхьана агӀора жима нийса хета, но дукха долу гӀалат хета суна, нийса доцург хета суна цо лелош дерг. Иштта мегар дац. Барт ца хуьлуьйтуш дуй нохчашна юкъахь. А вай муха ду? Вай нохчий хьовсалаш, мел дукха тайпанаш ду вай, дуй? Вай на протяжении тысячи лет Степан, барт ца хуьлуьйтуш мел ву? Барт ца хуьлуьйтуш. Ас аьлла хьоьга, барт ца хуьлуьйтуш мила ву? И гӀазкхи разведка ю, эца Европера ладогӀа, эца Европера разведка ю, кхиберш бу. Нохчий барт ца хуьлуьйтуш, дуьхьал лелаш кхин къаьмнаш ду. Вайна уллехь Ӏаш болу вай лулахо бу и барт ца хуьлуьйтуш. Таханлерчу дийнахь хьажа, Дела, ас хӀинца чекхволу суна, со вахана велли, со бехк ма билла. Хьажал, вай хӀинца сан дов долу нохчичуьнца долий? Не, не, вай цӀа тӀехкхиийта, вай хьажал просто болтовня еш ма дац вай кху чохь. Со вуьйцу, дер дац, дер дац. Вай цхьа хӀуманна тӀехкхиа гӀерташ ду. ХӀинца у нас есть проблема, как мы выяснили, вай барт ца хуьлуш. Есть такая проблема? Конечно, есть, к сожалению. Есть. Окей, окей. Почему она происходит? Почему вот эта вот проблема? Почему вай нохчий барт хӀунда ца хуьлу? Давай теперь разбираться. Дела вовше гамо лоций, ларам боцуш, дуьхьал гӀуьтту вай. Цхьаъ ахчан тӀехь воьдуш ву, важа цхьа дарж дезаш ву. Ну, примерно, иштта жоп ду-кх сан, и хӀуманна кӀорге углубляться дича кегий. Не, вот на данном этапе, почему нохчи сейчас не могут объединиться? Вот почему хьовса вай тӀаьхьа хӀун проблема? Хьуна вообще муха объединиться? Вот смотри, твоя позиция. Как ты считаешь, что чеченцы должны объединиться? На чём? Ведь любое объединение, оно должно как бы, ну, на какой-то основе же быть. Понимаешь? Например, вай ши цхьа экономически цхьа болх лелош ву. Вай цу тӀе объединиться дича, мы какое-то можем там, я не знаю, какое-то там движение создать, да, по финансовой части. Будь это спортивный интерес, по спортивному. Вот нам, чеченцам, чеченцам, чеченец. Как ему, чеченцу, на чём объединиться? Вот чтобы ему быть чеченцем вместе, вот так вот быть всем чеченцем. На чём им надо объединиться? Ибрахим, хьо ваьлла хьайна, хьо дина хаттар деха ду, сайн ма хуьлу. На Дагестан, как бы на Дагестанщине нам надо объединиться, на Русь, как бы на русскости, на украинскости, на чём чеченцам надо объединиться? Я тебе подсказки, я ж вопрос ушу. Кхийти со, кхийти со. Хьажал, хӀинца жоп дала мегар дуй хьан хаттарна? Дер ду-кх. Хьажал, сайн хьекъале хьаьжжа эр ду ас. Объединение любого народа, в первую очередь, если он порабощён и находится под гнётом, это его освобождение называется свобода. Liberty олу цунах, я хӀу, короче, свобода ю-кх и, маршо вай маттахь. Эцунна тӀехь объединиться дан деза. ДукхагӀа болу нах буй хьажал, аса шуьга ладугӀуш Ӏош вара со, связь наладить йолуш. Шина саго, цхьаммо цхьаъ дуьйцу, вукхо важа дуьйцу, ю вовшийн гамо лаьцна, вовшийн, дика ду шу, хӀоьз ца девлира, бакъдерг дийцича. Юха вай, юха дӀадоьлхуш ду хьуна вай, Степан Бандера. Просто даккхий нах ма дуй вай, цхьа тӀаьхьа вай. Хьажал, вот, например, у нас есть пациент больной, вот мы какие-то врачи. Нам так, короче, вот пациент волуш ву. Это мы как бы определили. Вот пациент. Он больной, у него вот болит там живот. Теперь нам надо выяснить, в чём причина его, что у него живот болит, чтобы начать эту причину лечить, оперировать его, или его надо типа терапевтически, Ну, сперва надо, или, наверное, анализ сделать, диагноз, или он симулянт какой-то, да. Да, вот мы теперь пытаемся выяснить, вот этот пациент, цунна хилларг, да, хӀун ду, хӀун проблема цунна, хӀунда лозу цунна гай. Ну, цундела бах, вот смотри, Ибрахим, ты сейчас взял такую персону, как Закаев, цо барт ца хуьлуьйту бах. Что он, вот этот, что вот этот, да пускай Закаев, пускай, сначала возьмём Закаева. На чём он хочет, чтобы барт хилийта нохчашна? На чём объединить беш ву нохчий? Это можно к любому применить. На чём хочет шейх Мансуровский Муслим объединить нохчий? На чём? Чеберлоевский вуьйцу ахь, Муслим? Да, да, да. На чём он? Вуьздан къонах ву. Вот, вот, вот. На чём он хочет чеченцев объединить? Вай къонах ца дуьйцу, вай определить, кхин причина вай определять. Хьажа, доккха санна хаттарш ду ахь суна такхуьйсуш, жоп ладугӀуш вац со, суна-м ца. Муха вист хилийта? Степан, хьо вист по теме хуьлуш ца хилча, иштта къоной буй, чӀогӀа хаза ду вайн погода, хӀун динарг, цунах вай решить ма ца до, нам же больное, мы не увеличим. Предложение хӀу ю, ала хӀинца ахь суна делла долу хаттар. Я тебя чётко спрашиваю, на чём Муслим Чеберлоевский, вот этот твой друг, хочет объединить чеченцев? Объясни мне. Барт хилийта, барт бац ма баха. Давай теперь будем выяснять. Хьажал, давай я тебе скажу. Ибрахим, больной умер, давай на другом будем основываться. Муслим, Вистхила, вистхила, Степан. Муслима, цунна уллехь болу кӀентий вай вежарий бу, Дала мукъалахь. Ну, понятно. Шеко йоцуш. Хьажал, уьш кхузахь тӀом беш, цхьана хӀуманна сатуьйсуш дуй? Хьо юха дӀавоьдуш ву хьуна, ты уходишь, тӀом беш, и тӀом кадыровцаш бо, тӀом Багдадис бо, тӀом гӀаскхиш бо, тӀом украинцаш бо, вай и ца дуьйцу. ТӀом барий, муха барий. Мы хотим понять, на чём барт бац вай, барт бац вай, мы определили, да, что у нас нет барт. Вот. На чём теперь... Юкъахь ма бац барт, вовшийн багде еш дарх. Да, да, да. На чём теперь вот этот твой друг Муслим? Сейчас мы его взяли. Без разницы, мы можем Закаева взять, мы можем другого Идигова взять, кого угодно. На чём Муслим в данной ситуации, вот именно его, например, персону берём, на чём он хочет объединить чеченцев? России. На чём он хочет объединить чеченцев? На чём? Вот смотри, смотри, хьажал, Степан, вот здесь 47 чеченцев. А, смотри, 47 чеченцев. Ты хочешь их объединить, чтобы мы были единым народом, уважали друг друга, любили и готовы были жертвовать друг за друга. На чём ты нас хочешь объединить? На чём Муслим хочет нас объединить? Объясни мне. В первую очередь, вай нохчий хиларе, вай гӀиллакхше, вай Ӏадатше, вай вовшийн дезар хила деза вайна юкъахь. Суна-м ца, иштта чӀогӀа сложный хаттар делли, а у меня уже мозги закипают. Ну, има ду и проблема. Ты вот видишь какую-то проблему, а вот причину её, откуда она исходит, вот это мы не хотим понять. Мы хотим сказать: а, вот проблема, проблема, какая же она плохая проблема, почему же она, эта проблема, бохуш, да, значит. Иштта хила ма ца деза. Если существует проблема, её надо изучить, что если ты её решить хочешь. А когда ты её начинаешь изучать, то ты видишь, что вот эти люди, барт хила бохуш берш, у них на своих идеологиях барт хила баха цара. Шайн хӀун аьлла, шайн Къуръан-суннато иштта баха, шайн хӀун аьлла, Ӏеламчу иштта баха, шайн хӀун аьлла. ХӀа, тӀаккха има дуй и проблема, и дӀа а даьккхи, и дӀа а даьккхина, вай цхьа нохчийн хӀуманна тӀехь барт хуьлуш буй, не хьа бедуинствой, хьа кхетамий, хьа хӀун аьлла. Если мы нохчийн хӀуманна тӀехь вай барт хила лууш балахь, ты не должен хьа хӀун аьлла акъида иштта юй, хьа хӀун аьлла пӀелг иштта айбой, хьа маж юй, хьа кхоьш юй, хьа хӀун аьлла яций мекх дуй хьа бохуш, иза хила дезаш ма дац цигахь. Дера дац. Если хьо на этом, если ты, бехк ма билла, если ты стоишь на этих позициях, на мекхаший, на ламаз дарий, на акъиде, тогда тебе не к чеченцам. Иди вон в Бангладеш ищи, там объединяться, там вот такие, как ты, кхетам. Да, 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 там дальше. И ещё дальше туда. А, и моя и проблема. А кхузахь хӀун ду, да, да, кхузахь хӀун ду, кху нохчашна юкъахь а боху, и индонезийский, и всякие, короче, непальский, короче, бангладешский, и кхетамаш хьа а бахьий, хӀа, хӀа, кху тӀехь вай барт хир бу, а хӀун ду, хьо бусулба вац, хьо дин чуьра араваьлла хьуна бохуш дац. И посмотри, все это говорят. И закаевские хабашиты говорят, и муслимовские ваххабиты говорят, и всякие суфиты говорят. Всё, шай и идеологи шу цара хьан чу ечу. Цунна тӀе гӀолла ма бу церан и барт боцуш разногласиш цара чу четтар. ХӀинца тӀаьхьа волавелла со аьлларг, баркалла. Сайх лаьцна эр ду ас, дуьненах лаьцна, ша долу къомах лаьцна ала йиш яц сан. Ас тӀелоцуш бац уьш, ас даиман бохуш ду, хьо 25 шарахь баха мегар долуш. Суна и Ӏарбой ца беза, и туркой ца беза, и азикаш ца беза. Просто личная неприязнь баьхначу нийдайн цхьана кино чохь. Иштта и хӀума ду, вай ахьа нийса эли, вай нохчий ду, вай нохчалла тӀехь бен барт хир а бац, хьажа вай Ӏадаташ дац, цуьнга кхочуш цхьа хӀума дац. Я кхеран ислам дац цуьнан улле аьттий а деана. Вай яхь, юьхь, вай гӀиллакх, вай Ӏадат мел чӀогӀа ду. Вайх озалуш, вайх гичи, вовши, иштта у меня друг чеченец бохуш, да, хӀинца зӀене бовлуш видео, скайп, майп, массана, хьан Европера кхечанара кхузара дӀабахана гӀазкхий, укрой, кхиберш, иштта шайн нохчий доттагӀа ву аьлла, чӀогӀа цунах доккха совгӀат хеташ, иштта лелаш бу. А хӀунда бу? Ас со дика гайтина, ахь хьо дика гайтина. Вай Ӏадатший, вай гӀиллакхший, и хууш, суна-м ца хаьа, дуьнен чохь суна гина дац, хӀинца 55 шо ду сан. Суна гина дац цхьана къомехь, цхьана къомехь, иштта вай санна гӀиллакхий, Ӏадатий. ХӀинца и пайда боцуш даккха гӀерташ лелаш шорта нах бу арабовлла. Дала аьтто ма бойла церан и хӀума лелочарна. Хьуьлла Европехь, хьо-м Европехь ву моьтту суна. Эс Франция, эс хӀу ю и Бельгия, и хӀу ю и сан корта бахош йолу хӀуманаш, и порошкаш лелаеш, и уьш крышевать беш, шаьш уьш юхкуш, и лелаш, цхьа пайда боцуш болу лелаш кегий нах бу. Дала мукъалахь, уьш а меттан бохур бу, меттан ца бахьа. Эцна набахти дӀа а боху цигахь. Коьртах хӀуманаш кхетар ю. Цундела, ну, вай къам пайда боцуш даккха гӀерташ дукха нах бу лелаш. Нах кхуьйсуш, зе деш, мотт бетташ лелаш. Царна шен цхьана хенахь тӀекхочур ду. За всё надо отвечать. Без награды не останутся и без наказания не останутся. Кто делает, творит добро, тот получает воздаяние добро. А кто делает зло, получает в десятикратном размере наказание. Иштта и хӀума ду. Кхийтар со хьан хаттарна дуьхьал тӀаьхьа ца кхуьуш дуй, муха цхьа жимма сихо ву со, ойланаш еш шайна нах. ХӀинца кхийти со. Дела. Мен дела, дика жоп делар суна, баркалла хьуна жоп делар. Украинцийн гамат ца го вай, и хӀинца, и хӀума, тидам лоцу цара, и шариӀат-мариӀат ба, тидам лоцу цара, лаьций иза. Кхеташ бу хьуна, ваша, кхеташ бу хьуна. Буй. Дера бу, хӀорш мел чӀогӀа Ӏемаш, ас цундела ма боху, хӀара чӀогӀа къам ду. ХӀокхара, хьовсалаш, ас дуьйцург дош дац шуьга, нийсса цхьа шо далале, кхаьргахь и цӀе ца йоккху, йоккху. Иза йолуш яра церан, уже кхеташ ву церан, йолуш ю церан. Хьажа цара за год 18 Богдана бохуш ю, миномёт, 155 миллиметров снаряд. ХӀинца Европа юкъа НАТО заказывает уже здесь. ХӀорш чӀогӀа вай санна живучий къам ду хӀорш. ХӀорш а ма бу постоянно на протяжении 400-500 лет постоянно я татараш с монголами, Золотой Орда, я кхиберш, Швеция, Шмеция, гӀазкхий, Екатерина. ХӀорш а ма бу даиман иштта Ӏаспехь латтийна вай санна. Цундела дагадайта вай цхьа. Степан, иза юна, цундела проблема яц. Проблема, почему чеченцы не могут объединиться и не могут, как укрой, стать нормальной нацией. Проблема в том, что они подсажены на идеологии, от которых они не откажутся, а хӀу да, всё уже, отказаться дийр дац цу идеологии. Уже цу чу вуьйлу. ГӀазкхи буй. Ибрахим. ГӀазкхи бӀаьрга бахкам ца беза кхарна. Хьалха цхьа братья славяне бохуш дара. На сегодняшний день за 3 года, вот, а сам 14 год дийца ца дуьйцу хьуна, это такое, знаешь, где-то там, аьлла, да, Донецк, Луганск происходило. Хотя через жернила войны прошли практически все мужчины через эту войну. А цара ма ца дайна вай кӀезиг. Вай лётчикаш, артиллерий, хахлиш дукха ма байъина вай нохчий. Царна ду вай. Ца кхийтаро со. Да, хӀуй, самый мощный артиллерия украинцаш хилла ю. Церан хӀуй, лётчикаш церан хилла бу. Инзаре дукха хилла бу украинцаш вай бойуш. Царна до вай да. Ацунна ас жоп лона, ладугӀа. Царна вай хӀу дой, вай нах хуьлу, нах а хуьлу. Но Бангладеше кхетам ши, Непале кхетам ши, Лимпопо кхетам ши Ӏад а битина, вай нохчий, бакъвала нохчий а хилла, вай нах а хилла, дӀахуьтту вай. Ваьш къоман дола дан, ваьш махкан дола дан, ваьш дола дан, вай нах а хилла дӀахӀиттича, оцу меттехь вайн нах далахь, кхидӀа вайна и оьшуш далахь, меллаша расследование йина, ахь буьйцуш берш буй, каждый поимённо хилларг. Уьш к суду привлекать бан безаш бу, к ответственности. Кхета, а просто так бла-бла-бла-бла аьлла, вай багӀарах гӀуллакх хир дац. Точно так же вайн юкъера преступникаш буй военные, которые украинцев идут сейчас, и там, исполняя преступные приказы, выполняя преступные приказы, исполняют вот это обслуживание путинского туалета. И которые убивают там украинцев, они точно так же будут нести. Украинцаш буй, уьш церан жоьпе узар бу хьуна, 100%. Хьажал. Церан узар бу. Ибрахим. Къамел дац цу тӀехь, хьакхара дӀахӀотту, сабар де ваша. А вай беш Бангладеш, вай беш Бангладеша колодаш вохуш лелар бу. Бангладеша колодаш вохуш лелар бу вай беш. Хьа жоьпе узар вац, иштта лела. Украинца цхьана дегара жоп а доьхур дац. ТӀаккха хӀу и, цу агӀо берш прости. Доьхур ду дац, гур ду хьуна, доьхур ду дац, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, гур ду суна. ТӀаккха цу агӀо берш простить бина вай байинарш. А окху агӀо Россия простить ца йо, и двойной стандарт. Ибрахим, цунна жоп далийта соьга, вела. Бендериг вистхилийти, Бендера вистхилийти. Бандера вистхила ту хьокъа. И хӀинца хьо, и къамел динарг мила ву суна цӀе ца го, очкиш дац соьга. Нахчо ю-кх сан цӀе, Нахчо. Нахчо, хьажал. Хаза дика цӀе ю. Хьажал, сан ваша. ХӀинца аьллачун цхьа хӀума эр ду ас. Украинехь массеран спискаш кара а ю. Преступникаш буй, военный. ГӀазкхи махкара хьабаьхкина, вай цӀера хьабаьхкина, массеран спискаш ю. И спискаш уже Гаагехь дукха хан дуьйна а ю. ХӀинца пополняться деш ю уьш. А, ба, укройш цхьа жоп доьхур дац. Оцу гӀазкхий шаьш дӀалуш ма ю и спискаш. Эти русские, они сами эти списки отдают. Ибрахим, чекхвалийта со, Ибрахим. Хьажал. А, ба, артиллери, лётчикаши вай халкъдини, уьш совет Ӏедал долуш дуьйна шайн армехь служить дина. Со а ву армехь служить дина. Ши шо даьккхина ас армехь. Уьш офицераш, лётчикаш. Служить. ЛадугӀа, ахь хаттар дина, цунна жоп дала гӀерташ ма вай со къахьоьгуш. Хьажал, уьш ас, цул хьалха Ибрахимца вистхуьлуш хьанна элира-кх, 90% генералитет — это рождённые в Украине генералы. И вот эти подонки, кхуза хьалаьцна волу лётчик вуй, цхьа полковник, шен нана йолу Полтава бохуш гӀала юй, цу чу бомбанаш етташ, сбить йина и газ, и на него обменяли, короче, шайн тӀемалой хӀокхара. Иштта, укрой махкан, укрой къоман хьаъ я цхьанний тӀекхосса гӀо-м ала, вай бакъо йолуш, яхь йолуш дац, вай цӀахь тӀом болуш. Уьш укрой бац, уьш граждане России. Степан Бандера, хьакъий шу дара те хьо, делла, укрой мохк бохуш. Степан, а ма чӀогӀа цӀанбой. Валитиш, валитиш. Суна бен башал дац. Волуш ва ма вац. Хороший в хорошем, плохой в плохом гробу. Вай хӀун ду хаьа, вай вовши чӀогӀа ду вай вовши. А, хьо иштта вуй, хьо иштта ари, важи, ари, и ца бохуш. Я вовши ма дийца, я вуша бийца. Дела, я сита кхойда ма вац со, ас бакъдерг дийцар со. Хьо вац ас вуьйцург, вообще боху ас, общем. Ну, нохчи, Ӏайдал дукха вовши, я хьажа, Степан. Со оцу гӀалахь вина хьалкхиъна ву, и ший тӀом оцу гӀалахь хилла ву со, и шадерг гина ву со. Мила мичахь вара, хӀун дара, да, шадерг Нохчо, кхидӀа ахь къамел далли, Ахмат сила или не сила? Ахмат говно. Суна юххе Ӏоввалан цхьаьна олуш. Для него это сила, я понял. КхидӀа къамел, кхидӀа къамел дан оьшуш дац шуна, кхидӀа ахь дан оьшуш дац къамел. Цхьа ма летийша оцу накъост дерг соьга, да? ИбрахӀим, и ма ду, хьажал, по-дружески ма веа резко. Собар, собар де, берсе, собар, ши дош алийта. И накъост вац шуна цо дуьйцуш дерг, хӀокху чохь ша-ша чӀогӀа ву бохуш вара иза, но цо хӀокху чохь хезна къамелца цул чӀогӀа адам да, дац, цхьанне дац ша жоьпе воьхур вац бахара-кх цо. Валла, билла, талла воьхур ву-кх. Хьо а воьхур ма ву. Укхарош ца вехахь, шен цхьа мисделчо воьхур ма ву. Со валахь а воьхур ву, любойниг а воьхур ву. Жоьпе озор ву хьуна, маца озийна, цу тӀехь шен Хьо хьаьнга луьйш ву ала соьга? И доцу важа вацара и? И ша жоьпе озор вац бохуш вара-кх и сан накъост, и милла валахь. Степан Бандера, хьоьга ца боху, а тӀе хьайн тӀе лаца ца гӀеш, дегга доьдаг доху, хьайн тӀе лаца гӀеш, ма гӀуло, а тӀе. Кхетий, кхетий. И ша жоп лур дац бохуш вара-кх и, цхьаьнгге шегара жоп доьхур дац, цуьнга боху аса иза, дац, и милла валахь, кхин да а валахь. Аса жоп далийтахьа цуьнга тӀаккха, давай. Хьан вала, дегӀа, со ву-кх, нохчо ву-кх, хӀокху ву-кх, дегӀа, ахь дегӀа. Да, да, хьо мича ву, хьан дайтан дела, хьайн бакъдерг, бакъдерг дӀааьлча, дӀа ма йой аша телефон. Бакъдерг ца деза, ца деза, хӀокху чохь. Луьйху, собар деза, да, я скажу. Цхьа хӀума ас эр дара, нохчо борз, чечна рубех. Собар деза, эй, Луьйху, да, я скажу. Собар де, ИбрахӀим, да, я. Нохчий борз йохуш ю, у него горит, подгорает у него в одно место. Соьга доьхур дац, доьхур ду, дегӀа, хьан вала, подгорать, хьан ю, хьан место, хӀокху чу хин, хӀокху чу ву, хьо чӀогӀа лоьгӀаг, лоьгӀаг, ас, хьом узор вон ас жоьп. Озер ву ас хьан итт. Труболет, хьан вай. И жоп ша яр ву шун, яр ву шун, я за вас отомстил бохучара ву шун иза. Ребята, я за вас отомстил бохуш, памятник юххе хӀоттана лаьттинарг ю шун яра труболет. Массарна и моьттина кхаъ дац, жоп ша лур дац моьттуш дац, шай-шай. Валла лур ду-кх. Бандера, вистхила, и хьан тема тӀекхочу хенахь юкъ иккхар, бакъо лой ас тун вистхила. Ло, бехк ма билла, Майрбек. ДӀажамал хало ду суна хӀинца вай вежаршна юкъа иштта цхьа дешнаш тасабалар хили церан, жоп доьхур дуй, жоп лур дуй, хаттар дийр дуй, иза важа. Степан, и санна волу вош, собар де, и санна волу вош вуй, а ваъ хин, пластилинах дика вогӀу вийр ву. Тела, аса вош хӀунда бах? Ас, вежарий, ас хӀунда бах, вош олий дуй, нохчийн мотт буьйцуш волу дела, суна и нохчийн мотт буьйцуш волу саг суна нохчий хета. Цундела бах ас, со ала гӀертарг хӀун ду? Таханлерчу дийнахь хӀокху телефон чохь дац, вовшийн тӀекхоччуьйтуш дац вай. ЦӀа вовшийн юьхь-дуьхьал, бӀаьрг дуьхьал дӀа а хӀоьттина, вовшийн эр доцу хӀума дуй, и дийца мегар дац, вай нохчашкахь хилла дац и хӀума. Делан Къуръанора бакъ ма ду шуна. Вовшах а кхетта, иштта хӀума дуй, вай дайша, вай дайдайша, царна юкъахь иштта хӀума хилча дуй, чӀире кхийеш положение хилира-кх. Цхьаъ царех лийра. Ну, кхузахь проблема хӀу ю хаьа хьуна, собар де, кхузахь проблема хӀу ю хаьа хьуна. Хьуна кисан удостоверение диллина ас. Церан хьо полностью кер дубинка аьлла. ТӀехьа 100-тысячная армия дӀахӀуьттича, оцу меттехь уже шаьш санна русский кхиъна цара. Любой хӀума хьоьга эр долуш, эр доцург, эр дерг, кхета хьо? Полностью и гӀаьскхи, шун тӀехьа лаьтташ йолу и гӀаьскхи, и хӀинца муха дара, Сирия гира хьуна, тюрьма полностью, чуьра къизаллаш, и ша дан крышевать деш, шун тӀехьа гӀаьскхи ма бара. А, это всё крышевали гӀаьскхи. Иштта хӀорш а крышевать. Иштта хӀорш а крышевать беш, взращивать беш. Кхета хьо, нохчех никогда, нохчичунах хир йоцург гина-кх цара. Валла, суна-м ца хӀу дарба карор. Майрбек, Майрбек, хьан деши гӀо далахь дац, нохчий дуьйцуш вара-кх вай, ду вай. Нохчашна юкъахь Ша шена луург дийр ду, шегара жоп хаттарг вац бохуш нах хиллий вайн юкъахь? Дера ца хилла, къонахчо муха эр ду, шегара хаттар дийр дац, жоп доьхур дац. И ю вайн юкъахь разница, кхетий хьо? И ю вайн юкъахь разница. Им хьоьлла шеца къамел динчуьнца жимо ма вай, гӀиллакх дац цуьнгахь, вай нохчийн Ӏадат ца лардо цо. Аса-м иза ца вуьйцу, дукха бу уьш бийца. Аса сайна хӀинца хезнарг бах, сайна вас хилар дуй, и къамел ладугӀуш, и микрофон дӀаена, дӀаара, аса Ӏовдал дерг ца ала гӀерташ дуй. Майрбек, иза-м жима вара, хӀара Берсер вуй церан, цуьнан, как бы, куратор. Иза ма вац и жима, ша дакъига а гина. Массо, короче, хӀуманах чекх а ваьлла. Соьлла а примерно хьан хеннара хир волуш иштта ву, и соьлла мохк ву и по-любому. И ша дагга а гина, иштта хӀара санна берш дрессировать беш, уьш карзах а беш, иштта Ӏаш ву, Берсер санна вуй. Делахь, со тӀаккха кхеташ вац хӀокху дуьненах. Эрна яьккхина-кх аса хӀара хан, хӀокху хене эрна ваьлла-кх со, иштта нах нохчашна юкъахь хилар. Со, валлахь, суна-м цхьана хенахь хилла бах, цхьа Ӏовдал нах мотт тухуш, кхидерг деш. Суна-м цхьа шен нохчийн вешин просто тешнабехк муха бийр бу Дела аьлла, а? Для меня это дико. Нохчийн хьаса бац цуьнга шегара жоп деха стаг хир вац бохуш, къамел деш волу стаг дац цуьнан, нохчийн хьаса бац хьуна, бехк ма биллийла суна, дац. Валлахь-биллахь, боьхур ду-кх, вай мел гӀийла валахь, мел онда валахь, первый, второй тӀом гина шена бах цо, тӀаккха тем более хаа дезара цунна, ас той бохуш, хийла нах бара-кх вайн, дуй. Это жоп деха а деха. ИбрахӀим, Бандера, хьадийца, ат лётчикашехь лаьцна цара хӀун дуьйцу нохчашна, и продолжать де, ат юккъехь чу кхоьссина бара хьуна, и продолжать де, хьай, лётчик, бала. Не, лётчикашах лаьцна ас цхьа Не только лётчик, и суд алар дарий, и эт де дара хьуна, эт метта юкъалийра хьуна. Хьажал хьайна, это во хӀума дала дуй. Ойла йиш йолу юха велар со. ХӀара укрой советский армияхь служить дина, юха российский, кто остался, тот остался в России, шайн цхьацца округашкахь служить деш ма барий уьш. Да, да, это уже русская армия. Уже, да, да, просто проблемно хӀу ду цига и разные, и милчу, Золтинари, иштта хетар, что цига мол нохчий, от гӀаьсташна кӀел бахьана болу. Уьш русский армия аьлла. Оцунах ца кхета уьш почему-то. Муха ца кхетар со, вай нохчий Украинехь баха я тенгахь баха? Не, не, и цигара цхьаболу уьш буй, Украин маттахь цхьа провокаторш бу. Церан нохчий бу бохуш, подчеркивать до-кх и цхьа хӀуманаш. То есть, как бы, церан хӀинца вай, ахь хӀинца хьахийнарг дарий, что суна иштта хета, любой там русский армия волу, и татар валахь, и гуьржи валахь, и американец валахь, иза русский армия ю. Суна иштта хета, цара дала дезаш, цара дала дезаш ду цунах жоп. Амма оцу провокаторш бац Украинехь болу, цхьаболу, цара именно подчеркивать бо-кх нохчий, нохчий боху. Хета? Не, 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 ИбрахӀим. И дац суна дуьххьара дарий, хӀинца 22-й годехь уьш чубаьхкинчу хенахь дуй, цигахь хилла бу вай къомах салти. ХӀокхара коьртала хӀуманаш тоьхна тӀетаӀира цара, Гостомель яра, кхечу нахара под Киевом. Ну, хӀинца кхеташ боруш, нохчи нохчи ву, кадыровец олий, иштта дӀавоккху цара. Уже, ну, муха эр ду, мухи в одной стороне, котлеты в другой, оьрсийн маттахь. И схьа ду шолгӀа делахь. Ну, и кадыровец бохуш волу термин, иза нийса яц. Цигахь пушилинец бохуш термин а ю цигахь применять. Цара вообще гӀо-м олу цара, ца лаьа суна чу ала. Вот иза ала деза цара, Кадыров шех. Лела. Со, хьажа, Мысль вылетела из головы, да, что не закрыл. Ибрахим, юкъа хаттарш диц, проблема холтун хьадийти тантун дик дуьйцу ву иза. Астагфирулла. В общем, короче говоря, дӀадерзадеш, и совет Ӏедал долуш хенахь служить динарш буй, уьш бар вай цӀахь бомбанаш чу етташ берш, хӀокхеран къомо. Тахана хӀокху къоме предъява яа яц. Укроешь, 90, почти 90, ну, 90, это я слишком громко сказал, процентов 70, а то и больше, весь генералитет составляет рождённые в Украине украинцы. Но они служили в советской армии. И ас аьлча хаа дезаш ду шу, ну, сан хенара верг жим, соьл жим верг, иштта хаа дезаш ву-кх. И цхьа хӀума ду, шолгӀа делахь, таханлерчу дийнахь, шуна ма хаьара, кхузахь къахьоьгуш шорта вай нохчий кӀентий бу, шайн Ӏа а, баха а меттиг йолуш, эцу Европехь Ӏийна а бу, дукхахберш шуна бовзуш бу уьш. И цхьа Дала хӀаллакварг, и Джамбетов боху, и боьха хӀума ю, и хьакха, хьуьнан хьакха. И йоцург шорта буьззина къонахий бу кхузахь. Таханлерчу дийнахь вай нохчашка, вай нохчий дукха а дезаш, Ӏаш къам дора. ХӀинца а бен кхета а ца буьйлабелла уьш, вайна тӀехь латтина долу таӀзаре, вайна тӀехь латтина харцо. Цундела тахана, цхьа муха эр дара, куьйгаш тӀе а виллина-м ца лело хьо, хьуна чӀогӀа, хьо чӀогӀа хьоьца ларам бу-кх кхеран. Иштта и хӀума эр дара-кх ас. Юха цӀера болчаьрга эр дара ас. Хьовсийша цигахь, «Северный человек» и «Русский община» бохуш йолу цхьа организаци гӀазкхаша беш ду шуна уьш. Кхо нохчи дӀа а хӀоттийна, цӀумарш йоха а йина. ЦӀийш а оьхуш мерчура. Иштта олуш хаза дацахь, цӀоган кӀел мийра бетташ лелош бу, кхана Ӏуьйранна юха аракхуьссур бу. Цу Москвара, цу Россияра. Эцунна ойла ейша, хьанна бухахь ду шу, мила веза шуна, хьаьнца хила а лаьа шуна. Короче, кхин гена вала ца лаьа суна, иштта дукха кӀур бийци ас. Оьшург ца оьшург къинтӀера довла, царна вас хилахь, особенно хьуьлла цӀерачарна цхьа кхерамаш туьйсуш болу нах буй цаьрга. Со леха а ца оьшу. Хьан ойла дика ю, Степ, Майрбек. Ойла дика ю хьан чӀогӀа. Дала, хӀокхуьнан веача ойла хила ма еза. Кегийнашна буьйцуш бац ас. Къанвеллачу хенахь кхета мегар ма дай. Вай плита тӀе куьг диллича дага ду-кх вай чохь дечиг догуш делахь. Дага дой, и мы это ощущаем, эту боль мозгом и всем телом. А оццул харцо вайна тӀехь латтош хенахь, ну, пока по молодости тебя лично это не касается, не обращаешь внимания. А хьагуш долу сурт дуй, къаьхьа де ма дуй. ХӀинца дукха хан йоцуш, валлахӀи, хӀунда хьаьжара сан, суна цхьа КВН яра-кх цӀахь дӀайоьдуш. Сайна гина долу сурт дуй, Дела вархьанора. Аьттам ца йира со, но гӀома хилара суна. Оццул пайда боцчу доккхуш лаьтта цара вай къам. Цхьа а ларам бац, низам бац, вай Ӏадаташ дац лардеш. Эс гӀазкхех тарбала лууш, эс гӀазкхех тарбала, эс гӀазкхи чу хьа а йогӀуй цхьа Зверев бохуш, цхьа вообще леват ю, боьха хӀума. Цунна улле хӀоьттина, вай мехкарий бух суьрташ тухуш, хьажа. Мехкарий вообще къаьхьа де ду, божабераш суьрташ дохуш, уьш цхьа хӀума хеташ. ГӀазкхи хӀун ю, олуш хаза дацахь, гӀум-мох цӀа каралаьцна хӀумаш ма яц уьш. Со велира, кӀентий, бехк ма билла шуьга, шу ханне эса, шуна Дела реза хила, хӀинца кхидӀа ла а догӀуш шуьга, Ӏийр ву со. Иза муха вара? Дела реза хьуна хила, Дела, и украинцаш чӀогӀа гӀум-мох лаьцна нах бу, буй? Мерсер, мича вогӀу вай вай? ЛадугӀу хӀинца, и хаттар динарг вац. Лимит дӀаела моьтту суна, Майрбек. Валла, ца гӀум-мох, цхьа йоккха знаменатель ю моьтту суна. Да, и тӀулгаш ца буьйцу Мухьаммад пайхамарс по три или нечётное количество лелабе аьлларш бац, уьш ца буьйцу. ХӀума юьйцу. Хьасарам хоть кехат хьоькхур, вуьш ма бу тӀулгаш хьоькхуш болабелла, хӀинца а хьоькхуш болуш лелаш. Дина бах цара. Оцу накъосте дика информаци елла цунна, ма дика ду цуьнгахь, оццул хилла информаци йолуш, бухахь Ӏаш бу ша бах цо. Иштта ас цуьнга иштта хаттарш иштта дарна, бехк ма билла аса, хан яйъана дера. Суй шуна. ЧӀогӀа важно дара и хӀума. Цуьнан мнение цара цигахь дуьйцург. ХӀинца кхаа дийнахь йийца ма йийцина цо шен мнение, кхета мегар дара ша кхеташ верг. Со юкъа ца нисвеллера, со буьйсанна наггахь бен, со дийнахь ладугӀу ас юй. Уггаре шу чӀогӀа тема йолуш хенахь, со йиш ца хуьлу-кх сан. И Ахмат Сила мича вахана те? И кхин чу вогӀур вац аьлла, дӀавахара иза. ИбрахӀим, и шаьш жоп лур дац моьттуш ма бай уьш, и шаьш жоп лур дуй жимма шайн коьрта чу дахьара, цара лелош дерг лелор ма дацара, дац, кхетий хьо? Оццул шайн дог йовха бу-кх уьш, дуй? Цхьа дика бовла меттиг Башир, Башир Асадан юххе болчун моьттуш бара уьш, уьш хьало Башир Асад вац. 100 тысяч. Асадин вад Кремло кӀелхьарваьккхар вара Путин сим. Дац, хӀорш бохур ма бац цара кӀелхьара, дац, кхетий хьо? И Сирехь пустынешкахула дӀаоьхуш эзарнашкахь салтий гина шуна, дац, дан хӀума доцуш, бойда лелаш болу. Дац, кхетий? Уьш цхьаммо дӀа ма ца бигира. Бигна около 2000 человек. Россия хьаваьллина. Уггар диканаш хир бу уьш дикаш. Бу уггар диканаш бу. Тешаме берш, уггар тешаме. Уггар дика палестинцаш хьабалийна шуна вайна. 200 семей. Иза тюрьма чохь санна дац, иза гӀазкхаша ца деш дерг лелош Ӏаш ма бу, дац, и хӀара къамел деш болу нах буй? Не, ша вогуш волу дела ма боху цара, за собой чувствует, соьга-м доьгӀур дац хьуна цара бохуш. Дела дац шен. Дера доьгӀур ду, ега спискаш аш дӀайилла цаьрга уже. Ну, с одной стороны, он прав, да, он уже там, может, понимает, что его на это самое, на результат пустят рано или поздно, там, Украину куда-нибудь, под дроны. С одной стороны, иштта олуш а хила мега цо иза, но то, что валлаза виснарг жоьпе узур вац бохург, это чё, ошибаться, обманываться дина, ну. ЧӀогӀа интересно чат ю шуна хӀара, юй, иштта цхьа момента тӀаккха вай, ара а яккхий. Вай нах ца хиларх, вайна динарг жоьпе оза, вай нах ца хиларх, кхечара, шу дуьйцу дийца, никогда в жизни дуьтур ма дац шайна дина долу хӀуманаш. Иза тӀаьхьара цхьа эккхийтина полковник вацара до Донецкий областехь. Тюрьмахь хилла, Енакиев вери, мичахь цимма хилларг. Цунна гӀу дира. Начальник тюрьмы 53 человека, вроде 56 человек догӀац Мариуполехь хиллачарех. Азовчик байтар, лелхийтар цо, чу бигина, а бихкина цига цхьана цех чохь, бора дина подорвать йина. ХӀун дира цунна, машен подорвать йина, и вийра, зудчун ког баьккхира, зуда милицехь болх беш яра. Эр до начальник тюрьмы вара. Да, амма дика чат ю хӀара, я ма. Сан хӀума дийца волу, трасса олу, чуьра жин ара а оьхку дац, и цхьа движение хуьлу-кх царна. Нужное время, нужном месте хьан чу а кхочу иза. ЧӀогӀа дика боху, кху чохь дӀабуьйцу. Да, да, Берсерин, дӀавола. ДӀадовла, тррр, ас Берсерин хӀумма ца боху, Ӏа тӀайшина, юха ца бехке вер ву тига. Йох шу цунна, йох шу кхета, йох, дӀаелла еза. Вайн со хӀара ма вайн, и ша бо къурбинан, ас, шаб шу бехк боккхар ма бу массара. Берсер грузин ву шуна, если что. Цхьа гуьржиш хӀума олу ши иштта хила. Хаа ду шуна. Грузинский паспорт. Цундела хӀеллий теттина, но по-дружески грузин ма а ши, по-дружески. Цундела новкъа дуй теттина, ИбрахӀим, ца кхеташ хила мега. По-дружески вацара Берсерам. А не хуй иза, Грузин вацара Берсер вообще, по-дружески грузин. Оспарировать дийр ду аьлла, вот сейчас ты хочешь диалог затеять, да, Ибрахим? Гамарджоба, сабур де, сабур де, гамарджоба гина цо аьлла. ХӀун дуьйцу ам ца хаьа. А, матрица, перезагрузка, юха виъна. Юха нина ма дийца, шалаг беса. Хийла ойла йо, хӀай шун. ХӀинца и Второй мировой тӀом бац. Фридом, ну, очень интересно. Чукча ву аьлча, хӀун дуьйцур дара те, Ибрахим? Мераб. Ибрахим, хьажа, и Второй мировой тӀом бац, и болчу хенахь дукха жуьгтий хӀаллакбина-кх оцу Гитлере режиме, цо. Так, представь, вот они выиграли, короче, немцы выиграли, Гитлер выиграл. И хаза, короче, немецкий форма а яьккхина, Sieg Heil бохуш, короче, жуьгтий представить бой аша. Дела, ца боху жизни. Вай дешам ца деш царех, дуьненна шуй, оцарех буй, сейсар вообще къаьда дара кху чохь, инцест дуй, минцест дуй бохуш. Церан йолу яхьий, церан йолу, церан долу дуьйна. 500 тысяч немецкий армия хилла вукхуш. Ваша, твой вопрос просто меня сейчас убил наповал про жидкий. Просто интересно. Аьлларг дацара, аьлла долчу хӀуманна жоп лур дара. Бесар сан юкъа хьаваьлларг СС ма чӀогӀа вовшах хир вара. Вари, хьайша яцу кӀелта. Мустам, там же служили около 500 тысяч евреев, и никто это не отрицает. Берте, хьажа, основной своей массе, представь, да, жуьгтий къоман юкъа хьалкхуьуш кегий нах бу. И они, короче, Гитлер красавчик бохуш, мохь хьоькхуш, митинговать деш дац. Sieg Heil бохуш, уьш лелаш представить балой. Германия, хӀун яра сан иза? Ну, я очевидец и современник наших дней. Я вижу, как портреты Путина носят по улицам моего любимого города Грозный. Красавчик бохуш. А, Германия мош Гитлер красавчик бохуш, ва? Да? Байан бол, короче, немцош бац, уьш красавчикаш бу, Германия мош бохуш, хьуна дайн, короче, представить. Вообще представить балой шуьга и жуьгташ и хӀума леладеш. Ца дало. Вай даже жуьгтех дешаш дац, ну вай ца бешаш болу жуьгтий бац, даже цара ца леладо-кх и хӀума, представить дой аша. И «Клан Сопрано» кино хьажийва, Фридом? И леладар-м ца хаьа суна полностью шайна и хӀума динарг зе, жоьпа шайна зе мел дина долу зе жоьпе а оьза цара. И плюс тахана по сегодняшний день и юхане повториться ца дайта, и дӀа а ца хоьцуш, схьадалуш ду цара. Вот иштта и хӀума дац, действительно, это достойно уважения. Кхин дӀадеш, цхьа хӀума цигахь дийцчи, разное, хӀунда аьлла, если в кране нет воды, значит, выпили жиды, цхьа хӀунда аьлла, и шайн йолу и пурга кхин дӀа йийца ца оьшу хьуна, просто вот за это, да, за то, что привлекли к ответственности за свои жертвы. Вот за чеченских женщин, детей, стариков, которых просто насильственно уничтожили, да, вот за них, если привлечь к ответственности вот это вот агрессора, быдло массу вот эту, русских фашистов, вот так я понимаю, что, да, я хочу, нах я свой чего ду. Ну, яма 30 метров, короче, здесь яма 30 метров. Мы чичи сюда, мы, Берсер, яма 30 метров, мы чичи сюда скидываем, ха, бохуш, бил-билш, НТВ тӀехь передача дагайогӀу хьуна, хьагойтуш яра хьуна прямой эфире. Мы чичи сюда скидываем, бохуш. Цхьа а бехке нах доцуш, вай кегий нах хьа а луьйцуш цара. Ӏуьйла оцу лекха тӀера чу а кхуьйсуш, бойуш хилла цара уьш. И лечкъадеш дацара цара. Они вообще не скрывают это. Они гордятся этим. Я не скажу за всех, но нет-нет, цхьаберш хьа а луьйцуш, бойуш буй. Есть такие факты. Ши аш дагадех шуна, дагадогӀу шуна, прямой эфире НТВ тӀехь нохчий буьйцу Ӏаш англичанаш олар, аш хӀун йийца, йийца а олар. Шу вообще ларда ду, бераш ма ду аш кхузахь, девзаш стаг боцу, чӀогӀа бехкаш ду хӀара, это англичан, и момент дагаяйтира аш суна. НТВ чохь дара ма суна. Это меттахь таппал пауза кхетта гирий шуна фашистский русня. Таппал дӀасецара кхуза, ала хӀума а ца вела. Оцу зудчо дика хӀума хьакхара хьуна царна, дап, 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 аьлла. КхидӀа цхьа къийса далий, цхьа вовшах, короче, цхьа дойнаш дахий, со иштта вуй, со чӀогӀа вуй, хьо чӀогӀа ваций бохуш. И вообще цхьа а смысл йолуш хӀума ма дац и дийца. Просто представьте на секунду, как евреи маршируют в нацистской Германии и кричат: «Германия мощь, Гитлер красавчик». Всё, дӀаделла кхин эццехь. Что мы друг другу пытаемся доказать? Асан Фридом, ас хӀун боху, Степан, ахь дукха хан яйна, дай я скажу. Всё, всё, бехк ма бе. Да, иштта и меттат, и гӀазкхий, цхьаболу эпсарш къинаш байина меттигаш ю. Тут не надо спорить, даже аш ма юьйцу эцу новостяш гайтина гайта. ЦӀе яьккхина, Буданов волчун цӀе яьккхина. ЦӀе яккха еза иза, Ибрахим. Цара шаьш вовшах байна. Ха, давай, ахь жуьгташ байинчеран цхьа цӀе яккха, ахь. Гитлер. О, да. Нюрнбергский процесс ма ю цигахь судебный. ТӀаккха Буданов ву-кх, и всё, один-один ца гур шуна, Ибрахим. Собарне, Берсер. Смотри, Нюрнбергский процесс. Ты можешь поднять все архивные материалы, они все находятся в общем доступе. Там есть имена, фамилии, кто за что отвечал, кто что делал, кто был начальником концлагеря, кто был надзирателем. Ша бол бух охьабиллина, хьал оьхкан нах бу уьш, их казнили за то, что они сделали. ХӀинца вайна тӀехь латтийна, и хӀума латтийна. Фридом, Делла, хьан дешух Делла, давай, есть мнение, что концлагеря делались после войны. Собарне, дӀаалийта, хӀинца вайна тӀехь лелийна йолу къизалла юй, и къизалла лелийна аьлла, хаза судебный процесс хила, короче, казнить беш, наказать беш, иштта для всего общественности, для всего мира дӀагойтуш, йина процесс цхьаъ юьйцур яра я. Делла, Нюрнбергский процесс юьйцуш, это с позиции, кто выиграл, тот и проводит процесс, кхин хӀума дац цигахь. Да при чём здесь выиграл, не выиграл? Я тебе говорю о том, что эти люди убивали безнаказанно людей, уничтожали целый народ, и их за это привлекли к ответственности, судили и казнили. А боху, местами иштта гӀазкхий байина меттиг а ю. Меттигаш хир ю дерх, цхьаммо чӀир еккъа хир ю, цхьаммо дехьа-сехьа, цхьа единичный случайш хир ю вай. Но массово иштта суд а еш, иштта зачитывать еш, показания дӀа луш бина болх бан ма бац. Фридом. Хьажа, цхьацца канадский, цхьацца институташкахь они уже доказали, что вот эти концлагеря построены после войны. Не концлагеря, а построены. Ас сайн хӀума йийр яцара, но есть, я закину вам, по сегодняшний день евреи находят Моссад и уничтожают этих палачей, которые даже в малолетнем возрасте, которые концлагеря. Ну, обычно они своих евреев уничтожают. Цигахь болх беш. Дукха хьо воккха а вара, боккъала а бехк ма биллалаш, сол дехке дара шу, хьовсаш. Зачем мы щас опять переворачиваем элементарные, цхьа дерг, хотя бы то, что есть, мы можем признать? Есть факт уничтожения этого народа? Есть. Есть факт суда и казни мучителей этого народа? Есть. О чём мы спорим? После построили, до, какая разница? Факты же они есть? Есть. Так, хӀун спорить дан? ХӀума ма дац кхузахь спорить дан. Ой, да, Фридом, я тебе закину, щас жуьгташ. Мы этот Холокост придумали, никакого Холокоста не было там. Читал, я слышал эту информацию, что якобы это всё после построили, якобы это декорации. Вахушин, къамел деш бу-кх шу. Это всё слышал, что якобы это Мы что хотим, то и творим, къамел ду-кх. Тогда вообще, аш дуьйцуш долу хӀума дац. ХӀинца хӀокхо цхьа шадерг цхьа до абсурда доводить. Вообще, хьоьца серьёзно къамел муха дийр ду, Берсик? Нет, вы не можете воспринять другую информацию. Абсурд дац, Ибрахим. Другую информацию принять я ца ло дела ма ду. Вот твоя русская информация, когда нас мочили, мы вот под бомбами сидели, нас когда уничтожали полностью, вот полностью там кварталы ковровыми бомбёжками уничтожать беш хенахь, русские сидели и по телевизору передавали там. Ведётся точечные, там, обстрелы, один солдат ранен в мизинец, чеченские боевики там вершат, короче, всякие жестокости над гражданским населением. Это, вот такое, мы же помним это прекрасно. Первый канал твой, второй. Валла, чеченская жестокость, это где-то с 88-го, 9-го года идёт ещё, и накачивает. Я тебе что хочу сказать. Русский нарратив шуй, вот, русский нарратив шуй уже. Абсолютно. Полностью, как бы, бала бац русский. И русский нарратив чу еттарах, дуьнен чохь вообще кхин ситуация ю. Берсер, среди евреев есть огромное количество всяких маргиналов, балбесов, дурачков. Да, эту нацию, конечно, считают очень умной, продвинутой, хитрой, но это не значит, что поголовно и 100%. Среди них хватает всяких балбесов, которые могут выпрыскивать какую-то там информацию, шутки ради, провокации ради, чего угодно. А свидетельств тому, что вот эти все концлагеря, фильтрационные, какие угодно, были построены во время войны, не до и не евреями, огромная масса. Есть огромное количество из разных стран, разных государств, участвовавших во Второй мировой, вот, корреспондентов военных, которые на месте в реальном времени фотографировали. Фотографий тонна, есть видеосвидетельства, были суды, процессы мирового уровня, масштаба. Более того, будь это Филькина еврейская грамота, никогда в жизни бы мир не смог посадить Германию по сей день платить евреям репарации. Германия бы сказала: «Да вы что, это, ну, не надо». Германцы очень не дурачки, если бы они не были виноваты, они бы на себя вину не взяли. Ну, извините, Путин тоже платит пенсии евреям, уехавшим. Нет, это не пенсии, это пенсии, репарации, военные репарации, установленные Нюрнбергским процессом, это совсем другая история. Ну, есть огромное количество вещей, которые ты можешь поставить в противовес вот этим вот маргинальным вбросам. Но ты почему-то этого не делаешь, хотя, судя по всему, критическое мышление у тебя есть. Может быть, ты просто троллишь нас? Скажи, мы посмеемся, у меня хорошее чувство юмора. Скажи, просто я потроллил, ну, весело, чтобы вам не тоскливо было. Это нормально, ну. Нет, у меня альтернативное мнение. Просто работа такая, понимаешь, Артур? Вот, ничего личного. Давай не будем. Эйнштейна возьмем. Как он сказал? Нет ни одного доказательства, что Земля крутится, но все-таки она крутится. Это все же это построено. Были еще при Джордано Бруно. Горел за это, он на костре горел. И уже тогда знали, что она крутится. А Эйнштейн-то точно знал. Артур, ты не знаешь ещё, Джордано Бруно, ещё можно уйти там до древних греков уйти, и там тоже сказать, там тоже знали, да? Плоскозем му, Берсер. Берсер, к древним грекам уйти тоже не грех. Уже тогда у них была письменность, была литература, уже тогда были великие свои писатели, такие как Гомер, например, которые описывали за тысячи лет до всех вот известных нам вещей, которые доказывают кому-то, уже описывали они медицинские труды по развитию плода внутри чрева матери. То есть к древним грекам можно обратиться тоже, почему нет? Там были не глупые ребята, давшие нам демократию, давшие нам Олимпийские игры, философию, много других наук, алхимию. Нет, мы принимаем одну только сторону, которую мы хотим и которая сейчас принята. А что за сторона? Внеси ясность, пожалуйста. Какую? Ну, вот Ибрахим говорит, что я плоскоземельщик, там же тоже много было плоскоземельщиков. Да, было достаточно недавно, даже в нашу эру были плоскоземельщики. Может, веков пять назад люди многие думали, что там и на трёх китах, и на слонах, на чём только она там не стояла, бедная. Берсер, хьайниг на чём ду? Да, у меня всё на воде основано. Чисто на воде вот это вот мы плаваем, да? Берсер, вац, вежарий. Совцах я тря. Вот дикий, вот собур де, а как земля на воде держится? Она же потонуть должна. Цу кӀелахь кица ца хилча. Нет, я вообще не об этом. Я имел в виду, что вода не гнётся. В воде нужен уровень. Собур де, собур де, ваша, вашани. Цу бухахь цхьа бӀогӀам буй, цхьа лаьтта охьадоьдуш. Про китов мне не надо, Ибрахим. Ну, черепаха тогда, черепаха, верблюды. В третьем классе детям будешь рассказывать это, а не мне. Ладно, пенопласт тӀехь ду хӀара или муха ду? Вот цу хенахь ма хиъна царна, что на воде просто не может держаться, должен быть или кит, или черепаха, или слоны, что-то должно там под низом быть. А ты даже это не допускаешь, что ли? Там, Ибрахим, там губка Боб, он там всё держит. Чё, Не-не-не. Я говорю, что у воды нет сгибаемости, я имел в виду, там, что там под низом, я не знаю. Ну, тебе лучше знать, Ибрахим. Ты осведомлён про черепах и слонов. Не, я знаю, когда в воду ты кидаешь землю или сам прыгаешь, или камень, она тонет, потому что вода, она легче, остальное всё тяжелее. А у тебя целая вот эта земля, плоская, которая, она почему-то на воде держится. Берсер, вода — это неплохо, вода — это жизнь, это уникальный растворитель. Без воды не было бы жизни у нас на земле. Это хорошо. Главное, чтобы твоя вода была не огненная, если ты понимаешь, о чём я. Тогда, конечно, тяжело будет найти истину. А так, вода, я за воду, неплохо. Дика вариант. Я вижу там последние лолы, я не знаю, как тебя именовать. Я имел в виду, Артур, я имел в виду, что вода не гнётся всего лишь навсего. А то, что там под низом, я вообще представления даже не имею. Как гнётся, ну, это говорит, что вода не гнётся, это из серии «Капитан Очевидность». Ну, конечно, она не гнётся, она в жидком состоянии, она гнуться не должна. Она должна течь, литься, замерзать и так далее. Ну, гнуться, конечно, не должна. Я не знаю, с таким же успехом можно сказать, что, я не знаю, ну, мне нравится, что дерево, на ней зелёные листья, а остальное мне не важно. Ну, это просто очевидно. Конечно, она не гнётся, она же вода. Вода не режется ещё. Вот, ещё не режется, кстати, тоже правда, да. А распилить можно воду? Распилить? Ибраим, очень многие так и делают. Берут огненную воду и делят её по рюмкам. Она отлично делится у них. Ну, надо отдать должное, Берсерс дац дан дийр долуш вац. Вац дера. Инженеры как-то... ДӀало, дӀало, цунна цхьа йоккханиг дӀало, уже йохуш ю. По сгибаемости, по окружности Земли какой-нибудь чертёж делают? И цхьа погон тӀе цхьа гинай шун, цхьа генерал-майор лой вай кхунна пока? Не, не, майор шайнит, иштта, какой-нибудь инженер. Генерал, генерал, по сгибаемости Земли какой-то чертёж делал, Ибраим, ты запроси. Google. Лоьхуг, лоьхуг, со армия ца хилла советский, генерал-ефрейтор хуьлу. Берсер, а окружную, Ефрейтор, генерал-майор бен ца хуьлуш вац. И там дальше идёт. Генерал-лейтенант, генерал-полковник, генерал армии. А вай иштта исключение ца мега? Вай, ну, давай, ефрейтор, да, кучка ефрейторов, успокойтесь, Арса, одну лычку тебе, Берсер, одну лычку тебе даём. Генерал-лейтенанта вон, давай, хорошо, генерал-лейтенанта, лаптина ели, лапти аладина ела, что тебе не дать? Дадим тебе, через звание перескочил. Братья, не жадничайте. Судя по всему, Берсер человек добрый, характер у него хороший. Азал, как я всех объединил, разные мнения сейчас вы заодно стали. А теперь... Из вуйо. Со хьоьца вуй, диц ма дела, Берсер, со хьоьца ву хьуна. Да нормально всё. Вопрос не в этом. Насчёт коммунистов и коммунистов. Берсер, цхьа и хӀума дацаре, концлагерьш лаьцна. Там подчеркнуть лаар суна, да, просто и хӀума дац, и гӀазкхиш, цхьана гӀазкхиш расследовать дина яре, да, и муха хир дара хаьий хьуна и ситуация. ХӀинца тахана до, и польский офицераш Катынехь расстрелять бина, уьш хьабина шайн тӀе ца лоцуш, цкъа цӀе леци цара, юха шаьш ца дина бохуш ду цара. Иштта цхьа подвешенное состояние и расследование юьсур яра аьлла хета суна, да. Именно, любой чара ма ца лоцу, это, и ца гӀазкхи ва, и ца бихумш ва, это же политика. Можно подумать, что американцы такие святые, или англичане вообще святые, оказывается. Ну, святым, а кто тут это говорил? Тут разве говорили такое, что они святые? По-моему, я ни разу не слышал, чтобы их святые тут. Нет, я же не тебе это говорю, тут говорят, что вот Берсер, Путин, он характер ма дина, нах хӀун баянаш аьлча. А вот вы посмотрите, что американцы творили с индейцами, олий. Да, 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 да. О, да, цхьана хӀуманна тӀехь ца бакъо, историю пишут победители аьлла долу дош, да, эцу тӀехь бакъо, цу тӀехь шеко яц, да, и дош бакъо. Берсер, те ужасы, которые устраивала там Америка, и ещё когда империя английская колонизировала, никто их не отрицает. Мы со своей чеченской позиции просто говорим о том, что они же у нас ни один квадрат земли не отняли. Наш антагонист исторический — это Россия. Поэтому мы говорим о ней. Это не значит, что американцы, мы там ругаем Россию как империю, погубившую нас народ, изуродовавшую его исторически по всем фронтам, забрав у нас ресурсы, возможность распоряжаться своей землёй, своими природными ископаемыми, своей судьбой, всем угодно. Все институты политические, мы ничего не можем делать из-за них. Это понятно. И мы их ругаем. Ругая их, это не значит, что мы отрицаем там американскую грязь, английскую и так далее. Они были везде. Просто именно эти ребята, пусть они и плохие, у нас не забрали ни одного куска нашей земли, нашей истории, нашего времени. 400 лет развития потеряли. Речь об этом. Берсер, и Россия пачхьалкх поддерживать еш ву-кх вуй, я вас. Не-не, я говорю, ну, Артур, ты сейчас говорил, да? Нет, это Степан Бандера говорит из Украины. Степан Бандера, я тебя слышал, до тебя ещё кто-то говорил. А, это я сейчас говорил, да, я. Артур Вурс. Ну, чтоб до нас дойти, им надо до России дойти, Россию как-то раздербанить. Короче, хьо Россию поддерживать еш ву-кх вуй, я так понимаю. И за спины россиян ты прячешься, да, за спины России, чтоб до туда дойти. Да, он, там проблем нету, спина, не спина, и мы сейчас делаем. Вопрос не в том, что кто за кого прячется, а смотри, я же не говорю, какого хрена ты там делаешь, а Степан Бандера, не было, Холокоста не было. Берсер, Берсер, какого, как ты вот говоришь, хрена ты делаешь в Русне? Но оццул Нохчийчоь маршо, Ахмат Сила, шеф-чемпион, ша дерг долу, хьо хӀун деш ву цу России? И тем более с паспортом грузина. Со гена, ой, Ибрахим. Я тебе до этого говорил, я как ты уехал. Хьан аз ма Почему-то ты космосе ву аьлла хета суна. Юрий Не, Россия, Россия, ты не можешь понять, Ибрахим. Хьажа, Россия, азул я вагӀан ву хьо, ты там азул просишь, убежище, что ли? Ты же говорил, что тебя приняли там. Ты же говорил, что тебя приняли там, короче, с тобой нормально обращаются, дают там жить и так далее. Да ладно, ты, может, меня с кем-то путаешь, Ибрахим? Версера, бомбех тарлуш лаьтта хьуна уже. Тоха а тоьхна, Ӏотта а Ӏоьттина, яккха а яьккхина, тхайхиг да а дина. Тхо кхузахь Ӏаш ду, элира ас вайга, ИбрахӀим. Нет, ахь шадерг цигахь да деш, цигахь халонаш лайна, чу а доьхкина, ара а девлла, шадерг лелийна. Ну, тхо а хӀинца хӀун хилла, и лайна йолу халонаший, уьш, короче, как бы. Мы тут не буксуем. Вай спасибо вот в этом краю бохуш, тхо лелаш дац. Вы нас приютили. Нет, мы здесь выжили и своего как-то добились. Вопрос вот так стоит. Подожди, ты цӀахь выживать далуш дац. Нас приняли, мы сейчас должны им в ноги кланяться бохуш, къамел ду аша. Подожди, вот между нами такая разница. ХӀа, хьо цӀахь выживать. Ма ваккха со хьайна дуьхьал, Берсер, ма дийца и харцдерг, хӀинца харцдерг элий ахь. Делахь ма пал буьйсахь, нах. Делахь ма пал буьйсахь. ЦӀахь выживать далуш вацара хьо, цӀахь выживать дан ца витара хьо, хьан ца витара хьо цигахь? Суна ца лаьара-кх, ИбрахӀим, ты можешь понять? Ца лаьара суна. Хьо чу ваьлла, тхуна дуьхьал луьйш ма ву. Собар де, хьо цӀахь ца лаьара боху. Шу ду суна луьйш, вы не можете этого понять. ХӀунда ца лаьара хьо? ХӀунда ца лаьара хьо? Как не, ИбрахӀим, сабар де, цхьа ши дош алийта со, юха выключаться до. ХӀа, со цуьнца цхьаъ дуьйцуш ма ву, цхьаъ дуьйцуш ву со цуьнца. ХӀунда ца лаьара хьо цӀахь аьлла? Бехк ма билла. Хьажа, дукха Европе хьан а веана, Ӏаш ву. ХӀунда аьлла, вац, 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 хьо в курсе вац, вац, Европе вац, Руснехь ву иза. А, тӀаккха шен цӀа ца дойуш, Ӏад Ӏа веза кхин, кху собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, чуьчу ма яц, собар де. Берсер, гойн, иш гӀурт бе ас, Степан. Нормально хеттарш ма дара. Нормально хеттарш дара кхузахь. И хӀунда ца лаьа оцу Нохчийчохь, ахь хӀунда ца лаьа хьуна, хӀунда араваьлла хьо оцу чуьра, Берсер? Ибрахим, ты как будто бы первый раз со мной разговариваешь. Ну, ца лаьа суна. Ну, сегодня я с тобой вот так хочу разговаривать, потому что ты тоже, сколько бы с тобой ни разговариваешь, как будто в первый раз. Ну, суна ойла ца хета цигахь. Это тебя удовлетворяет? Не удовлетворяет. Объясни, разъясни, что такое ойла. Нах лелаш ву цигахь. ХӀара боьха, ты сейчас, я понимаю, хӀара боьха хӀума, хӀара боьха хӀума, важа боьха хӀума, иштта боху ахь соьга? Ну, если ты человек не глупый, ты должен понять ас хӀун боху. Нет, подожди, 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 подожди. Собар де, что я бы тебя понял, если бы ты вёл себя соответственно. Ты здесь прогоняешь под русскую политику. Теперь я вообще офигел. Поэтому я у тебя спрашиваю вот с таких вот позиций. И ойхьаз ца хета суна цу цӀахь бохург, и хӀун бохург ду хьан? Типа ойхьаз иштта, но, там нохчашна хьалха цхьа нахаца лелаш ву хьо, иштта ойхьаз ду хьан гӀуллакх цигахь эренца. Цундела иштта цӀера вала вийзира. Ибрахим, малар дац цигахь духкуш просто. Маларан тӀе дӀавахана ву. ХӀара мила вара, хӀара малар хьаькхнарг? Литрами Грузера хьадохуш ду и, никаких проблем, чаьрша хьадоху, хӀинца хӀара цӀе цхьа бычок. Ты удовлетворён? Сколько надо, столько и привезут. ТӀаккха хӀун ю хьан ойхьазло, хӀун ю цигахь? Давай, хьо хӀунда вац, Ибрахим, хӀунда ца Ӏа, хьайн оццул чӀогӀа даймохк беш, почему ты дома не живёшь? А как он с такими убеждениями может жить дома, Берсер? Как он может жить дома вот с такими убеждениями, желающий свободу? Это значит, ему нужно наступить себе на горло, завязать язык, ничего не говорить. Артур, это единственный человек, который желает свободу, да? ну, как минимум, один из немногих, который об этом открыто говорит. Желают-то, наверное, все, но говорить боятся. Он говорит открыто. Когда я буду рядом с Ибраимом, Артур, да, когда я буду рядом с Ибраимом, я буду на его позиции. Не, не, ты не надо, как он может с такими, вот ты просто, ну, наверняка же дважды два 100% умеешь сложить. Вот где белое, где черное, наверняка понимаешь, лево, право. Как он с такими убеждениями, с таким бэкграундом, человек, который публично, с открытым забралом, публично выступает, его видео есть на YouTube, где он говорит, как он может находиться дома? Объясни мне, вот в той ситуации, в которой сейчас дома у нас существует, как он может там? Я знаю многих людей с таким открытым забралом. Одного назови мне, я хоть посмотрю на него. Едут домой и уезжают. Одного мне назови, я хоть посмотрю на него. Ну, хӀинца, может, он, ты его не знаешь, но Я поэтому говорю, я посмотрю, как имя назови, критики власти вот так едут домой, тихо, мирно уезжают. Вот с такими же убеждениями, чтобы также публично был известен. Покажи мне, чтобы он приехал домой и там спокойно тусовался. Просто имя назови, должен же пруф в студию. Назови, я сразу скажу, все, ты прав, я не прав, извини. Не назовешь, Артур, ни одно имя не назовешь. Да, я скажу. Если Ибраим поедут, там его примут, подумают, что это Песков, и нормально все будет. Не, ну это уже КВН уже у тебя начинается, ты, я понимаю, что, о чём ты. Ну нет, он не может. А 2000 на ос, вех тунтаз ваьлла, кӀур буьйцуш ву. ХӀара бухой ву баьхнарг хьо ву, детектор эцна Ӏаш мац, муха ву? А буьйцуш болу пал бу-кх суна хезаш. А буьйцуш болу пал хезна хьуна, дийца хӀинца, хӀун дина? ХӀинца аз ладогӀа, кхано оха запись. Вай Дела, хӀара я хӀинца скажу, со жима волуш арми вигучу хенахь, иштта хӀара санна дара сан аз а. И сан вешин накъост, со новкъа ваккха веана, он видел меня впервые, Ӏалила, хьо иштта ву бахара соьца вега, иштта ву. Мне 18 лет было. ХӀара аз дара-кх сан, хӀумма хилий хӀинца. То, что ты думаешь, есть на самом деле, это разные вещи. Берсер, ты спросил, почему Ибрахим не дома? Я тебе аргументировал. Ты хотя бы как-то это прокомментировал бы, сказал, да, ты прав или нет, ты не прав. Как-то сразу раз и на другую тему перескакиваешь. Тяжело дискутировать так. Какой-то у нас серф по темам, прям вот скользим, а толку? А ладно, Артур, о чем ты хочешь поговорить со мной? Я тебе привел аргументы, почему Ибрахим и такие, как он, люди, открыто говорящие свои политические убеждения, свои стремления к свободе, сетующие за то, чтобы наш народ был свободный и имел свое государство, не могут спокойно находиться дома в той ситуации, которая дома сейчас находится. Я тебе привел аргументы, объяснил, как это работает и почему. Ты перешел сразу на другую тему. Ты не сказал мне, да, ты прав, я понял, ты не сказал, или нет, ты не прав, потому что ничего этого ты не сделал, просто ушел на другую тему. Артур, давай, я скажу. Все те, кто живут дома, они чувствуют себя как бы нормально себя? Ну, а что значит нормально? Это же очень широкоформатное понятие. Нет, им все нравится, они всем довольны. Вот так они живут, да? Я не знаю, я социологических опросов не проводил. Я не знаю. Ну, тут многие тут проводят, там сообщили, мне сказали, того посадили, того присадили, вот так рассказывают. Ну, это же действительно есть. И сажают, и присаживают, и без вести пропадают, и много, не один, не два случая. Я вот тебе задаю вопрос, они все довольны этим? Я вообще сомневаюсь в том, что у них можно об этом спрашивать. Находясь в концлагере под открытым небом, тебе правду никто не скажет. Они будут мило улыбаться в камеру, говорить: «У нас красивый город, у нас все прекрасно, кушать есть, Даже живя там, в Чечне, находятся такие, которые могут что-то сказать. Жертвы. Тогда вот, я попросил тебя хоть одну ссылку хотя бы на видео, где он что-то говорит, и ему за это ничего не было. Покажи, я просто посмотрю. Не в смысле я провоцирую, а наоборот, я хочу восторгаться этим человеком. А говорит, а кто он? Что этот, где этот воин? А чтоб с ним ничего не было? Именно так, чтобы он дома один раз сказал, и ему ничего не было, и он там правду матку всем рассказал, все плохо, это плохо, Россия плохо, давайте на свободу. И ему за это ничего не было. Просто покажи. Ну, давай оставим простых смертных. Мы их оставляем. Там наши религиозные деятели высказывались насчет войны в Украине. Ты, наверное, помнишь, как наш муфтий там бегал по Украине? А, нет, нет, я не видел этого, нет. Ну, были съемки, что он там бегал. Кураев там бегал. Там еще есть Аргунский, как его, Хитанаев там бегает до сих пор. Мы не можем, если это мы видим, мы не можем говорить о простых смертных. Давайте не будем. Почему мы не можем говорить о простых смертных? А простые смертные — это мы и есть. И мы должны переживать. Нет, это влиятельные люди, которые там, я не знаю, на кухне или где-то что-то сказали. Всего лишь навсего. Свое недовольство выразили. Откуда ты узнал об этих недовольствах? Где ты их увидел или услышал? Можно поделиться этим видео или аудио, чтобы это мы тоже услышали? Можно? Везде надо видео и аудио, да? Конечно. Конечно, да. Если я сейчас начну тебе говорить о каких-то геройских вещах без доказательной базы, ты мне скажешь: «Да, я не говорю о них как о героях. Это ежу понятно, что их сослали. И потом, ты говоришь, он там бегал по Украине, что-то говорил. Мы же говорили с тобой изначально, у нас были вводные такие, что дома, находясь, Украина — это не наш дома, это не дома, Украина — это другое государство. Находясь у нас дома, вести такую политику, которую ведет Ибрагим, там, я, еще кто-то, вот ребята, которые здесь находятся, даже просто слушать, даже находиться в этом чате уже компромат. Понимаешь, о чем я? Находиться в этом чате уже для этих людей небезопасно. Молча просто находиться, слушать уже небезопасно. Поэтому я вас всех осуждаю. Не то, что вести публичную работу, разъяснительную со своими земляками. Поэтому я вас всех и осуждаю, подлецов. Нет, нет, я же не в смысле, я не хочу тебя в чем-то скомпрометировать. Я просто, ты спросил, почему там ты или тебе подобные не дома. Я думаю, что я тебе аргументированно объяснил, почему. Я надеюсь, ты принял мои аргументы. Вот все, что я хотел услышать. Я все принял, почему-то вы мои не принимаете. Я не могу понять. А какие именно? Освежи память. С какой колокольни вы смотрите? Я вас осуждаю. Осуждаешь за что? Можешь вот это белое, а это черное. Вот четко можешь сказать, в чем мы провинились, по твоему мнению? Где мы не правы? Я считаю вас подлецами. Тебя перебили, я не расслышал. Ты считаешь нас, и дальше я не расслышал слово. Подлецами. А, подлецами. Хорошо. Почему? Причина должна быть. Почему мы подлецы? Сидите за границами, вякаете. Нет, чтобы в Чечню уехать. А, это, я правильно? Ты все правильно тебя поправили или нет? Я не знаю, кто это. Вампал сказал, что мы подлецы, потому что уехали за границу и из-за границы говорим о... Что-то подобное сказал, когда я буду рядом с Ибраимом, я буду так же голосить. Тогда ты можешь сказать своими словами, почему мы в твоих глазах подлецы? Объясни, пожалуйста, я не понимаю. Ну, да, валла, я пошутил, успокойся, Артур. Нет, вы не подлецы. У вас есть свое мнение, да. которая там не приемлется в некоторых местах, высоко в горах, не в нашем районе. Это вы знаете, я знаю. Вуьйш бац, уьш муьлш бу, кто вы? Европники. Выше нас только звёзды. Мы с ним вдвоём. Два подлеца, наверное. Не, Артур, я давно. Берсер, свободнее, изам, выше нас только звёзды, мича вахана? Берсер, Ибрахим, дай мне, пожалуйста, я сейчас, ну, раз я уже это услышал про подлецов, хотя, если ты говоришь серьёзно, что ты шутишь, окей, шутка принята, было весело. Если ты всё-таки не шутишь, и в каждой шутке есть доля шутки, такая у тебя шутка, тогда я хочу тебе сказать следующее. Берсер, у меня нет никаких амбиций и нет никакого желания быть хорошим, чтобы меня любили, обожали. Пожалуйста, можете всем народом ненавидеть меня. Можете считать меня позором своего народа, нашего, да, нохчи. Можете. Если вы меня всем народом назначите, название дадите мне «позор народа», я даю вам слово, я буду гордо носить это звание всю свою жизнь. Только, пожалуйста, мой народ, будь свободным. Я потому что не готов быть позором рабов. Более того, эти места давно уже заняты. По три человека на стуле сидят. Давайте станем свободными, и я готов быть вашим личным позором. Нет никаких желаний вам нравиться, меня не надо любить, уважать. С этим я сам разберусь. Давайте просто будем свободными. Мы все разные, по разные дороги у нас, разные пути, всё разное. Мы там можем ненавидеть друг друга. Свободными. Мы все за тебя. Мы все за тебя. Хьан юха дог валалаш нах бу. Вообще страшные вещи. Ты сказал самое страшное слово — свобода. Кто-то может вещать, кто-то не может. Иштта цхьа хӀумаш ду кхуза. Артур, как ты можешь говорить это слово? Вообще надо запретить вообще на законодательном уровне, чтобы не произносили это грязное прозападное слово «свобода». Да, наверное, скоро будем в тюрьмах за это слово сидеть, уже будут реальные сроки, наверное. Не, сейчас я голос узнал из Ибрахима Гармилвела. Я как-то спросил его за видео. Я тебя вспомнил. Не, так, всё нормально, да. Я не устаю повторять, шу йолу дог вай долуш ву насчёт свободы. Так, Германия мощь, Германия мощь, Гитлер мода чемпион дари, мода красавчик дари. Гитлер, жолук. Ну, сейчас он тоже немцам нравится. Просто я лишь за всё это время Адольф цӀе тиллина немцо вуйзий шуна? Аса, Берсер, со тахийтарон хӀу элара, хӀу хаьттара? Аса, за всё это время послевоенного Гитлер дӀаваьллачул тӀаьхьа кого-то Адольфом назвали? Много называли. Не знаю, суна ца войзу. Знание ца войзу, он сейчас говорит, много назвали. А ты в Европе был? Знаю. Нет, я в Европе не был, но Адольфов там нету, это я точно знаю. Потому что это какое страшное дело, до того им внушили. Открой свои имена, посмотри там. В Ютубе, как её. Увидишь, Адольф, Адольфов, сколько другие имена. Германия, Адольф, да, Дасслер, Адидас, да, я всех знаю. Это все были до того. Какой до того? Сейчас посмотри имена, посмотришь, узнаешь. Да, дукха йовза. Хьажа, хьажа, выложи тему, мне было бы интересно посмотреть. У тебя есть телефон, компьютер. Три кнопки нажмёшь, узнаешь. Ну, ты же сейчас утверждаешь, что они есть. Адольф. Хомовой, ты же утверждаешь, что они есть. Вот покажи мне. Ты не умеешь, или не дружишь с головой, специально не нуждаешь. Нормально. Есть имя Адольф. Не то, что по всей Европе есть. Америке есть. Да, хьагайта, ты же утверждаешь, что есть. Тебе надо? Открой компьютер, увидишь вас. Мне не надо, ас яц бах, а ю бах. Не говори тогда, если не надо тебе. Да, да, ела гайта мо ас хьоьга, эй. Ты говоришь, есть. Действительно, головой не дружишь. Отдыхай немножко. Ты сейчас... Адольф цӀе йолуш. Берсер, гӀазкхи вац, пацан, лет, инзам лет 40, за 40 хир ду цунна. Адольф цӀе ю-кх цунна, и мо ю суна. ГӀазкхи хилчам со цец ву. Ну, немцо ву аьлча, большие сомнения. Facebook чу Адольф язъян, миллион нах бу цигахь. Да ладно, бо, цацийниг. Я подозреваю, что в будущем у нас будут, я подозреваю, что в будущем у нас тоже будут манкурты, и слово Путин, имя Путин будет нарицательным для русских, а у нас будут манкурты, которые Путин бохуш цӀе туьллуш. Оццул хан йоккхуш иштта цхьа церан цӀераш юхуш хилий вай, ИбрахӀим? ХӀинца вай вазвина цхьа гӀазкхи вуьйцуш цхьа цӀе юй вай хотя бы? Хотя были времена разные, иштта цхьа долу, чӀогӀа долуш, иштта долуш меттигаш хилла. Вот кого ты назовёшь вай Нохчийчохь церан? Такие времена не были, хьуна бакъдерг дезахь, чтобы нохчий вместо гӀазкхий нохчашна носили бы. Ой, совет Ӏедал туьйхир ду-кх. 70 лет. Совет Ӏедала, совет Ӏедала вовшах поддержка. Ленин, Ульянов боху цӀераш юй вай, ИбрахӀим? Или уьш хестош меттигаш юй вай? Яц. А Путин хестош меттигаш юй? Это сегодня, в то время Ленин волчу хенахь и хестош яра. Это сегодня, завтра будет, не будет. Яра дера. Он ца Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить бохуш. ХӀумаш ца дийцина? Дийцина. Ленин — это не имя. Сталин — это не имя. ХӀа, да валар шайн фамилиш дуй ца хууш вацара со. Знание, хьо хьан знанеш дукха сов йолу. Имя, а фамилия. Ульянов, Джугашвили, что тут изменилось? Не надо, причём фамилия? Оккупировать дийцийтина ду уьш. Сталин жив боху. Ну, да, сейчас у нас всё, сейчас оккупации нету, да? А хӀунда дӀаелла хаьий хьуна иза? И цӀераш хӀунда ца йисна хаьий хьуна? Маца дӀайовлара и цӀераш, и Сталинш, Ленинш, Ленин жив, жил будет. Уьш дӀа маца яхна нохчаша хаьий хьуна? Дийца, прям, дика дийцар дара. В 90-х годах вай полностью цу гӀаьскхиши кога кӀелара а девлла, церан цхьатера адамаш хилла дӀанисделча, оцу хенахь полностью церан и шел Сталин, Малин, деш а ца деш, кхоьссина дӀайгӀатира вай. И Башар Асад маса дийнахь дӀакхоьссина цара? Иштта массанхьа памятникаш йолуш лаьтташ ма вара. Тут нет никакой разницы, Ибрахим. Хьо хӀинца, ты хочешь сказать, что Путин вай вечно хеставар ву аьлла гӀерташ ву ахь? А бах, хӀун бах, я не пойму. Я хочу сказать, что Путин, Дала мукъ лахь, вай хеставар вац, но будут манкурты, уже по сегодняшним видно, которые будут вот так Путин цӀе туьллуш, иштта дац. Это сегодня, завтра этого не будет. Ну, представь, кхана к власти веана, и цӀе лаца я, хир ма яц, Ибрахим. По Сталине буьйсанаш там и ваккхий веш лелаш нах ма ю вайн юкъахь. Бакъдерг дийцича, и чӀогӀа дика дагадайта а, Дела реза хуьлда. И хӀокхо и хӀумаш дуьйцуш, я вообще в другую тему ушёл, запутаться, да. И муха хета хьуна, Берсер? Муха дара те, Адама? Министр Алханов вац? Оцун Сталине сурт, хуй, Сталине изваяние яц? Бюст. Бюст, бюст, бюст латтар стол тӀе. И съёмка яьккхинарг вуй? Вот кто это снимал, так надо, аьлча, хӀоттийтина аьлла хета суна. Этот придурок и поставил. Всё, никакого. И чё, Сталин хазахеташ? Или он, я не знаю, или он на самом деле должен, этот придурок, на секундочку, дайша дуьйна, да, на секундочку. Там Рамзан Ахматович его подноготную почему-то обнародовал, сказав, что церан дайша дуьйна, да, хӀорш НКВДшникаш ю, хӀорш иштта хьайогӀуш ю. Ну, тӀаккха ахь хӀун дийр ду цунна? Сейчас его время, завтра его не будет. Как он уходит от темы? Смотри, как он уходит. Другую тему. Ас боху, завтра, Ибрахим, завтра примерно, я не знаю, кто придёт к власти, возьмём тебя, хьо ву, и хьуна юхахӀиттина, уьш шорта хир бу-кх, Ибрахим. Будут маскироваться, и всё. Ты хрен их заметишь. Это вообще при чём тут власти придёт, будут маскироваться? Там тема вообще-то не за это. Там тема о том, что во ситуация ю вай. Манкуртизировать дина. Да, да, уже Путин, за 2 дня, я говорю, власть сменится, это за 2 дня изменится, баха. 180 тысяч чеченцев положили. Путин красавчик. Видите? Сталин примерно чуть больше. Я ещё раз говорю, это сегодня красавчик. И всего лишь навсего. Это не сегодня красавчик. ХӀинца ахь дуьйцург къобалдина, кхуза вахийтича, это навсегда красавчик. И ты в итоге русский. Да ладно, какой навсегда? 70 лет хилларг навсегда хилира вайн, ца хилира, буквально за пару минут. Потому что пионерш боцуш вай къоман юкъахь нормально яхь йолуш, шен къам сий дан гӀерташ. Вай, тӀаккха хӀинца хьо хуьлуьйтур ву-кх вай яхь йолуш, хьо волуш вац, Ибрахим? Вац, со яхь йолуш, иштта хуьлуьйтуш ма вац, ахьа хилча, хилча, важа а хилча, яхь йолуш нах бац аьлла хетий хьуна? Кху чохь цхьа а яхь йолуш хуьлуьйтуш ма вац, и тӀом беш ма ву хьо кху чохь. ХӀан-хӀа, и дӀада, нормально. Аса шу шадерш яхь йолуш нах хета суна, ну, цхьа наггахь гӀуллакх доцург дуьйцуш. Мне это не нравится. Кхана хьо хир ву-кх, например, Зеламха санна хир ву-кх хьо. Яндарбиев. Поехал, привёл Дудаева. Дела, чо элра, избалигич. Дела, даже. Ну, Яндарбиев аьлча новкъа де хьуна дена, Ибрахим. И ву-кх самый главный идеолог. Ас аьлла, ас дуьйна гур вара кхо. Берсар, даже ты не знаешь, кто привёл Дудаева. Дудаева никто не привёл. Яндарбиев даже не хотел даже его. А он на самолёте сам прилетел, да? Он сам прилетел на самолёте. Если хочешь знать, на съезд пригласили его. Хьайна шадерг хууш хилча, хьалххе ала хӀунда ца алара? Если у тебя мозгов нет, как, что я тебе говорю? Ты так змея вертишься, то Вай, вай, ну, хӀун дийр ду, надо, понятие, муха хан знания. Надо доводить. Цхьа шен къам деш сага вац, ша еш цхьа гезри ю, по-дружески ю, стукачиш ю. Цундела цхьаммо хьаялина ФСБ-но, КГБ-но, иштта вац ца хаьича, нохчи нах яц. Хьан гула а белла съезде. А как и дуьйцу хьо? Не надо за меня говорить, ты за себя говори. Ас боху, кхана хьо хир ву-кх, хаза къонах стаг волуш. Ты ахь меттах доккхур ду-кх адам. У тебя проблемы с этим? Со вац, со ма вийца, на меня не пытайся сейчас концентрироваться. Ой, тӀаккха цу хенахь хилла-кх хьо саннарш. В чём проблема? Проблема в том, что ты вообще не допускаешь, что нохчийн къоман юкъа къонах хилла, нормально вай цхьа къам хилла, вовшах организоваться дина. Как раз я допускаю, Ибрахим, хьажал, хьо тӀе а товча, нохчий хилла къоман цхьа хьалхабевлла нах, уьш дӀабойуш лелаш бу кху чохь нах, хьо тӀе а товш. Иза ца хилла, он был предателем, эцу нохчийн къомаца бала ца хилла бохуш, аша еш йолу политика ца гуш ма вац цо. ХӀинца вукху агӀор ма хьовзаде, ас хьоьга и ца боху. Ца хьовзадо, Ибрахим. Ты сейчас не допускаешь. Мы говорим об одном и том же. Мы не об одном и том же говорим. Ты пытаешься при любом, короче, при любой ситуации, при любой возможности, деш долу хьайн къамел, его свести, что вай я, короче, я нах яц вайн юкъа, вай цхьа хӀун аьлла, по-дружески хила деза. Цхьа, короче, вай деза, Ибрахим. ХӀунда ца лаьа, хӀунда хуьлуш ду вай? Хьуна ца лаьа, суна ца лаьа, кхечунна ца лаьа, хӀунда хуьлуш ду вай? Вот ты хочешь приписать это мне? Потому что я чуть-чуть по-иному смотрю на вещи. Ты сейчас говоришь 5 минут назад, что Джохар цхьаммо хьаваьллина, Яндарбиев цхьаммо хьаваьллина, хӀун аьлла хьаваьллина. То есть это всё говнюки, а нохчашна юкъа нах бац, чтобы шаьш организоваться дина. Общенациональный конгресс чеченского народа, и человек созвать дина, ваха а хевшина, хӀун до вай, хӀара гезаре, вайн тӀера дӀайохку вай, я ца йохку вай, хӀара как раз доьхку хӀара шадолчара Ӏедал, хӀун до вай, маьрша долуш ду вай, я дац вай. Ибрахим, я раньше ещё говорил, эс конгрессехь гергара нах бу, разные люди есть. Ну, суть, я говорю, и так хьакъ аьлла хьавалина, охьахаийна бац. Вот иза дуьйцу-кх ас хьоьга, что ты полностью не допускаешь, то есть ты видишь нохчий через свою какую-то вот, через своё видение, что вай, метла хорошо подвешена. Да, что вай только гӀаьскхиш иштта хьаваьллина дӀа ца хӀоттича, я вайл къонах вац, я вайл къоман да вац, я къоман да, дай ду-кх вай, я бовла къоман дай бац, я дола да, короче, вай нах а яц. Я не знаю, и вийна аьлла, и вийча дола а деш, тӀом беш нах дӀалелла. Вопрос не в этом стоит. Вопрос стоит в том, что ты не допускаешь вообще, не речь о одном, короче, Дудаеве там, о Джохаре, а речь о том, что вообще вай нохчий цхьа хӀума дац, вай как бы оцу гӀаьскхаш лела а деш, цара затеять йина, короче, иштта движение. Вай муха Шайх Мансур ва цхьана диверсант хилча. Мила вара, Байсангур, какой-то вообще посторонний человек вайца бала болуш ца хилча, аша и къамелаш деш хилча, почему я не могу так говорить? Аша ца до иза. Это есть, это вы поддакиваете этому. Это есть и такие версии здесь. Пока мы там точно Я же, у меня может быть версия, Ибрахим, если есть и такие, и такие, у меня же тоже она может быть. У тебя может быть версия, просто твоя версия, что мы по-дружески, а по жизни цхьа лай ду-кх вай. Только гӀаьскхи КГБ, но бичига нах а ца хуьлу вайх, къам а ца хуьлу вайх. Собар де, Тайми Биболт по-дружески хилла, Ибрахим. Суна ца йовза цуьнан история дика. Надо изучать хотя бы для начала. Мне более интересно. А ты изучал? Мне более интереснее вот этих государственных швац, которые пытались чеченский народ полностью его как бы будущее устроить. А больше как бы церан история интересна. Ибрахим, давай, давай, цхьа вистхила. Кхунна хан яьлла, бакъдерг бакъ деза. Сахьт долуш ду. Я скажу, сайн дагахь дерг, цхьанна новкъа дайта ца боху, сайн халахетийта ца боху. ХӀинца там шум, я не рассматриваю вас как цхьа зуламе нах ду аьлла, ца хета суна. Шайн цхьа бакъо лоьхуш ду аьлла хета суна шу. Да, в Европе разные всякие, разная масть ходит. ШариӀат, мариӀат, ша дерг къемат, кӀайн цӀа баьхкина, шаьш къемат де дийр ду бохуш. Суна, я вижу, цунах цхьа зулам го суна. Я не говорю, что там ситуация более-менее стабильная, но вот чӀогӀа хазам дац, дика дац. Я с этим тоже не согласен. Ну, цу чохь цхьа югӀурт кегича, и хьалха хилла гӀурт буй вайн хилларг, ИбрахӀим? Там, с 90-х. И гӀурт юха вайн тӀебарна кхоьру со бахьа. Нах бойуш, юха очередная волна беженцев дӀауьдуш, схьауьдуш, чу етташ, хьаетташ. И сайн ца уьш, мне это не нужно. 300 тысяч беженцев в Европе. Полностью идёт потихоньку ассимиляция. Тысячами людей перемалывают через вот эти путинские унитаз ларъеш, через украинские фронты. Перед всем миром. Я всё это понимаю, Ибрахим. Полностью сотни мулл, которых надрессировали, запустили по Европе, в Чечне, в Европе, по всей. Полностью во всю чеченскую среду впустили вот этих говнюковых мулл надрессированных. Ну, говнюка, стукачок, шица, такого ранга. Полностью вай радикализировать деш Ӏовдал дохуш. То есть цхьа хӀуманна тӀе, шен хӀуманна тӀе тӀедогӀур доцуш вай никогда, да? Я тебя прекрасно понимаю, только ты не можешь понять. И цхьа Ӏаш болу нахана, фактически они видят проблему так же, как и ты. Ну, хьан догӀа и дийца йиш ю церан, и дийца йиш яц, ты можешь это понять? Конечно, я понимаю, при чём тут цхьа Ӏаш болу нахи, но хӀу иза, гӀаскхаш и система а хӀоттина. И те, кто эту систему укрепляет-то. Я не могу же тебя оправдать, вот ты мой убийца. Хьо сан убийца, сан семья, сан воре де убийца ву хьо. Ну, меня вот послали же, ну, меня сказали же, ну, я не мог же, ну, мне пришлось выстрелить, мне пришлось изнасиловать твоих близких, мне пришлось их запытать. А хӀун дан дезара ас аьлла, дӀахӀуьттина, да? Это не оправдание, хьо дукха ваха. Не оправдание. Ты почему-то пытаешься на меня повесить особо. Берсов, никто не нападает на тебя, никто ничего не говорит. Просто слушай. Так, а ты, что ешь? Ну, я знаю, тебе нельзя что говорить, ну, можно говорить. А и то, что можешь говорить, то говори. Вот так, что могу, я и говорю. Путин выглядел. И, ну, вара хаьттинарг, а? Путин выглядел, Барсов. Ну ладно, точка, отвечу, если как-то в 90-е годы потерял. Предисловие меги? Короче, это, сан чудо, Бейбарс, дай доскажу. А вот точка болчуьнга жоп лур дара ас. Сан чудо, это она у вас вот чудо, он полностью хьаллету иза. Сох эхь ца хийцара, цунна соьца чувеана кхин цхьаъ вара. И он перед ним хочет показать, то есть я его движение цо. Хьекха йоккху цо, короче. ХӀокхо Ӏача, иш чӀогӀа дукха еза хьуна аьлча, и езаш нир оьхуш бара цо. Путин везаш нир оьхуш ву со, хӀунда бара? Иштта да, нет, она, дукха хьийза ца гатта. Да, долийш, да, ты, хьо заберу, да хеттарш ма ди, дукха вези, ца вези, хьуна еза иза? Ты своему сыну задай этот вопрос, соьга ца луш. Это будет более уместно. Бейбарс, Бейбарс вистхилла. Путин схьалуш долу ахча дууш хьаш вац со детский-мецкий. Суна дукха веза, хьуна веза. Да вала, сан бераш дацара, эй, успокойся. Детский ахча. Шун хӀун моьтту? Вы думаете, все так же живут, как и вы? Детский. Дела да, дийца эхь ца хетар, доккхум. ХӀун хеза, хӀун хеза, дийца, дерг дийца, эхь ма дац. Ва Дела дац, а, сан берийн ахча дууш. И вообще, при чём тут это? Хьайн веза, ца веза, а, хьо чӀогӀа серьёзно так могу, хьо дукха веза, я ца веза, ца веза, ой, ас хӀун хӀинца ала ма яри, везаш нер вехаш ву со аьлла, в чём хьо тенах ца кхета? Валла, билла, чӀогӀа чӀагӀ мел ла Ӏумра. Ас кхин цкъа ма хьайн кӀанте, йоӀайга хаьттахь, дукха веза хьуна аьлла. Гордонче бераш охьаховшадой, Путин дукха веза хьуна бохуш, вот ты сейчас на него похож. Хьажа, дукха бераш ма хьийзадий, вай бераш дуьйш вац, вел хьан бераш, хьан зуда дуьйш цхьа а вац. Эх, не задавай глупые вопросы. Ну, хьайн дӀахаьттина ду вопрос, цӀога хьийзош дуьйцуш ду, конкретно. Хьо я ваьхьаш вац, хӀума ала, хьо ваьхьаш ву, да, да, ответ де, да, цӀога ца хьийзош, хьан тӀе вахча вац. ЦӀога а хьийзадо, веза, ца веза, ца веза. Хьуна везий? Хьуна дукха веза те? Хьайн веза, веза, ца веза, ца веза. Коротко ответ иштта дезаш ду. ДогӀа тӀе-тӀе, кӀомсарш ца тӀекхеш. Талиб серьёзно, доьш къамел де хӀу чохь. ДӀадовла суна хӀумаш ца дуьйцуш, а тӀе. Любой дӀагӀертар ду, любой. Те, те, те. Те, хӀун ю цо вовши та? Та поговорка яккхеш, те, та, та. Та кешнашка кегеш. Да я нет, дӀадовлуш ма дуй. Цо вообще-то ответ делла уже. Ас ми доцу кхидерш дуьйцу, знани чу, вопрос дечи, Ибрахим вопрос дечи, эльца вовш, палицо юьйцу. Любой вопрос, да или нет, я задаю ответ. У, да, у, как на. А отвечать да, чу ма вай. Или сразу да, со Рамзан дукха веза, со Путин дукха веза. Садик дина шаьлла гас къобал деш ду шу. Сураш ца беза, сураш ца беш бац аьлла. Иза ву хазина. Слушай, нер эхалц веза бахарх, так что вопрос закрыт. Маршалла ду массаьрга, хезаш вуй со? Дала маршалла ду, хезаш ву, гуш ву. Гуш вуй даже. Шу, гуш вай ван. Берсера то укали. Шу. О, маршалла. Маршалла. Уйр, короче, делахь, берсер. Воккха стаг ву, ларам бу, амма сан цунца къамел дар, не знаю, бесполезно хета суна, хӀунда аьлча. Может, он считает это за какую-то честь, цхьа доккха хӀума хета хир ду цунна, может быть, да, вот, подсознательно, то, что он, цхьа, не согласен, цхьа, против большинства бохуш, цхьа санна, цхьа, кху чохь болчаьрца. И ему, возможно, в личку пишут всякие шныршя, вайчарах притворяться еш, и будулайкаш я. И хӀумаш язо хир ду цунна, гуне дина, ваша красавчик он, ваша ахь нийса бахьон, ваша и хаттан ца, ваша важа хаттан бохуш. И цхьа юкъа и хӀумаш питанаш туьйсуш. А, хьан ойла чӀогӀа дика хилла, иштта, ша хьанна а лички чу язур йолуш ву хӀинца. Ну, аса-м бохург, и цхьа оцунна цхьа хӀума обсуждать дара. Бесполезно хета суна, как из Дзурдзукетии. Мила ву Дзурдзукети вуй? Потому что цхьа тема хуьлу даима кегош, даима цхьа хӀума дуьйцу, крутить до. А в итоге, короче, хӀаъ-хӀаъ олий дӀасадевлла. И как бы и Зурзук, я бай мила вара, Берсер. Никто из них не понимает, то есть шайга мел дийцинарг дуй мимо ушей, короче, дӀа а дохуьйту. И каждый раз цаьрга и дийца бесполезно ду аьлла хета суна дуй. ХӀунда аьлча гуттар а крутить до цара и даим чу а бовлий. Поэтому просто, ладно, мегаш ду алий, цхьа более полезная тема, цхьа более дика дерг, нийса дерг обсуждать дича, дика хир дара аьлла хета суна. А эти люди чисто тема сбивать яр ду. Делера маршалла хуьлийла, нохчий. Ду цигахь Бэтмени жамаӀатехь хӀума дуй кхуза, Спайдермени жамаӀатера салам-маршалла дӀалуш вара со хьоьга. Кел хьадийса хӀума-м дац? Цхьа хӀума дац, Бэтмени, Супермени жамаӀатера салам-маршалла шуьга ду. Аш ду кхузахь, дика ду. Дера ду. Война бесконечности юй, оцунна кечам беш ду-кх. ЧӀогӀаниг йолчух тера ду, суна ца йовза и война бесконечности. Со мелла тӀаьхьавуьйсуш ву хьуна от этого. Достоверный хьадисаш хьа ца кхочуьйту со волчу Спайдермен цензура хӀоттийначух тера ду. Эдо и вац, Бамба вац. Танос вуй, Танос. Цхьа ши пӀелг туьйхучу, короче, шуна дицлур ду бохуш верг вацара цхьа. Оцунна дуьхьал долу. Танос ба? Делахь бара, ас хӀинца, короче, ши пӀелг тохахь вовшех цхьа хӀунехь дийна дицлур ду шуна бохуш, короче. Всё-таки карадеана-кх оцу Бамбин перчатка, да? Карадеана-кх цунна. А так, и манкурч, и ямартлой, уьш даима хир йолуш ю. Оццул вай къам дайана йолу Сталин боху хӀума. Цунна бюсташ вахьа юхкуш. Он же мог там Путина бюст поставить, не знаю. Ну, то же самое хир дара и дам. Аса бохург, там Путина заставить вина бохуш долуш ба аса, или Рамзана, или Ахмата бюст поставить. Чисто цхьа, его можно было бы как-то цхьа оправдать. Заставить вина. И дӀо Сталине бюст, ну да, заставлять веш ма вац, уьш конкретно идейный нах бу. У них Да, есть да, да, эта идея. Молодец. Всё, дика определить, да. Вот и ала волуш вара со, да, идейный нах бу уьш, и даима хир болуш бу, цхьа хан яьлча. И Рамзане бюст юхкурш хир бу, Путине бюст юхкурш хир бу, цхьана кхечу пачхьалкхе дӀа а бахана, Россия дӀа а бахана даже дуй, нагахь санна йисахь и пачхьалкх. Иштта нах болуш бу, хир а бу, хилла а бу. Хотя оццул дакъазаьлла хӀумаш-м ца хилла вай, но хӀун дер ду, времена меняются. Дала нисдойла-кх вай шадерш. Не, Сталине бюст екъуш волу стаг вац, конкретно цунах и даллина. Вот хӀокху стаго лелийна болу некъ буй, иза къобал бо-кх ас бохуш, иштта лелош ма ю. Это там абсолютно, хьо Сталин, сегодня он не актуален, Сталин. Сегодня актуален это Ахмат Сила, Путин красавчик и шеф чемпион. Иштта, и церниг лелош хилча, это понятно, что это насилком заставляют там. А вот это вот уже Сталине сурт леладарий, Ермолове сурт леладарий, это уже идейные русские, которые в нашей среде. Да, да, и Freedom нохчо вац, оцо я далин масал чӀогӀа хийтара суна. Гитлер, ну да, Гитлер сила, Германия мощь бохуш. Или Третий рейх мощь бохуш. Лелаш и жуьгти представить бан ца ло-кх, масалан, дуй. ЧӀогӀа дика пример яри. А насчёт того, что у нас вай цӀахь дерг, сан накъост вара, Дагестанера накъост вара и сан, он цахур по нации. Ша, короче, Грозный ваханера, цигахь накъостий бара цунна дуй. Первый раз в жизни шайн дахарехь Грозный ваханера. И оцо соьга дуьйцу, Делан дуьхьа олий, ша просто Ӏадийнера цига вахча. Цхьа хӀума обычно Дагестанехь даже шаьш кафешки чу вахийжа, например, цигахь любой хӀума обсуждать до боху шаьш, любой политик, любой хӀума. Кхайра а ца кхуьйсуш цхьанна хӀуманах. А Нохчийчу вахь Грознехь, ша просто и цхьа хӀума аьлча дац, а, всё, всё, тише, тише, короче, гӀо ма е, гӀо ма е. Сан Ӏада а бина. Цхьа без настроения все, цхьа, до того серо ду бохура цо, цхьа дуй, цхьа серость. Все ходят такие, цхьа хмурые, цхьа ца хуьлу. Всегда оборачиваются назад, дуй, тӀехьоьжуш. ТӀехьоьжуш, короче, чехка вел-велла. Иштта цхьа подозренеш йолуш, хӀума ала ца боьху. Вообще ша цецваьлла. Ша Северная Кореяхь ву моьттина бахара цо шен, да? Цхьаъ бацара, цхьа уьдуш назам олуш бара уьш, зикар деш бара уьш, цхьа Путин тоба къобал дехьа, ла илаха иллаллах. Гиний шуна? Да, да, и дуьххьара, короче, и Ахматовский ещё цу хенахь оццул финансировать еш яцара. Буй хӀун динарг, а ма аллара. Йолуш ю-кх, короче, ролик. Дукха вийлара со иза гинчу хенахь, Ӏалелай цецваьлла цунах дац. Ну, и цхьа серьёзно воспринимать ца дало и хӀума, иштта цхьа троллинг йолуш санна хета суна, скорее всего. Троллинг яцара, это чисто первые вот эти русские боевики. Первый, цу хенахь ещё иштта ма дацара, первый нохчашна дуьхьал бевллачарех берш бу уьш. Медар, кху Европехь хаза дӀатара а баьлла шайн кехат долуш, даже гражданство йолуш нах а тӀехь. Ша лер тӀехь, ша нормально Ӏаш болуш. Ша чӀогӀа цу цӀа баха йиш ю церан, цӀа а боьдуш, шайн ма-луъу Ӏаш, юха а бохуш. Но всё-таки и цхьа стоп таӀийна, оцу с концами цӀа баха, и вот до такой степени додумываться еш, нехан мозг муха устроенный ю, ца кхета со дуй. Вот как они так могут вообще? ХӀунда боьду церан, хӀун ала хеташ? Дела, малыш, и цхьаболу нах бац, и муха эр ду, и дукха чӀогӀа и запрограммировать дина дац, и Россия ца хилча мегар дац бохуш. Дукха чӀогӀа и пхьуьлш с поколения в поколение и дийцина, и вообще и они не представляют, всё, короче, вселенная дӀаер ю моьтту, дуьне дӀадер ду моьтту царна и ца хилча, кхетий хьо? Цундела иштта мичча а бахча а любить йоккху цара и Россия, хӀун дийр ду вай царна? Иштта накъост вара суна вайш, тоже Европехь вара. Ша иштта цӀа ваха лууш вара, гражданство йолуш. Ша стоп таӀийна цӀа ваха лууш ву, ша цӀийнах хьаьгга, ша хӀун яхьа дина, тоска ю шен бохуш. ЦӀа а вахана хьавеанера, ну, естественно, киснахь ахча долуш дуй шайн. Ахча хилча, атта ма дуй хьуна любой меттехь. Шайн ахчанца цӀа а вахана, шайн дика са а къерана, цӀахь йолу атмосфера ша йига, хаза а хетта, юха а веана, ша стоп таӀийна цӀа ваха волу. И ему сказали, короче, знакомые, друзья: «Давай попробуй, короче, просто цхьа для начала цхьа жимма ахча а эций, хьайца дукха а ца хьош, хьайца жимма хьа а эций, цӀа а гӀой. Просто для старта и ахча хир ду хьан, кхин дальше хьайн до болх карабой, балха хӀотте, цхьа движение яккха хьажа, короче, попробуй там обустроиться, как обычно, дуй». Он так и сделал, короче, да. Шина баттахь Ӏа ца велара-кх и накъост цу цӀахь дуй. Сразу хьавеара-кх, дӀавала, ша Ӏалур вац цу цӀахь. Шайн муха эр ду цхьа. Балха бац, цхьа хӀума яц, приспособленный вац, и жима волуш шена Европе хьалакхиъна волу дуй ша кхузахь. Ег удобствош йолуш, ша ег йолуш дуй. ДӀавала, со вац оцунна приспособленный. Со кхин цкъа а шайн догадываться дац, ша стоп таӀийна цӀа гӀур ву аьлла. дӀавала, и къиза ю бахара цо, да. Оцу хӀуманах ца кхета хир бу, киснахь ахча ду, тӀаккха и ахчанца цӀахь атта ду. И они думают, ха, цӀахь дика ду, короче, давай-ка я стоп тӀехь цӀа воьду. И потом жалеют, али, короче, ма Ӏовдал хилла со оцу хенахь стоп таӀийна бохуш иза. Иштта дахка буьйлу тӀаккха дуй. И Нохчийчу, ица дукха хан йоцуш, маца дара и, селхана дара и, сомара дара и. Цхьа дрон тоьхна бохуш хӀума хезира суна, оцунна тӀехула хаьий шуна? Дронаш потихоньку дӀатӀеэцалуш ю. И Ханкала яц, цига цхьа дика яц, не дрон, а цхьа дика дальнобойный ракета ю, полностью дӀашаръеш. И ягӀатич нормально мел бохкар тӀе куцайна. Ну, Ибрахим, действительно, масалан, цигахь Дала тӀе ма дойтийла цхьа гражданский нах нислахь. Это же, ну, это же опасно, да? Хьа бу, хир бу цигахь нах, са бу, кхечере бу, гергара бацахь бойуш нах. Да, да, цундела иштта ца тухуш Ӏаш ма бу уьш. А эти не понимают. Суна хетарехь, и Украино детташ доцуш дуй те, Россияс ша чу детташ дуй те и дронаш, и хӀумаш? Потому что вай, юьйр, Волгодонскехь, Рязанехь, и Рязанский сахар юй те юха еш, вай берш дуьхьал баха украинцашна. Или Украина признавать деш чуй? Вполне возможно, что цара шаьш а тоху. 50 на 50 ду-кх. Маршалла ду шуьга, хаттар ду сан, тамашийна хаттар. Баш тамашийна дац. ХӀинца и вай Нохчийчуьра и гӀазкхий, и гарнизонаш яц, Ханкала, Барзой, хи, шорта. Уьш ерриге дӀаяха яьссина ю, гӀазкхий дӀабахана. Цхьа гарнизон дӀа ца яьккхина, шаьш майор лаьтташ ю. Вот тӀаккха и дронаш, гӀазкхашна ца тухуш, и нохчашна детташ берш, уьш луш бу уьш. Украинцаш хуьлийла дац, и папа римский ма вац те? И ма дуй, ас бохург, и шаьш украинцаш тухуш делахьара, они старались, оцу Ханкала чу, кхечахь тоху дуй. Я не думаю, уьш украинцаш бу аьлла ца хета суна. Хаттар дара сайн, цхьа новость яьшира ас, нефтему далахь бехк ма биллаш. Игла яц, и а тоьхна, крылатый ракетас биттийна боху, хезий шуна? Суьртиг массера. ХӀун деш ду вай, могуш лийна? Игла тоьхна боху. Игла юй, Игла олуш цхьа противовоздушный комплекс ю-кх, цхьа Стингер санна цхьа пал ю-кх и. Иза тоьхна крылатый ракета юй. Ю, ю, Игла российский ю, вож крылатый ракета российский ю. Ялахь сбитина хӀара ю 100%. Церан герз чӀогӀа ма дуй. Хьалха дуьйна вообще чӀогӀа герз деш ма бу уьш. Аналоговнетная система чӀогӀа ю церан. И мах бохург дуй вайн нохчийн маттахь. ХӀаъ, кеман тухуш йолу и юй, вертолёт кеман тухуш ю-кх и Игла олуш йолу хӀума. Оцу хӀумица крылатый ракета юй, гӀазкхаша хьакхоьссина йолу, украинцаша оцу Иглаца сбитина боху. Просто хила йиш юй, реально дуй аьлла хаттар дара сан просто. Возможно это? Цхьа йоӀ яра цара, цхьа йоӀ яра цара сбить. Такая Наташа попала, Наташа попала бохуш. Цхьа момент ю иза битте. О, церан дозан тӀе ца йоцуш цхьа, цуьнан низкий траектория йолчу хенахь, йохуш юйхуш цхьа ву. Меттиг йолуш, цуьнан цхьа низкий уровень, цуьнан охьалха елчу хенахь. Эццахь биттелур яра и Игла, йохуш юйхуш йича атака. Муй, и обнаружить ма езий до того. Йохуш хилча. Метте йохуш цхьа резко тӀе нисвелла дац, хьоьгахь яа йолуш, а тӀе сбить ю. Бакъдерг аьлча, кхеттехь, по моему мнению, случайно. Да, лоха дукха хала. Лоха лела низкий ракеташ, именно иштта дӀасаягӀо, стратегический еш, уьш уже, ну, лекха высоташ догӀу лела. Обычно и да томагавки, хӀара уьш кхара етташ хӀумаш ю, уьш мана низкий, ну, даже им выгодно, что хӀу ракета сбить ца йита. Ша игла хьо е йолуш, йохуш гуш га гуш вон визуально, гуш га ма гой, ша йвалш. Йонкш ю. Иштта тӀе нисвела, игла тӀе вахча мийра. Так, ца сон. Просто сайн и ца йовза, и система кхоччуш вара со, реально нереально. Одной ракетой сбить другую ракету, что, иштта кхета со цунах. Да, легенда ма аллара, ялур ю, теоретически, олу ас, ялур ю, удачи. Крылатые ракеты, типичные, кема, да, и просто беспилотник, то есть, чё, напичканные взрывчаткой, а так, и кема йолу скорость, и цуьнан, даже истребители йолу скорость, я, цуьнан, подожди, истребитель чахк, ну, иш крылатые ракеты, горы обходят и так далее, ну, рельеф обходить, я ж знаю. Кхин и хӀу ю кхеран яга ракеты, последний, олу цара цунах. Иццалц суна цхьа ракета, Сири туьйру цара, до цхьа Сири тоьхнаш ву яра. Цхьа Каспи тӀера. Цхьа цӀераш ма яра церан, иццалан шен даг. И уьш. Эскандер шай? Я, церан цхьа кхин цӀе яра церан Эскандершан. Кинжалш яц цара, Эскандерш яц цара цигара. Х-1 ю, Х цхьа хӀума дан. Калибр. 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 Кхин цхьа хӀума еш шуна ас, шуна интересно делахь. Ца юй, цара отправить йина боху ролик, снятый, короче, с помощью лазера они передали ролик, 15-секундный ролик передать йина цара цхьа хӀун яздинчуьра, цхьа мин яздинчуьра. И расстояние ю цара хьаяиттина йолу 80 раз превышает расстояние от Земли до Луны. Лазер, с помощью лазера передача информации прошла. Ролик, видеоролик смогли прислать. Лазер цигара цхьаммо хьайна сигнал лаьцна вай хӀун ду? Ма тамаш ма ду. Сигнал откуда исходит, Эйлар? Зонд Психея олуш цхьа зонд бу космосехь. Цо отправить йина этот сигнал на Землю. 15-секундный ролик. С помощью лазера он отправил этот ролик на Землю. Эла, ма мощный лазер хила еза церан. Дика технология, дика. 30 миллионов километров. 30 миллионов километров от Земли находящийся зонд дуй цо отправить йина. Лазер. Цецвал цигахь хӀума дац, скорость света ю. 300 тысяч километров в секунду. Лазер свет яц, это а чё там? Это лазерный, любой дика сильный лазер ю, примерно цхьа 1500 евро доьхуш йолу. Примерно цхьа фонарик сайн дӀахьажийна. Юкъа со скоростью света действительно 300 тысяч. Легенда, ас хӀун боху, хьайна, не то, что лазер. Цуьнца информация, CIA по технологии дика йолуш. Voyager самый гений там зонд ю на сегодняшний день за пределы Солнечной системы выйти. Регулярный обмен информацией хуьлу церан. Радиосигнал цуьнца действует деш. По-моему, там каждый день туда-сюда исходит сигнал. Voyager бада дичу вай дуьйна солнечной системе дӀаара йолуш ю, тхо дуьйцуш вара уьш. Уже ара юьйцуш. И сигнал цхьа галъелла цхьаьна бохуш цигахь, цигахь ас уже как бы игнорировать еш ю информацию оцу Voyager-ах лаьцна. Цул восстановить йина цара? Цхьа ши-кхо бутт хьалха хета дара. 30 миллионов километров расстояние передать дина цо сигнал. Представь, даешь 30 миллионов километров. Тесла, садится, дохса Тесла. Маршо Тесла. Марш догӀийла, марш догӀийла. Турецкий марш. ХӀинца новая разработка ю, хотя пока в теории ю иза, но активно. Малх тӀера мел хьакхочу свет, хӀинца малх тӀера мел, хӀинца иза ма ю скорость света, хӀинца 150 миллион буй вайн малх. ХӀинца цигара мел свет кхочу кху дуьнен тӀе. 10 минут где-то. Ага, скорость света. Иштта хьаелла кху лазеро и 30 миллион. Объём ты видишь? Солнце объёмы, мощность объёмы, лазеры объёмы. Это разные вещи. Абсолютно без разницы. Фотон движется с постоянной скоростью света. Цхьаъ яла, кхоъ яла, кхо миллиард яла цхьа. Скорость света цхьаъ ма ю. Не, в вакууме цхьаъ ю, в стекле скорость света уменьшается. Измерно вакууме передаваться зато. Ну, имеется в виду, там, как бы, какой бы свет ни был, цхьаъ яц скорость. В разных веществах скорость света уменьшается. Ну, можно посмотреть, какая скорость в стекле, например. Тесла, здесь вопрос. Сигнал был, лазерный сигнал на Землю был. С другой галактики. Не, секунд. Не из другой галактики. Это был опыт и передача информации лазером на расстоянии, по-моему, 15 или 16 миллионов километров на Землю луч лазера и кодирование информации. Ну, типа как бы интернет на таком расстоянии можно лазером посылать. Хочешь проверки просто. Лазерная, она очень устойчивая, направленная. Технология дика дӀаюьйцу. Её нельзя перехватить. То есть хьо фокусе лазера ца хилча, кхечарна хьан передача перехватить ялур яц. А радиоволнаш тӀехь хилча, кхечара хьалоцур ю антенна царна. Поэтому лазерная связь, она считается у военных такой приоритетной. Ты можешь ничего не излучать, а чисто направленно, точно кому надо отправить пакет лазером, и никто его больше не поймает, кроме этого приёмника. Плюс ещё мощность всесильная, это когерирование, свет йолу дела. Можно очень далеко передавать и небольшой мощностью. То есть хьуна цхьа мегаватт чу эцна еза хьуна на большое расстояние много информации передать. Плюс ещё, чем выше частота, тем больше информации ты можешь передать в этом, в радиоволнах. То есть у света она очень высокая, там, терагерцы, поэтому ты можешь, не знаю, очень качественное, там, я не знаю, видео, там, пакет данных при помощи лазера передать. На лазерах цхьа зонаш создавать еш ма бу уьш, как бы, условно, не знаю, плёнчатый материал, и к нему привязан камера, да, с флешкой. Совсем так, как мизинец, короче, устройство есть. Они на лазерах пытаются его разогнать, да, до четверти скорости света в теории это возможно было. Сейчас они разрабатывают, то есть пытаются, по крайней мере, разработать материал, который выдержит это давление, а не сгорит сразу же. Реально работа, как бы, эксперимент на этот счёт. И иза обязательно хир долуш ду, потому что если хочешь в соседнюю звёздную систему цхьа зонд отправить, тебе нужно максимум энергии ему это передать здесь, потому что по дороге ему неоткуда его будет взять. Цундела ахь цхьа мощный лазер царна я мазер царна разогнать йийр ю, а у него должен быть, наверное, сзади какой-то экран, его свет им может давление оказывать, переносить энергию, волны ж ма ю, волна может переносить энергию, океанера волна хьайогӀу, на берег дӀа ца кхетий. Вот по такой же схеме можно при помощи этих волн света, электромагнитного излучения дуть ему сзади в экран и разгонять его. Теоретически можно разогнать там близкие скорости света его. Да, ну, преодолеть, чем дальше разгонять, то есть он постоянно сохраняет свою инерцию, да? Другое тело на него не будет действовать. Закон сохранения импульса, да, обеспечить ему равноускоренное прямолинейное движение, пока он, ахмабагар, на что-то не наткнётся. По сути, любой метеор и летать, то есть, как бы, уже по заданной инерции. Да, нечего забрать у них энергию. Трение яц, воздух сопротивление яц, вакуум. Он крутится, вечно крутится. Ну, всё равно там гравитация уклонить тебя ещё из максимума, да, или притянуть на какое-нибудь небесное тело, ну, или воздействовать, по крайней мере, на его траекторию, да, и загнуть его свою. Да, на траекторию воздействия, на траекторию может меняться там, и вызвать потом какое-то столкновение на встречных курсах с чем-то. Но так, да, она будет вечно там крутиться. Вечно Бог тоже по теории гравитации это не совсем правда. Пока всё упадёт на Солнце, как бы. А Солнце в центре галактики, как бы, типа. Но через там миллионы, триллионы, не знаю, миллиарды лет. Сурдин бохуш, астрофизик, вуьзу Тесла. Вуьш. Муха сунак? Сурдин. А, Сурдин. Да, хезна, хезна, периодически YouTube вот, ролик хьакхуссун. Сурдин, Сурдин бохуш. Хьожам ца хьожу, хьожам ца хьожу. По сути, интересно, да, и он, а чё, подача материала, инзаре приятно, хьийцун, учитель, да, ца дуьйш. Ну, там, они слишком оптимистуют, да. Он уже там предполагает, что в ближайшие 20 лет там на Марсе будут уже осваивать, там, колонии какие-то первые строить, там, что слишком оптимистически. Но вот этого зонда я тоже у него услышал, начал копать, действительно, звёздный бог, да, опять. Но всё равно и это, как бы стандартные модели придерживаются лишь. Иштта уже интерес яц физики, который вот является частью системы вот этой фактически религиозной догмы возведённой. То есть там ничего у них не интересны те, кто против этой системы восстают и пытаются, ну, рациональную науку вернуть на свои рельсы. Какую систему имеешь в виду? Вот эта стандартная модель, она же держится чисто административно-командным методом, внедрить и цунна дуьхьал ваьлларг сразу тухий вохуьйту, грант лишает, балхара дӀавоккху. То есть это там целая система по защите вот этих авторитетов и стандартной модели уже сложится один. Мила вара, Нил Деграсс Тайсон бохуш, американец. Хезна, хезна. Иза вообще просто иштта Ӏаьржа волуш стаг вуй, иштта он PhD получил бохуш. Иштта цхьа а дина хӀума дац цо, цхьа а хӀума яц цо придумать, открыть. Просто из-за того, что он чёрный, сумел PhD, то они его разогнали, цхьа рекламировать веш. Ну, популяризатор, слухаешь, и Сурдин, вот я за это в первую очередь уважаю. Открытие мяса, открыть сейчас что-то там в науке, это очень редко кому удаётся. Именно за популяризацию. В том-то и что его как бы у этих чёрных как бы недостаток этих людей, которые имеют PhD, там что-то достигли. Да, поэтому его стали что приглашать чисто из-за, ну, расизм ца хилийта, цхьа равенство гайти иштта. На этой почве вешу и приглашать. А все люди одинаковые, няьлна бохуш, иштта разогнать. Ну, да-да, так-то да, популяризатор, Мичио Каку санна тоже. Но вот цхьа вара, физмат вара, иза Роган вац, цунна передаче веана. Цо цхьа къиза, короче, зачморить вира, вообще цхьа вац аьлла, короче. Чо вы его цхьа, цунах цхьа иза а вина, короче, за всю науку ответственный. Нас везде приглашают, и он, короче, он вообще не... А его приглашают именно из-за цвета кожи, а не из-за того, что он хоть что-то представляет в этом деле. Ас дой, выдак йолуш. Тесла, и цхьа хӀума йинарг вуьйцуш-м дац шу цхьа размера банкомат карта яра, я размера сим-карта яра, и цхьа хӀума иштта космосехь дӀа а хоьций, цу тӀе лазер хьажой, цуьнга разгон эцийтина, иштта цхьана чукхуссур ю и хӀума бохуш, тӀехь камера йолуш, и хӀума юьйцуш дац шу? Руслан, ну, дуьйцуш, я не слышал про этот опыт, но, возможно, хӀума дуй технически. Световой парус царна опыт шина уже. Солнечный ветер тӀехь дуттеш. Вообще, это хороший способ разогнать что-то там, солнечный парус из сверхлёгкого материала и, используя солнечный ветер, разогнаться там, я не знаю, 0,01 света, этого, скорости света или 0,2. Четверть скорости от скорости света, аьлла. Да? Ну так вообще. Ну, по расчётам так предполагает, да, пока ещё там успешно запуск ядерный. То есть планируют так, и по расчётам получается так. Если разогнать до четверти скорости света, можно, да. За сколько там прибудешь? Ну, 20 лет где-то, за 20 лет где-то можно долететь до этого, соседней звёздной системы. Ну, то есть, условно, до Солнца это 8 умножить на 4 хули за столько долетит там. Да, да. Ну, расстояние до Солнца меняется. Ну, за полчаса, короче. Расстояние до Солнца, оно меняется. Вот, круглый ма яц его орбита, эллипсовидный ма ю, то есть у неё есть моменты максимального удаления и максимального приближения. Это среднее расстояние, короче, по-моему, 100 миллионов. Ингушетия беженец волуш вайна. Гуманитарный цхьа вариант чарх цигара раздавать. Я ж первый пукай. Жима волуш вайна, там сколько, 10 лет не было. Цигара книги такие раздавали, энциклопедии, нохчаша. Гуманитарная помощь. Её, короче, по посёлам, по городам, городкам вот этим палаточным ездили. Цигара книга такая. Энциклопедия, там и всё вот это техническое, да, там про машиностроение, поезда, потом дальше уже астрономия, вот это порядок планет, звёзды. Одноклассник, что, то есть Солнце — это тоже такая же звезда, короче. Солнце звезда будет сахар. Саму ба. Ну, бежь, что это она уже, там, может, опять же, собственно, любитель бац, да, считается, там, любопытство, любознательность, говоря. Саму вас ба, короче, тоже ровесник. То есть солнце, типа, луна, когда, типа, день настаёт, он просто чисто полоска лучиш хьаваьлла цо, и цунах хуьлуш хуьлу малхбуза, короче. Запомнить дина зинза. Родитель хилла церан. Из common knowledge ма ю, общеизвестные знания, такие не передать ребёнку. А, нет, интересно. Взахлёб всё я впитывал, именно так. Вещи. -то. Первый, вот эти, из этих учебников тоже энциклопедия, я узнал, что вот эти эволюции, как там изображение, помню, там из обезьяны неандертальцы первые, да, вышли за. Ну, вообще, это религиозное сознание ма яц, я просто знаю, что там, да, из, я, там, минимум. И коьртачу дина, а да, хьуна дийца тоже никто меня не понимал, абсолютно, как бы, да. Тебе надо было начинать со словами: «Так, как сказано в Коране», так слушать её, да. Каждую фразу. Ну, потом со временем я тоже от этого отказался, естественно, уже это, так или иначе, адаптироваться, да, под окружающую среду. До определённого момента, конечно. Тесла, Тесла, хезаш вуй иза? Хорошо, хорошо. Ахьа аьлларг дацара. Ахьа аьлларг дацара, Къуръан чохь ду аьлла, иштта лоцур, ну, интерес хилар. Вот, например, я замечаю людей, которые цхьа хӀума дуьйцуш хуьлуш дац, обычно, вот, в повседневной жизни. Цхьа дика хӀума а дуьйцу, уьш Дала боху и Къуръан чохь, хотя этого вообще нет Къуръан чохь дуьйцуш. Цхьа шайна цхьа дика хеташ ду хӀума Къуръан чохь ду олу. Иштта баха Дала Къуръан чохь бохуш, да? Хотя там нету этого вообще. Хьо бакъ ву-кх цигахь, да? Къуръан чохь ду бохуш, дийца деза те? И научный хӀуманаш тӀах тӀелоцур ду. Да, это специально такая фраза кодовая, закрепляющая всякое сопротивление сказанному, подавляющая фраза. Не знаю, надо было его попробовать. Дайте мне все по рублю, так сказано в Коране, и посмотреть, дадут тебе или нет. Насколько это мощно работает. Цхьа новый, иштта, как бы, подгонка ма йоцу, любой хӀума цхьа керла гучудаьлча, сразу какое-то слово арабское имеет там десятый смысл, задний, да, вот он обозначает это, или сразу цхьа уже маьӀна ма ду цхьа. Суна цхьаммо теснера, карикатура теснера, цхьа учёный ву за столом, иштта шен цхьа колбиш эцна, цхьа пал придумать еш. Юххьа лаьтташ цхьа мажа а йолуш Ӏарбой, молла ву. ТӀаккха оцо бах учёный: «Чё ты рядом с тобой всё время тут стоишь?» — бах. «Я жду, пока ты сделаешь открытие, чтобы сказать, что оно есть уже в Коране». Да. А когда уже, как бы, уже научное сознание уже, ни в какую, как бы, из общества Да, до открытия под науку начинает, как бы. Да, до открытия он царь. Я вот не пойму. Науку открыть уже и цхьа хӀума ца хуьлу цигахь смысл. Могли бы до науки. Заголовки такие интересные бывают. А оказывается, мусульмане это знали ещё 1400 лет назад. Цхьана тафсире тӀаьхьа хӀинца керла дуьйцуш волу, дийцан ца хилла цхьана тафсиристо, цхьана толкователь ву. Шен прямой маьӀна деш бохуш хилла уьш. Надо вот. Тесла, хьо ца кхета, ца кхета, хьо ца кхета. И Дала специально деш ду, и керстанахе открывать деш дуй. Руками кафиров, короче, открывать деш. Кхетий хьо? То есть, как шега иштта кхачийта, чтобы показать, какие они слепые, что не видят. Дуй. Хьо ца кхета. Всё равно тӀе ца лоцу-кх цара. Даже иштта, короче. Да, ну, да, да, йоккха знамение, йоккха знамение. Стучащая звезда аьлла, Сириусехь лаьцна а дара, цхьа Къуръанан сура, аят карийнарг догӀу суна. И Сириус планета карайо, царна карайо сету гондахьа, кху хӀума хӀун ду дац ца хууш, Ӏаш хуьлуш, юха тулдӀа Къуръан тӀе Ӏаш, оцу Сириусан гондахьа кхин цхьа планета ю олу, и хӀума хааделла, как бы учёный, тӀаккха и сура мишахь ду хьовса, оцу сура номер царна, цунна расстояние хьоьна, цунна ю и аят номер мишахь ду хьоьна, тӀаккха цунна, короче. Цу боккхуш бу, го бацара оцу Сириус чу, и цунна го мел чоккха бу, цунна, кхин хӀун яра, магнитное поле, ша поле открыть дина, тӀаьхьа ду чӀут-пут бо, цхьа хӀума дара-кх тхо. Чохь гойтуш шуна хаза ца хаза. И они посмотрели, наверное, и Капекс олуш кино, хьажа, хьажа. Решили тоже такое же делать. Ча. Марша ду массаьрга, буьйса дика йойла шу. Дала везийла, марша вогӀу. В таких случаях всегда говорите: «Да, да, я согласен, мусульмане на плоской земле ещё в 7 веке знали вот про это научное открытие в Коране». Аксакал, вистхила. Ты, кажется, хотел что-то сказать. Аша оцунна тидам бинехь, и хьалха, хӀун дина, тӀулг воздухехь лаьтташ бай, хӀун дина, и дай, важа дай, цхьа йоӀах дахка хилли, бохуш, цхьа, с помощью лжи распространять деш информацию, то есть, де Аллах кхайрийта гӀерташ. То есть вызывая вот этот страх с помощью лжи и пропаганды чу етташ дац. То есть это то же самое, но сейчас они как бы, как и время сейчас более развитое ма дуй вай, и они перешли с того уровня на этот, но не перестают использовать ложь в своей пропаганде, да, и дохи. Ну, цхьа молла вара, молодой волуш блогер, цхьа и розетский камень дуьйцуш. Каждое слово пуьташ биттарах цо. Просто удивительно, как он сумел в такой короткой речи столько лжи вместить. Просто феноменально, да? Пуьташ царна распространить. Ну, потом и пуьташ гуш баьлча, вукханца, как бы, да не, мы уже как бы тут уже две кошары построили, а шу де бах, а дальше, да, а как это так? Если тебя обманули, надо это же вертать всё взад, а оскорбление моё, он моё, если тебя надули, а ты как бы смирился с этим и дальше, не знаю, платишь этому надувальщику, знаешь, что он тебя надул, всю твою семью надул, весь твой народ надул. А ты продолжаешь ему платить, и это же невыносимо, неуважение к себе. 3 года назад так думал, мы себя не уважаем, нам нужно вернуть уважение к собственному народу. И юхой, короче, когда мы не разоблачаем обманщика, зная, что обманщик, это значит, мы себя не уважаем, ставим ниже этого обманщика. А вуй дис путчиш ца вариант, ца популяризировать еза, самый ца адам кхеташ, как бы, какого-то дискуссию вац. Цо ца дискуссияш, на, и самый чё за действующий метод, да, цо это открытый диалог еза вай ца полностью, да, кхерам бала, то есть у нас не принято так дискуссировать на тему религии, да, то есть на тему каких-то там вопросов о Боге, если это популяризировать, то есть какой-то на самом деле открытый он, реал оппонент, вот что каждый факт оспаривать, да, твой аргумент несовершенен, как бы я тебе это могу доказать, что варианту на самом деле, ойла хучу, так, внимание ты его, на самом деле, на много вопросов отвечает такой формат. Чисто так, полша, так, дискуссия, речь, полша, так, Тут одна особенность, что 90% вот этих оболванаторщи исламских, которые сюда заходили, там, которые занимаются, сейчас самое тише бац, это просто, а чё, как их можно убедить, если они уже сами недавно не убеждены? То есть это их как бы работа, призвание, я не знаю, хобби у них вот этим хренёй этой заниматься, короче. Или, не знаю, на кого-то работать. То есть искренне угуй ха и сразу гуш хуьлу. С ним легко спорить, а вот человек, который изначально пришёл, короче, чисто компостировать мозги, он прекрасно. А он крадёт у тебя время, ресурсы на совершенно тупить вещи, глупый аргумент, или признаваться, или личность атаковать вещи. То есть очень, кстати, трудно оказалось найти искреннего верующего, которым можно реальный спор провести, там, да показать им, и что, и что, смотри, вот, приводи свои аргументы. Обычно заходят вот эти заинтересованные люди, как вот игиловские, джамаатчи. Это заинтересованные люди, они сами ничего там не верят, ни в чёрта, ни в Бога. Это люди просто заинтересованные в рекламе ислама в силу разных причин. Там у них могут быть очень разные. От копания доходов, от копания колодцев, от авторитета просто, от, не знаю, страха. То есть тоже стадо, вот, ну, в свою сторону, чтобы стадо не подумало, что они предатели ислама или чего-то. То есть у них у всех разные какие-то эти мотивации, которые, но всё их объединяет, что это не искренняя, просто мозгокомпостирующая, не знаю, оппозиция в каком-то смысле. Цхьа искренний ма бу, сразу гуш хуьлу, короче. Он, кстати, тут много заходило искренних, которые сразу бросали это. Цхьа хьо веш яц время. Как можно вообще просто даже малейший и хӀума дуй, и 4.24 дешча, уже всё, так, давай, собирай чемоданчики со своим исламом отсюда вали, аьлла. Кхин хӀу оьшу оцо ма аьлла, кхин хӀу оьшу. Нет, оказывается, недостаточно. Почему недостаточно? Одной вещи, научной теории, одного неправильной вещи достаточно всю эту науку, теорию похерить. Короче, то есть там что-то не сходится, то всё, это наша фантазия. А тут ты им 10, 100 вещей показываешь, недостаточно, хули. Так, скорее всего, объяснить это можно только тем, что изначально они сами всё прекрасно знают. Уьш цунах теша а бац. Даже цунах теша хилча уьш искренне, царна ахь дӀагайтина хӀума дуй, вот, хӀара харц ду аьлла, короче. Цо болх бийр бара. У них возник бы этот тупик. ХӀун дийр дара цара? Вот что я буду делать? Действительно, хӀара иштта ма ду кхуза аьлла цхьа. И хир яц, а церан и ца хуьлу. Это означает, что они изначально сами всё понимают, никакой ислам не верят, а у них есть другие причины этим заниматься. Там, страх перед толпой, выгода какая-то, авторитет, там, короче, быть, не высовываться в стаде, не трогать табуированную тему. Тут, ну, целый, короче, букет причин у них может быть. Но в этой системе нету искренней веры вообще в это дело. Он говорит, искренне веришь, моментально сразу кхуссур ду, а что делать, а что за этот, и даже и видео, и тулган ишо, за эти, вовша Ӏуьйчу цу чу, короче, зударий юкъе баьхкина. Любому чеченцу, я не знаю, из 70-х, там, не знаю, 60-х, 80-х, я так и это, бага гӀаттина, ну, всё равно пали, короче. То есть ему это, не знаю, 5 секунд этого видео хватит, чтобы отправить этот ислам обратно в пустыню. Искренне волу дела. Он искренне считает, что там действительно что-то есть. А уж цхьа искренне бац. Это какие-то люди, которым интересно. Они запугали вот этих, которые... Вот цхьа ва муду ва иштта. Есть Путин, есть там его подружки, которые всех на страхе держат. Вот и сам держаться держат про ислам. На страхе. Ни на какой искренней вере он не держится. Ну, по крайней мере, у многих очень. Если не у большинства. Объявление эл, иштта искренне дискуссия, диспут. Да-да, ищем настоящих верующих. Почасовая оплата, да, чтобы приманить ещё. Да-да, настоящих, искренне верующих этих ищем, объявление. Докажи, что ты реально искренне верующий, короче. А чё вы? Так, да, давай, у нас есть яд, семь фиников, проверим. Лидер чеченских ополченцев Аджад Аль-Кавказ Абдул-Малик отпраздновал захват города Хама и поздравил с этим событием всех русскоязычных мусульман. На русском он заявил, что скоро он прибудет в Россию, цитата, «наводить порядок на Кавказе». Что это означает? Дайте вашу оценку. Я всегда говорил, и это не секрет, в Идлибе находились кавказцы, чеченцы находились. Это те люди, которых, в принципе, Турция не принимала на своей территории. Это люди, которые активно Эти заголовки такие громкие сразу же, там, мусульманин уничтожил сиониста, там, христианина. Я открываю, обсуждаем вопрос абсолютно тупой. И изначально во всех видео именно выкладываются такие видео, где человек, который выступает, он абсолютно вообще базисно, что дает. И он в этом видео, и на фоне его мусульманин выглядит логичнее, как аргументирование его позиции. Каждое видео, вот, как момент укладывается, да. Я сомневаюсь, что там за всё это время к ним подходил действительно знающий человек, я как бы не заводил с ними разговор. Таких почему-то я не вижу. Яккхий средства шу в это вкладывать, те ж ислам не просто раскручивается, там много заинтересованных, гранты всякие от саудитов, от Катара, от этой монархии залива. То есть вот это всё раскручивается там, ну, ислам некий национализировался даже. То есть я мусульманин, там, я исламской нации бохуш, даже вот в этом англоязычном вот это медиа, интернете, там, в Америке, в Канаде, в Англии, цигахь иштта уже цхьа общность ю-кх церан. То есть они защищают даже не религию шайн, а то типа я мусульманин, как бы там, да, это всё, короче, курбы, но мы как бы из оттуда, это наша традиция бохуш, иштта в эту даже переводить деш незаметно. То есть ислам бакъдуй дац, уже не играет, не иррелевантно, не играет никакого значения. Я как бы принадлежу этому историческому, не знаю, сегменту мира, короче, и я имею право какие же требовать себе права, как и вы, там, христиане или там, не знаю, атеисты, коммунисты, ещё кто-то. Иштта цу тӀе доккхуш а ду цара уже. То есть уже в конце будет уже неважно, бакъдуй дац, ты будешь как бы номинальным, принадлежащим этому исламскому миру субъектом. Объектом, вернее, субъектом, да. ХӀинца направляем ду боху, ша йолу агитка, пропаганда, то есть, друзья, как бы. Насчёт этого можно просто схематично объяснить, что, откуда, как и с каких целей? Просто я такой, как бы, в этом плане, как бы, немного мнения наши расходятся. Я всё-таки верю, всё это, как бы, естественным путём происходит. Просто потому что сама религия внутри себя, как бы, призывает к таким действиям. То есть для не обязательно должна быть какая-то управляющая рука. Как бы, просто естественный процесс, да, просто вот как комета, о которой мы говорили, которая летит по инерции, вот как бы по инерции это всё происходит. Я в каких-то хозяев, которые там тайной рукой управляют, как бы, ну, слабо верю, так сказать. Можешь как бы насчёт этого, ну, обоснование хила? Ну, естественно, что цхьа цига единый командный центр яц, который всех там мусульманит, короче. Но когда есть множество людей, заинтересованных в этом, то хьуна, как стороннему наблюдателю, будет казаться, что там какой-то заговор. Я, кстати, придумал теорию, ну, называю теория автозаговора. То есть людям начинает казаться, что вот какие-то действия, естественно, складываться деш долу, ну, царна цхьа толчок хила еза обязательно, то есть это что-то должно порождающее это. То в конце, через какое-то время, или со стороны наблюдателя складывается впечатление, что это как бы намеренно из какого-то единого центра управлять деш там, да, иерархия уж там, вертикаль власти у них, короче, вверху кто-то там главный паук, который стоит там, и он просто, кажется, это видится. Но это естественно, что Бен Салман заинтересован в распространении ислама, заинтересован, он там шен кера влияние хилийта, мечети строит там. Ну, какие-то люди там, мол, израилец тасабелла, короче, они заинтересованы, поддержку какую-то, цара илли до. Юха там какие-то люди. А Путин по инерции приезжал с Кораном рукописным. Вот Путину шен, короче, в лепту вносит. Нет, тут понятно, что нет, как бы, чисто шен. Путин тоже вносит. Среди мусульманского населения поддерживать, я считаю, Руслан, со вон. Путин тоже свою лепту вносит, и дерриг и картина дуй, у тебя создаётся теория какого-то глобального заговора, что вот, мол, не, это просто действия отдельных государств, людей, спецслужб, заинтересованных лиц, но со стороны хьуна и хета, что это такой мировой заговор. Мировых заговоров, ну, фактически не существует. Но вполне существуют такие локальные заговоры, скажем так, которые вот и порождают вот это у народа идею, что есть какой-то там мировой заговор. На самом деле нет, это просто автозаговор, скажем, автоматически получающийся заговор, когда у некоторых заинтересованные группы есть. Ну, вот, в принципе, с этой позицией я согласен, не богу, то есть я просто многократно сталкивался, когда люди, как ты говоришь, видят во всём какую-то конспирологию, какой-то там общий там управленческий центр, да, как всё как бы кем-то руководится. Это, насчёт локальных каких-то манипуляций, да, это, конечно, есть. По большей части распространение вообще любой религии, она как бы, любая религия, она как бы продуцируется, то есть туда прикладывать какие-то усилия, да, искусственно, да. Она просто сама поддерживает себя и призывает к тому, чтобы как бы распространить. У всех как бы есть какие-то миссионеры, заинтересованные, верящие в это. Кто-то делает это с какими-то мирскими целями, да, подоплёку, как ты говоришь, выгоду извлечь. Кто-то делается как бы с целью популяризировать религию. Это общая направляющая рука ду аьлла, каждый как бы действует самостоятельно. Множество направляющих рук, скажем так, заинтересованы. То есть, ну, я, отрицая единый центр, я не отрицаю, что вот эти лоббирующие группы, то есть мелкие или средние заговоры, скажем так, существуют, но глобального единого заговора, скорее всего, нет. Иштта хета суна. Про Путин изложит, это, ну, это на поверхности ма даётся. Понятно, как бы, рейтинг поддерживается среди мусульманского населения, как бы, да, какие-то предпринимаются там. Да, да, 1500 мечетей там по инерции, потом вот эти все литература, которая к нам поступала в 90-е, да, там 96-й, 7-й, 8-й, 9-й. И что по инерции это сама собой печаталась в русских типографиях, и вот так по инерции тоннами к нам завозилось, и что такое, для рейтинга. Ибрахим, а дуьйцу? Ну, я не считаю, что она печаталась именно в момент, когда мы начали её читать. Я считаю, что появился спрос, появилась и логистика в наш регион. По сути, до наших войн, да, иштта хила ма хиллий, как бы. Да, да, всё по инерции, всё случайно так происходит. Ну, это можно двумя этими словами. Раз ты мусульманин и сам говоришь, что ты мусульманин, то грех тебя не использовать. Вот и хилла оцу идея. То есть ты сам себя это ставишь в положение уязвимым для этой религии, и гэбня это использует, почему бы нет? Ты же это, ну, вон если литовцы и финны тоже объявят, что они мусульмане, автоматически гэбня им тоже насолит. Вот. Дело всё же начинается свою, это, глупостью, принимая эту религию. И всё, ты себя уязвимым делаешь. А дальше уже там много будет людей, кто хочет лоха развести. Всё элементарно просто. Сейчас религию используют как инструмент уничтожения самоидентичности. А потом уже, когда мы потеряем идентичность, будет уничтожаться и религия. Чем-то напоминает глобалистов, да? Исламский глобалист, бухаш, создают единую исламскую нацию, по крайней мере, в головах. Нет, вот они с нами бьются уже более 300 лет, никак и нохчалла дӀа ца даккхало. Вай Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш сама дӀа ца даккхалуш къахьоьгуш бу уьш. А здесь вот они нашли инструмент, при помощи которого можно справиться с этой напастей. А потом уже ничего не составит и разрушить религию. Но они справились. Не справились. А зачем разрушать религию? Религия прекрасный инструмент. Дальше можно управлять религиозным даже легче. Для управления именно традиционный, не такой радикальный, а традиционный ислам, как бы в России используешь. Даже вот в моменте Кавказской войны, да. Бусулба нах ца безар ду и шаддаг шуш, бусулба нах ца беза. Кстати, вот Цхьа чӀогӀа интересный хӀума эр. Иштта хилла. Теория традиционного ислама, что он не вредит. Традиционный ислам держится на том, что в старые времена у тебя нету доступа информационного до вот этого Хиджаза. То есть ты находишься в неком информационном вакууме, и тебе удаётся вот местный, как бы, суфийский хӀума царна. Как только открываются границы, перестают существовать, и глобализация дозволяет им мгновенно, короче, питаться прямо прямой, в кавычках, мудростью из Саудии, то автоматически хьан уже опция яц и закапсулироваться в каком-то своём изолированном исламе и там оставаться. То есть у тебя эту опцию, она исчезает из-за глобализации, из-за информационной этой. Мы вот как раз в этом оказались, в этот момент. Просто, Тесла, если бы там всё шло бы самотёком у нас, если бы русские от нас отвязались бы, оставили бы нас в покое со своими литературой, со своим вот этим мусором, со своими русскоязычными арабами, выпускниками вот этого института Патриса Лумумбы, дружбы народов. И ша йолу шайн мусор вайна тӀаьхьара яьккхина, вай Ӏадиттича, ну, мы бы по инерции, как бы, сами бы по себе в это болото всё равно не залезли бы. Я просто на 1000% уверен. Потому что это болото, оно чётко, ну, как бы, подпитываться деш, распространяться деш, цхьа чу тухуш умышленно идеологию. А так, как бы, если народ отдельно от русни развиваться деш, именно дешаран развитиен тӀе а таьӀна, иштта дӀадахча, это бы полностью бы спало бы. Шен цхьа ниша дӀа а лаьцна, цу чохь Ӏаддисур долуш хӀума дара иза. Просто это всё. Давай я тебе возражу. Если бы нас гэбня не ваххабизировала, не исламизировала бы, то их место заняла бы саудитская банда. То есть и это не вызывает никакого сомнения, потому что Талибан исламизировал не гэбнюк, а как раз-таки вот эти Сауди, Да, я кхета со полностью, но они... Дай закончить мысль. Дай закончить мысль. И просто этот процесс был бы помедленнее, и проблема хӀун ю хаьий, вай цхьа чисто моноэтнический къам дуй, и далахь, тӀаккха у нас никто не лазил бы куда-то мудрость искать. Но вайн юкъахь дукха суьйли, гӀумки, разные къаьмнаш ду, татарш, которые как бы чеченцаш бу бохуш вайн юкъе баьхкина. Цара и исламский тема Ӏуьйжийтар яцара, им нужен он для авторитета среди нас. То есть они ездили бы в хадж, там посылали бы деша людей и продолжали бы, но уже помедленнее, конечно, не так быстро, и в конечном счёте вайн тӀеховшур, по-любому тӀеховшур бара. Ну, вот это уже подспорно. То, что вот так бы они пытались бы, протекало бы параллельно, то у нас как бы без вот этого русского потенциала, у нас своими как бы силами вот государство, чтобы свои спецслужбы, своё вот это контролирование всё ситуации. Потом потихоньку вот это развитие, если там таком, ну, короче, с этим, с уклоном на образование, иштта дахча, это, возможно, мы бы и, знаешь, пережили бы это тоже. Я сейчас не пытаюсь оправдать там какое-то это. Я вообще примерно прикидываю. Не, у нас и религия йолу дела уже, она заточена именно на раскрутку себя. То есть людей посылали бы, типа, деша туда, Египте, Сауди, и эти связи только укреплялись бы. Никуда это, причём дуьхьал цхьа а хӀума хир дацара. То есть исламизация, просто мо эдер. И троянский, ну, конь. Имеется, кхета со, кхета со. Имеется в виду, вот смотри, вот эти обычные болу молланаш буй гебнюковы, там, разные гӀуьнки, разные, цхьа кхоьшший, чоьшший вайн юкъа бу. Цара и гебнюкаш болу дела лелош ма дуй иза, в основном, им-то это нафиг не надо, понимаешь, как бы самим. Шаьш гӀуьнки, Как это не надо? А хӀун дуьйцу? Конечно, надо им самим. Я понимаю, что для авторитета, там, как бы, чтобы среди нас там белыми воронами не быть, там, туда, это тоже понятно, но не такой масштаб там вот этого, понимаешь, чтобы как бы чисто идеологически туда затягивать людей. Потом, ну, уже как бы цхьа по программе ца хилча, да, цхьа собственные какие-то, своевольные какие-то гӀуьнки, которые вайна юкъахь боллий, цхьа шен хьекъалца лелаш, это уже слабее было бы. Вот я щас не отрицаю всего вот этого, но я примерно Вот считаю. Возражу тебе. Слышал китайскую эту, Сунь Цзы теорию искусства войны, о тысяче порезов? То есть тысячи гӀумкий мол сделают то же самое без всяких ресурсов. Они, скорее всего, кстати, на эти бен Салмановские ресурсы рано или поздно выйдут. Да, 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 да. 10 ГБшных мол русскими ресурсами сделают. Вот, то есть цундела, бас, когда это систематизировано, не самотёком, когда это всё, да, по инерции происходит, а когда за этим стоят выпускники институтов Патриса Лумумбы, когда за этим вот это движение, движуха вся стоит, конечно, да, уже под это Сколько лет ты выиграешь, Ибраим? Ну, сколько лет там выиграешь ты? Я отпустил козла в огород, всё, он тебе капусту сожрёт. Ну, сожрёт он через, не знаю, через несколько часов или через полчаса, хӀу разницу? Ну, не знаю, всё равно, если мы чуть-чуть назад копнём, там тоже мы вот эту вот хрень не приняли, а вот так вот, да, массово. Всё равно, когда уже цхьа хьо кӀела а вахана, цхьа импери кӀела а вахана, из-под этого хьо, под всей их вот этой пропагандой, махиной когда-то, оно только тогда вот такими темпами, как у нас. Да, понятное дело. Да, да. Быстрее. Точно так же в идее исламизации быстрее Я просто хочу сказать, что у нас был шанс и не влезть в это болото, как бы, если бы вот там русня от нас отстала бы, и мы успели бы сформироваться как государство, и наши спецслужбы вот это вот полностью на образование, цхьа иштта хӀума дича, уже там такое подспорно хир дара, что мы вот так, там, а там, посмотри, это, с приходом вот этого глобализации, интернета, информации вообще засмеяли бы много чего. Ну, не знаю. Друзья, ты идею, а всё равно, видите, то есть ты Не соглашусь, Ибраим, потому что это ещё началось до экспансии русских на Северный Кавказ. Да, я сказал, ну, даже тогда оно так не было. Ибраим, вот и идея ещё, например, мы можем щас проанализировать, если мы там группой сядем, займёмся вот этими исследованиями, мы сможем отделиться, даже отделить, что гибня нам заносила исламская, и что от местных вот этих молниш, гӀумкий молниш, от них возникало. Например, вот эти тюрьмы, что местных гӀуьнки исключи, без гибни местных гӀуьнки на автопилот ма хӀиттабе. Бу дераш автопилот тӀехь, ислам автопилот тӀехь лелор ду дера, цхьа проблема йоцуш. Я тебе просто хочу сказать, что, например, и тӀулг висеть деш бу цигахь бохуш, и туьйранаш ду основной вайн чу тухуш. До этого, пока русские там не стали это вводить, уж цара придумывать деш ма ду. Дин ма ду, вернее. Что вот камень висит там, что Гунядин пайхамар был супер добрым человеком. Это не в подвалах Лубянки придумывалось. То есть цара шайн болх бина, ну, они почву подготовили великолепно. И без этой гибни справились бы, просто ушло бы у них больше времени. Не согласен. ГӀуьнкий молнаш сами по себе вайн юкъахь лелаш без того, чтобы с ними русня сотрудничала, это очень маловероятно. Имеешь право на своё мнение, пусть зрители рассудят нас. Нела, Тесла, со багара даьккхина эли ахьа. И тӀулг лаьцчи, кхин лаьцчи, глобализация хилча, дукха хӀума засмеять дийр дара вай. Приход тухуш, али, оцунах тешаш хилла-кх вай бохуш, да? Иштта оцу светский лини тӀехь вай дӀадаханехьара дуй, ма-дарра 90-шкахь, 80-шкахь. Оцу тӀехь дӀадаханехьара, и кхерамаш боцуш дуй, и хӀунех дин, и жожа гӀет хӀунех дин цӀе бохуш, иштта доцуш, вай нормально, по-светски дӀадаханехьара, ахь бохург дац, иштта хир дара аьлла хета суна. Я с Теслой согласен в этом моменте. Ну, как зритель со стороны. Есть инструмент, лежит без дела, обязательно кто-то воспользуется. Интересно, вот видите ещё. 30 минут яц. Машен тӀехь кхуьуш ву со. Номер ю цуьнан частный, нисин по буквам совпадает, Абрек аьлла язйина. Делахь хӀара вала вац, нохчи ду там, хӀара. Ша куьг айбан цхьа дийр ду-кх аса аьлла, тӀаьхьа а ваьккхина, юххе а хӀоьттина, дӀа чу хьаьжжи со. Цхьа ши мух, нана йоккха маж вален мекхаш деш, короче, воьдуш, тела дӀадолийша дела, шуьга куьг ца ийбара сан, дӀавоху со, нах хӀинца. Иза тӀедаьлла хӀо воккха хӀинца, хӀинца цхьа миллат яц хӀо воккха. Да, невозможно доверять, ба, нохчий уже. Просто уже нохчийн сипатал дӀаваьлла и стаг уже, да, и шен сипат лелош вац иза. Ахь хьуна хӀинца и нохчи ву аьлла, цуьнга оза безар бина, эй, Абрек, вуй хьо аьлла, куьг айбан сигнал тоьхна хьалха хӀумаш дора хьо, да, хьалха. Приятно дара иза, ну, хӀинца и дац лаьа хьуна, хӀинца на этом я себя поймал, хӀинца и цӀа дина дацара, хӀинца шуьга ладоьгӀуш волуш. Декъа аса и хӀума. Единственное, Тесла, Ибрахим, знаешь, в чём прав? В том, что вот русские подключились со своей машиной, да, которая может там печатать, может, короче, которые живут рядом с нами, знают особенности наших обычаев и так далее. Вот и суфизм, цара совместно кхоьллина ма яй, и ша ма-дарра вай тӀелоцур доций хууш. То есть здесь тоже Ибрахим тоже прав. Они со своими мощностями сыграли тоже большую роль. Я, ну, дукха, я что хочу донести, что по инерции, да, по инерции получается. А то, что, да, если ты уже тебя подсадили изначально, то ты потенциальная жертва в будущем вот этих вот игроков. А так, а по инерции Путин Къуръан доьхуш, маьждиг доьхуш, цхьа вайн хиллаги, инерция яц всё равно. И вот Тесла тоже правильно подметил. Вот этот инструмент они видят, что есть, который может разрушить традиции, обычаи и так далее. Почему его не использовать? Вини Види вичи вац, оцун канал тӀехь ю шуна русская база, которая покинули русские войска, туда сирийцы зашли, вот эта освободительная армия, цигахь игиловские флаги, потом вот это сверху тӀеюхуш йолу накидка, одежда, хьехам беш. Короче, и ша йолу пропаганда шайн чохь прям шайн базе разрабатывать еш, нах зазавать беш, белхаш бина-кх цара, хьагойтуш ду-кх. ХӀа, Freedom, ахь оцу тӀе указать дича цара хӀун олу хаьий хьуна? И гӀазкхий бац, а цара специально деш дара олу цара. И яхка, и игиловский хӀумаш тӀе а уллуш дуй шайн флаг айа-айеш, уьш санна кечъялуш, уьш зачморить бар дуьхьа, уьш дискредитировать бар дуьхьа, Ленин бохуш, иштта цхьа иштта дуьйцу цара дуй. ГӀазкхаша специально ИГИЛ дискредитировать яр дуьхьа, диверсеш еш лелийна хӀума дуй. Типа не от русских двигался ИГИЛ, а русские специально, чтобы их дискредитировать. Иштта олу цара. Те, салам маршалла ду шуьга. Пхьармат хезаш вуй? Пхьармат, Пхьармат хезий хьуна? Я не пойму, Пхьармат хилча. Пхьармат боху цунах. Дела элча хезий хьуна, хӀай Дела элча? Суна ма гӀо дӀавахана моьттара цу тӀе а хиъна, Пхьармат. ХӀой, иза. Тахана эфире план яра сан, чу вогӀур вуй хьо? Жим-жим наггахь хьалатош хилча, цхьаъ вогӀур вара те, опровергнуть дан хӀума, чё-то последнее время цхьа TikTok чохь кхечанхьа массанхьа, хьан канал тӀе ма дуьйла бохуш, цхьанний цу тӀе ма гӀо бохуш, къамелаш деш хеза суна чё-то, цхьа опровержение хӀума я вогӀур вацара те. Хьалато где-то хӀинца кхузахь ворхӀ даьлча, хьалха вай ма латтера, хьалато план ю сан. Хьан чу вогӀу, хьо чу ван берш шай. Кхела. Ссылка тосла канал чу. Мубара. Ссылка тосла бара со канал чу. Маршалла, Денис. Дела маршалла хуьлда, Бейбарс, со вон марш. Дика ду, хьожа Ссылка тосла бара со. Хьажал, я интересную информацию нашёл. Она есть только на английском. Ни на одном другом языке и страниц яц шуна. На русском тем более не будет. Хьажал. По поводу, вайн цӀахь 1400 маьждиг дина, а посмотрите, сколько Саудия сделала. Хьажал, начиная с 1982 года до 2005 года King Fahd of Saudi Arabia потратил 75 миллиардов долларов на вот такие, на усилия по распространению салафитского ислама. Деньги были использованы на постройку 200 исламских колледжей, 210 исламских центров, 1500 мечетей и 2000 этих школ для мусульманских детей в немусульманских странах. Вы слышали? То есть там ГБшные усилия там на фоне этого меркнут, короче, хӀорш бу основной этот распространитель. То есть ты не исключаешь, что эти 1500 мечетей, в них инвестировали также саудитские, ну, их вот эта хрень? Возможно, тоже, но ГБня обычно Ӏовдал чеченцашка шайга дойту цара, короче. То есть в Европе шайн агенташ содержать будет. То есть я не думаю, что ГБня будет тратить миллиарды. Да, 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 да. Амма вот и что дика подметить, да. Они уже давно научились на западные вот это делать. Ну, на западные и на другие. И то, что вот Путин, когда прилетал, видел, там было написано: «Нам нужен шарикат». Сразу это оператор большим фоном туда приблизил и заснял. Типа вот русские, они не такие, а вот чеченцы хотят шариката. Просят у Путина шариката, и он, бедный, вот вынужден. Ну вот, ну а что нам делать? Ну вот нам приходится им давать шарикат, вот этим вот обезьянам. Да, да. В общем, вай обложить бу, я хочу сказать. Там нету одного, только и избавиться, дича вай цхьа паргӀат. Во-первых, даже от всех центров это исламизации вай закрыться дича, вай как бы бин болх буй уже, урожай посеяли, ягодки выросли, уже эти ягодки хьийзор бу вай. У нас есть внутренний враг ещё. Честно, я где-то месяц-два назад читал, что в Саудовской Аравии где-то 85-90 тысяч мечетей. И бахдац. В Саудовской Аравии, а Саудовская Аравия уже с десятилетиями тратит деньги на постройку мечетей в немусульманских странах. В Пакистане они в одно время каждые 10 дней по одной мечети делали. Вот этот афганский. То есть и речь идёт о внешних, а не с внутренних саудовских. Всё, понял, понял, понял. Ага. Конечно, их там, не знаю, и 100 тысяч, наверное, будет. Речь не об этом. Это большая страна. О деньгах, что они тратят наружу. То есть, помнишь этот саудовский вацар, катарский оцу эмиру эллера, и сирийские беженцы в Европу хлынут, и что он готов помочь германскому правительству построить за свой счёт 200 мечетей для сирийских беженцев. То есть Катар выделить там сколько это миллиардов на 200 мечетей, ну, миллиард или так. Готов был выделить миллиард, чтобы в Германии появились мечети. Чтобы цига дӀабаханарш бу сирийцы, чтобы они как бы не ушли из-под исламского влияния через мечети. Дай мне построить 200 этих передатчиков, чтобы я мог свой этот, пропаганду передавать за твой счёт на твоей территории. А ГБня ещё, Ибрахим, ма-аллара, ещё по-хитрому до цара, вай нохчашка шайга колодцаш копать дойту, маьждигаш выкупать дойту, помещенеш снимать дойту. То есть нас ещё этот ислам за наш счёт. Они до того хитро это освоили, хӀинца кхузахь, представь, Сальсабиль лаьцна. Они едут туда под русским флагом. Российский флаг ю русский. Цигахь Сальсабиль хӀун дина, Руссия туда-сюда аьлла, и дӀа а хӀоттайой. И африканцы, для африканцев, да, для вот этих людей, которые там живут, для них спасители русские, понимаешь? Мел чё? Вообще, это, я не знаю, никто бы до такого не додумался. А тут собирают у этих, у Запада там социалку, которая салафитам её раздаёт. И у этих салафитов там по 10 рублей, по 100 рублей собрать, да, и на вот это вот, да. И всё, представь, мел технично. И ещё они сидят, Европа, и хӀун дина, и хӀун дина, международный исламский террорист бу, и туда-сюда бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш полностью уже гӀуллакх деш бу. Да, дом сумасшедших только, действительно. Большой дом этого, бедлам. Маршалла ду массаьрга а, суьрдике. Кино безаровш иштта дуй. Ахча выделить дайтина, цхьа жима дац, цхьацца помещение эш, вместимость кӀезга эш. Дичи гучудовла дара царна сразу. Церан рекорд побить де гӀерташ дина-м дац те, вай 1500 масни дайна. Массарна тӀе лелха гӀерташ ма хилий вай берш. Элла, оцу тӀехь дуй, вай кегийрхойш яхь юй, иза а ю играть деш. Иза лакхахь берш, цара специально вот тоже кегийрхойш манипуляци йо. То есть церан яхь тӀехь дуй, церан яхь. Оцу тӀехь играть деш, мы должны быть во всём первые, ца хуьлу цара. Первый хила деза вай бохуш, кхузахь маьждигаш дойтуш цаьрга. Иштта цхьа атта бу-кх вай кегийрхой, дуй, цхьа оцу тӀехь цхьа слабость долуш бу-кх вай. КӀентий, юха а бехк ма биллайша. ПӀарма токхучу и ссылка соьга хьан ца яийтало, к сожалению, на этот канал вы не можете отправить ссылку аьлла. Сайга личку дӀаяийтинарг окхучу и ссылка чу кхуссур яра я. Цуьнга яийталур яц суна, админ вац кху чохь, по-моему. ИбрахӀимиг яхьийта, ИбрахӀимиг, яла ма ю. Аса, суна барт лар тӀехь баш леле а ца хаьа, оцу бойсхар бохуш йолу оцу номер тӀехь ю и ссылки уьш хӀокху тӀера, хӀокху тӀе иштта вийла ца хуу дела бара сан. Как обычно, нейтральная площадка аьлла юй хьан, кхин хувцам ца хуьйцина. ХӀа, ца хийцина аьлла хьалха леринарг ю. По-любому кху чохь хезна шен луъушверг дехьавогӀу, ссылка ца яьча, набрать ма йинехь, гучу ма яьлли. Да, да, кстати, поисковик чохь нейтральная площадка яздича хьан гучу йовшана. Аса-м да, иштта-м валлора, кху чохь цхьаммо ссылка яийта, кху чу кхосса аьлла дела бахара соьга, суна и ца хаьа, ца елла соьга. Ну, кхин хӀунца хӀун интересно хета хаьий шуна суна? ХӀунца, например, юьрташ цхьа, яккхий юьрташ ма яций, хӀунца цхьа общей сложности цу чу гӀо волуш ша йолу юьрт цу чу йоху обязаловка еш санна, мисал, даккхий хӀунда техьа цара олуш. Иза ду интересно хӀума дуй. Ас чат чу ссылка кхоьссий шуна хьашт йолчун. Чат чу. ХӀокхуза хьовсал. Гуш юй? Къайле. А гуш ма яра, яра? Яра. Нормально шайта. Гуш яра хӀинца? Яц гуш. Суна-м ца го цигахь хӀума, ИбрахӀим, хьан заставка цигахь гуш. ХӀинца гуш юй хьо? Ца го. ХӀунца гуш ю, суна-м го, хӀунца гуш яра, гуш ю. Хаза ю. Го хӀунца. Да, суна ца го. Это колодец, кто копает. Да, шай нормально, триколор ца го хьуна российский. Йисте лаьтташниг тузик ваццера, и цунах тера ма вара. Ош иштта шайн хьацар даьлча, хьацар дӀадаьккха, иштта суьйгаш цӀандан дорган езаш. Не, не, иштта. Короче, бен дацара иза, Путин цхьаьна бехкачи мел ма буй цигахь бохуш. Вот так вот на западной, я понимаю, цигахь цхьа Евросоюзе иштта байракх цхьа седарчий а дина, цхьа хӀун а дина аьлла, язйинара, цхьа более по-честному ма дуй, потому что на евросоюзовские бабки деш ма ду цара. Ну, там русский флаг а хӀоттина, хаза русским, россияне, мусульмане помогают африканцам на западной. Маршал ху, вистху сагӀа ву, завис. Марш вогӀу. Ачон шавек кап алашу. Шу хӀу деш тхо, Абак, байрас? Муха ду? Могуш дуй вай? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. Кхин хоццал хӀума дац. ИбрахӀим, кхин керла видео хӀума яц обсудить, яра вай, Ницце цхьа, юха цхьа молодой, нахчи ду, цхьа школа дӀайоьллуш ву аьлла, цхьа видео ма яра цу чу. ЧӀогӀа нахчи гӀиллакхаш, Ӏедал, мотт, возродить бан беза, ша дӀадолийна, шега чекхдаьккхина лелаш хӀинца кегий берш бу бохуш, гина ца хаьа суна. Мичахь хьайоьллуш ю хӀума хаьа шуна? А венера кхузахь этташ хагий, юха цуьнца хилла цхьа жима къонах иштта буьйцуш бу. Ну, хьайна гуш ду хӀинца чохь просто деш долу къамел. ХӀунда аьлча вай нохчий ду, вай элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча, короче, иштта а ду, вуьшта а ду бохуш. Цундела вай нохчий еза туда бохуш. Уже просто дехьа-сехьа кхийсалуш цу агӀо дальше тухуш. Шайн волна дӀайгаш иштта хӀума ду лелаш. Там кегийчу наха, как обычно, пользоваться беш бу кегий нах. Цхьа часть дика йийца суна юха а раз аьлла, юкъа шайн аса юкъа а далла дай дац. Мел дийцинарг дай цара. Так, со стороны посмотреть. Часть иштта юьйцу обычно. Да, да, иштта хьуна на чувство хьуна дийца, иштта мотт дӀабер бу. Да, мотт дӀаболуш бу вай. Цундела вай элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, туда боху. ТӀаккха вай нохчий долчу ду шуна аьлча, юха а херло, юха а цхьана а дина, вай, короче, Ӏеламнаха боху, дан деза туда-сюда бохуш. Иштта, как обычно, хи цхьа а новкъа дац. Мила вара иза вана? При нашем государственном режиме мила вара иза? ХӀунда аьлча по религии цхьа вара иза. Заг ца йоху суна цуьнан должность. ХӀунда аьлча цхьа ӀумарПучур, цхьа по религии вара. Масхадов. Вер ИбрахӀим, цуьнан цӀе вийца ахь, И вуй, и Бисмилла бохуш, стихиш. Ниццера цига ма, а милаш вуьйцу те, Басхан-м ца вуьйцу? Басхан, а-а. Басхан нохчо вен гойтуш вара, молодой. Товш тӀера тӀе Черкесск вай яц вай. Вац, Басхан вац иза. О, хӀара ву иза. ХӀа, Басхан, оцу стаг ма вац. Абубакар вари, Басхан вац. Бейбарс мила вара Абубакар при нашем государстве? Цхьа хӀун советник по религии вара, мила? Что такое, эти должность, он ваьйца, он хором, да? Но при Масхадове вара кхе. Вот так вот, с такими советниками религии мы пришли к тому, что мы имеем. С вот такими депутатами, с президиумом Верховного Совета ЦК КПСС и так далее. И хӀинца вот хӀума угомониться доху. Абсолютно, как будто бы вообще ничего не произошло, будто бы из-за всей вот этой деятельности мы утратили своё государство, государственность, то есть не потеряли контроль над ним, не потеряли убитыми около 180 тысяч людей, там, потерян без вести сегодняшней системы. Как будто бы вот ничего это не произошло. И это всё потому, что не было сделано, как вот эти говорят, саллаллаху алейхи ва саллам. Вот так надо было говорить. И мы уже бы в халифате купались бы, машаллах. Единый халифат, умма. Победа была бы нам. Хотя же Халидов послушаешь, он говорит, не эфирский ду. Бусулбна он эхарт ду. И как ты тогда хочешь это дуне нормально кху чохь? Тебе изначально предписано страдать. И тут же говорит потом, вай Къуръан, суннат хилча дерг вай толам хир бу, дӀанислур ду дерг. То есть полное противоречие. Тут же дуьне кефиршин ду, эхарт бусулбанан ду. То есть вот этот мир, мирская жизнь, она дана неверно. Они здесь рулят, и они здесь выигрывают, они здесь государство устанавливают, у них успех. Ты здесь проигрыш. Но потом каким-то чудесным образом хьо иштта Дала, пайхамара, Къуръан, суннат нисвелча, ты каким-то образом потом выигрываешь. Вот это вот непонятно чуть-чуть. Как минимум чуть-чуть. Латарала вакидняк йони. ХӀара дуьне кефиршин дала, расходимся по домам. Что мы здесь дёргаемся, какие-то интернеты, везде мучаемся, и всё, и живём, дышим в подушку тихо. Что ты тогда менять хочешь? Дуьне кефирский ду, а ислам марха деш. А кефирский системе юха ца деш, латычан вел. И предупреждение, что он делает, Йо, ца кхета и толам, ма, и толам. Бу, бу, толам, бу. А ты попадаешь и в рай попадаешь. Вот так это, да? И чуть-чуть, и прямо в рай, и жизнь А подожди, когда ты можешь, сейчас я могу тебе билет купить, ты можешь туда поехать и в рай попасть. Почему говоришь тогда, что можешь моя Зачем тебе могуши в рай попасть? Ты что, с дуба рухнул? Уьш меттехь, и дуй социалка цигахь луш. Да, со хӀун дан воьду? Ага. Ты дӀавахара, царна дӀахьажуш. Типа Афганистанцехь царна джихад доцуш воцуш вац со. Цигахь социалка дуй, за джихад титиш лой гӀаскхиш санна. Лос за гӀаскхи джихад, да. Омега ду, цига омега ду. ТӀаккха. Социалка, кхузахь социалка йолуш, цигахь и социалка яц тӀаккха. АллахӀа вайга хьекъал хила ма аьлли, вай Ӏовдал ма даций, дӀа а, хӀокху социалка бовлу. Но если вот такая возможность возмещения социалки в виде 200 тысяч выплат ежемесячно российской армии, можно джихад сделать, почему бы и нет? Короче, фи сабилиллах буква ду. Дашо памятник шуна цара да. Шайн хууш хилча. А, те просто Ӏедал иштта кефирский ду. Постоянно хилла ду, хир а ду. Боху хьуна шад яц хьоьгара бахам хьабуьйш, ва халифан, ва аьрва лиш ма яций. А так, боьрша бусалба ду, вежарий бу. Хьо оцунна реза вац, а, ора корта йоккху. А вот институт чат сигаш течи институт. Цу чуьра еш ма беш хӀума шу тӀаккха. Цара и кефирский Ӏедал мысленно победить до цара, мысленно до цара. ХӀан, институт кефирш ма ю, и ХьажцӀа кефирш гӀо а дина вай. Файсал вуй, Сауд. АбдулВаххаби. ТӀаккха султан Пантиси хӀун деш бу цу чохь веш боху? Богу угодно подчиниться даже кхето. И тӀаккха ладно, и хилийта уьш, кефирш хьалабовла, Саудовский Аравия, и королаш беш уьш, памятникаш еш. Но цигара Ӏилма нах бац пхьармат, и фатва луш буй, уьш тӀаккха оппозицехь бу оцу королан. Цунна дуьхьал бу уьш. Бу де, дин бахьана страдать деш. Страдать ма бу уьш, мел дукха страдать дина хьаьнца. Вариш бан гӀерташ. Вай вариш бан со хӀун дийцу, и шайх хила гӀерташ главный. Изари тюрьмаш бу, чӀогӀа страдать деш. Вай, со бежи цигахь. А вот дийцу. А маликаш стенга ду тӀаккха? Хьайца деш. Перекури дойла. Просто галла волча цхьа де вай шиле цан. Да, 5 минут, несколько сто лет. Перекури делай. А вай перекури нисдер ду, перекури нисдер ду вай. О, хорошо. Со да, шо, нохчи да, шун карам бо орам, хӀун. Тогда те, которые к чеченцам относятся, нас оберегают, они не сигареты, а сигары курят. Зачем долгий Да, да, да. Ай, Дала Ӏилма яӀ, да. И бусулба дин ша мел долу хьамдуьлла. Ладно. Ман боьду некъ хьагуш бу просто дӀахьаьжча. Башня проектор дӀатоьхна ю кхунна нохчо. Да, пел тоьхна хьо дӀахьа кхоьллина хӀума уже тӀехь охьаязйина хилла-кх. До того дуй. Йолу жизнь хьаязйина хилла-кх цу тӀе. Цхьа тоба ер ю аьлла, дицина ма ду. А шу дуй? А, вес туалете муха нийсо веза дуй шу? Дуй? Дуй? А? Вот. Дер дац. Нийса а дагӀа ца хаьа цундела. Цуьнан кхаьчча дац тхо хӀунда, пока велча дӀа муха волу веза. Аса проблема тхо главное. И цхьаболу, чу делаш бу, бусулба нах сийсара дагадеана суна и хӀума. ХӀинца 400 лет олий, тоба боху вай. И хӀун бара аьлча, и индара бусулба нах бац вай, нохчийн мотт буьйцуш болу. Цара и вайгара бусулба дин дӀадаккха аьлча, гӀазкхий тӀом бара олу-кх, и паргӀатонна тӀом бацара олу-кх, дац. Ладно. Хуьлуьйту вай 400 лет иштта бина, цара хӀинца маьждигаш деш, бежени, ма хӀинца олу, бусулба дин юха чу дахьаш буй вай? Бац, бац, хӀинца вай, тӀом, ну, тӀом ма бо вай, джихад до иза халифа. Вай маьждигаш ма дини, вай ламаз мага ма дини, хӀунда оцу цӀантагӀа халифа джихад ди. Марша могуш. Цхьа хьадис дуьйцуш, Фатима, Новцо, хьарница воуьйтуш, ша буьйса йоьллал бохуш. Цунна бахьана, цунна бахьана ойла ма хьай дийр вай, хилари вай, даг ца догӀур, хӀун бахьана хила иштта и цо дар. Тезет ду-кх. И тезет, вай тезет, бусалба дин делча хӀун дийр ду, хӀун волур боху, оцу эфире дала дира-кх ас иза. Лекци тӀе. Суна хилла, аятахь хилла ладоьгӀург, цо хьаьнга ладоьгӀна иштта? ЛадоьгӀна. Ша шийгара, ша шийгара. Дац, шаьш масса деш дерг ду. Масала, Мухьаммад, цхьа хӀума лачкъош хилли, и деш хилли, олий, ламазе вуьйш, ладогӀа ламазе, декхар дар, олий. Или саг ваха ваьлла нах, вогӀур хьуна доӀа ламаз деш, ца вогӀу, ца вогӀур. Цхьа хӀума цигахь дан а дац вообще. Цхьа хӀума. Уже отброс хилла цигахь. Халиф байӀат ца дина Абу Бакран. Цхьа ца лелча буьйсанна. И дӀа а цунна тӀехь ша ламаз дина, короче, байӀат дан вогӀу. Марма, хьо мега стан, хьо ладугӀу схьа тан, хӀума даьхна лакха. ХӀинца ойла еш, ахь куса вана, ма цӀо цо там шин ду, Ӏоттам нехьа ду хьо. Короче, Ӏамалш кхочушйина тоьшалла хилла царна, Ӏамалш боху, дуьйцу ас бу, Ӏамал кхочушйина боху. Цу хӀун меттигахь ойла еш, цу амалш хилла де дуьйцу царна, тоьшалла бала, я Ӏамал боху, цу те. Ӏамал, Ӏамал, цхьатера ду, цхьа там ца хийтира суна. Амалш, адамийн амале хьажам бу те тоьлам, я Ӏамалш юй Ӏарбо маттахь, Ӏамалш хьажам бу тоьлам. Ӏамалш, Ӏибадат, Ӏамал, Ӏибадат. Амал, адамийн амал, да, ма дика амал ю, адамийн олу-кх вай, нохчийн маттахь амал ала, цунах ахь цара Ӏамал хи-, со велар. Пхьармат, тхан Ӏуьйра ламазан хьалавайтина дара тхо, со вуьйцу хенахь. Цхьа вопрос поднять динера кхо. ХӀинца примерно Адам, Хьава хилла, юха церан бераш хилла, версица цигара хьан ду-кх вай. ТӀаккха йиши-веши гӀовш лелаш, хиллехь бац церан йоӀарий. Йиши-веши гӀовш хилла-кх кхидӀа род. Оцу Мухьаммадина тӀекхаьчча, и ша мегаш яц, нана мегаш яц аьлла, и хӀума, мичара даьлла царна и тӀаккха? Цигара да. Хьалха мегаш ма хилла, и АллахӀ ошибка хилла и хьалха. Ладе, АллахӀ лаам хилла-кх иштта. Цуьнан хьикмат, мудрость ю иштта дина цу хенахь. Хьо йо дӀадаккхийтина хьуна. ХӀинца, амма нохчийн маттахь амал, муха олура гӀазкхийн маттахь? Характер, амал. Характер. ХӀа, характер, хӀа. Нохчийн маттахь характер ю, Ӏарбийн маттахь баьхча, поклонение. Мукъалла амалш характер церан хийцаелла ду те, Ӏамалш хийцаелла ду те царна хилларг. Шайна хӀа ца гӀо, сан гӀурт буьйцу бу-кх уьш, ван уьш. А на самом деле, поклонение, Ӏибадат, Ӏамал, поклонение, Ӏибадат, Ӏамал, по-моему, Ӏамал это деяние. Да, короче, деяние. Благодеяние. Дахьан даш хьалатигахь, действительно, муджахидаш ма барий, чу бахнаш, демократ ма да. Сейчас чуть дуьхьал ду церан хӀума. Ма цхьа герз хӀума а делла, Ӏедало цхьа шаьш гӀо дийта аьлла, и от себя шума дабахьа моьтту, цхьа управлять беш бу уьш, цхьа шаьш гӀо дийр ду шуна аьлла. И вай бац, муджахид хуьлуш бац шуна. Власть управлять беш ма хуьлуш, и шахид юьйцу цхьа Ӏедал, бу Ӏедало дӀахьажо веш. Бу и от себя цхьа шума решать долуш дац те муджахидашка. Шума тахана Ӏаш ду, хӀун деш ду шу, хӀун деш ду шу? Дуьйш ду, кхоллаш дуьйш. Рузбан де ма ду там, мобилный. Рузба подряд пропустить дича и мунафикъ ваха, и уьш дуьйцу шуна. Полностью, короче, хӀара рузба диссина, бусалба вац, всё уже. Жизнехь кхоъ хилий те, со хилла вац. Вечный вот так, навал палмон. Тема интересно ду. И пропустить, и ну, со, я модельно, ну, мунафикъ, вечно ваг бу. Дрессировка пропустить ма йо, тебя дрессируют или пропагандируют, а ты лекцию пропускаешь, ты отбиваешься от полцунах, стадо должно постоянно контролироваться. Кхо шо ду уже вахана это рузбане? А есть вообще шанс? Кхо шо ду? Кхо шо ду со это рузбане вахана? ХӀинца хьалха ду цхьа кхо шо дӀадерча. Мархал, мархал болу со дӀаялийша. Цул тӀаьхьа юха дохко шанс, цхьа проблема яц. Саддам Хусейн ма мегара иза? От 250 до 500 тысяч адам де а де, ин юха ши хьалулуш хенна. Аша Именно цӀанлуш ву полностью. Иза зачем тебе? Просто в конце, да? Оцун кийча, да, напоследок иштта. А мимо я насиловать, ва, пытка, химический оружие, да, да? На тепас ба, в конце шаят, да, личан. ХӀунда ца бо цара, иштта хьехамаш хӀунда ца бо цара, иштта Ӏа ма боху и. Путино бусалба дин тӀеэцна, вай бусалба хир вуй, иншаллах. Велха а велхаш Ӏа веш ву, Путин бусалба дин лоцу, всё. И уже цхьаболу Ӏаламашна ву ма вай. Почти. Мила вара, Кошман вара, Кошман ма бара Ӏаламашна. Почти бусалба стаг ву. Эла, интересно, всю жизнь нах байа-байан, короче, тысячами халлак, это резко, короче, шаьлла, по-любому уьш вуй, шахадат Дала дича. Всё, братуха, у тебя всё чётко. Нормальный политик, им. Так сан атта ялсамани гӀур а вац, бац, цунна ду бац чӀогӀа атта. Иза дополнительно мантраш ма хуьлу цигахь, четверг, цхьа сагӀа делча, цхьа кхин хӀума дича, цхьа стираются все грехи за прошлый год бохуш. И дополнительно, да, дополнительно ништяки шу. Алар и пятницу рузба, субботу гуш бац. Алол Ӏелам бу. Ладно, и пятничный молитва бохуш долу хӀума, и мичара даьлла? Согласно Корану, коранитам, и вообще рузба ду аьлла, жума аьлла, цигахь хӀума дац. Жума бохуш долу де дуй, вот, по календарю, исламский календарь хьаьжчи, йо, и вай лелош йолу, и григорианский календарь, по-моему, называется. Так, цхьанний луш ду уьш? Суна интересно, ха, Бейбарс. И Ӏарбийн маттахь пятница, жумӀа ма олу. А вот доисламский период цунах хӀун олу, интересно ду, цу пятница. ХӀинца, масала, Рамадан, доисламский Рамадан, Рамадан, Шаъбан, Шаъбан, там. А, и название боху ахьа? Да, да. ХӀинца, например, отец Мухаммада Абдулла ву, иза раб Аллаха, хотя он в своей жизни не успел, даже его сын не родился ещё, он уже умер. Всё равно раб Аллаха вара Абдулла. И точно так же вот эти все другие имена всех вот этих сподвижников, потом цара и харцахьа бен буй по-язычески. Как бы это всё остаётся там. Бен молча хазда цхьа бац. Вот это всё очень интересная вот эта тема. Как так? Ой, ну что, я думаю, до прихода ислама это лёд, там, дичь, и контролироваться есть, а вот после прихода ислама уже по исламу я езжу, и как бы все рождённые до ислама, они законорожденные, а вот насчёт названия, это интересно, месяца, недели назвать как. А вот имя отца пророка Абдулла тебе не тревожит вот так, Эла? Как это так, я считаю? Ну, это тоже заслуга. Не, суна действительно, ас даггара лела а деш, бусалба дин иштта хьала вовш ма вуй со. А потом раз, когда ты слышишь Абдулла, раб Аллаха, как это так, если Мухаммад является посланником Аллаха, он этим язычникам грязным полностью приносит истину. Его отец Абдулла в аду вообще, но у него при всём при этом имя раб Аллаха. Бра, и марха, и Рамадан, и бохург хӀун ду? ХӀун къастадеш хӀума ду? Иза, Ибрахим. Иза Ӏеламнаха кхучу. А, вот. YouTube, ау. Ой, шуй. Кабинет чу ши варжу. И шинне дашахьа Рамадан аьлчи, марха аьлчи, марху бархи бу. Марха аьлчи, и солнечный праздник. Иштта переводит долу-кх иза. И вообще, и Рама, мила Рамадан, Рам, Лакхан, надо мишка. Дан, юс, дан. Дан, индус. Хьарма, я оцу кабинет чохь хӀун деш ву ца хаьа суна, хезаш волчух тера вац. Маш жоп, Рамадан, малха солнечный праздник, он ислам. И хӀун? Рамадан, Рамадан. И дешнаш, маьӀнаш хьаьжча, солнечный праздник ца хӀутту цигахь. Малх праздник. Малх праздник. И почти одно и то же. Шиъ и суна хетарехь. Ра, Амон, Амони кӀант Ра ву, ма могуш. И тӀаьхьа цуьнан кӀентий ву. Лекъант йоӀ хуьлуш, Ра, ма, нани, нана муха дара, кхин цхьа йоӀ а ю цуьнан нана бохуш. Ӏарбий ма дац и Рамадан. ХӀан, дац, Ра, Египетера йогӀуш и, оцу новкъахь, иероглифаш тӀехь, Ра, богиня Ра бохуш дац, и Амон кӀант Ра ду, Амон Ра. Египетский мифология обязательно связана. Болу мотт, дешнаш цхьана хӀуманна билгалонаш еш йолу дешнаш, цхьа бажа эдеш лела ма дини, лелош ахь цара массо мел юьйцуш долу хӀума эдеш делой цӀерашца эдина ду, хьалха билгалонаш, массо дешнаш маьӀна, цхьа маьӀна дохуш, цхьа маьӀна дохуш. Просто звукаш ма есть, да, ма, да, бохуш, так как бы, ассоциироваться должен, не обязательно там имеет. Алтайра хьабаьхкинчу туьркаш бу бохучу, къомаш, оха бухахь болу цара, мел лаьцна болу махкара, къомашкара дукха долу дешнаш шайн матца эдеш леладина. Общение хуьлуьйту шайн дистхуьлуш дӀакхетийта шаьш дуьйцучух. Алтайра мотт бу церан ша берг тюркский мотт, шайн коренной тюркский мотт. Окъа агӀор церан дешнаш юкъахь дукха нахский, оцу агӀор шира дешнашца, оцу ас ма бахара, иштта маьӀнашца долу дешнаш дукха нисло цара дуьйцуш церан мотт юкъахь. Иштта гӀазкхий санна, хӀинца гӀазкхий вай русские аьлча, вац стаг хьа а лаьцна, оцу стаг хьо кхоалгӀачу, шолгӀачу дерг хьаьжча, цхьа а цхьа русский аьлла къом дац, къомах ца хуьлу. Амма дош ахь хьаэцча церан русский аьлла дош ца хуьлу церан. Цхьанара хьаэцна лелош дош церан. И церан закон, церан Ӏедал, оцу наха лелош долу Ӏедал ду. И Ӏедале ша ваьллачу, ша русский ву олу цо, ша валахь а, вацахь а, ша мила ву ца хаьа, цунна русский хӀун ду ца хаьа суна хетарехь. Википедия чохь Рамадан дуй слово, переводится с арабского, означает палящий зной, сжигающий, горячий, жаркий. Однако Рамадан выпадает и на зиму. Исламский календарь является лунным, и месяцы начинаются с новолуния. Лунный год короче солнечного на 10 дней и 21 час, следовательно, месяц Рамадан с каждым годом наступает раньше на 10 или 11 дней. Короче, иза понятно ду, но тут имеется в виду, что он горячий, жаркий, сжигающий. У меня такое подозрение, что он, если его таким назвали, то цхьа меттиг хила езаш ма яра цуьнан шар чу. То есть изначально он должен был по солнечному быть. То есть постоянно, каждый год в одном и том же месте и самым жарким. Для той вообще экваториальной, как бы, пояс цигахь жаркий. Для них это особо чувственный. А Рамазан боху. Яьккхина йолу и вывод цхьа терлой цунна цхьа агӀор, ИбрахӀим. переводца хьажаволу. Булат, Еш бац, еш бац, церан маттахь хӀун ду те, да? Ас ца даладира, сайна хетта масал иштта, мел праздник ду аьлла санна хета суна иштта шайн цӀа. Да, да, вот это ра, оно, скорее всего, начинается, да? Сун и профессор ву, сайн цхьа патахорна мо хьо, дешнаш. Ну, кхуза Википедия, но перевод палящий, зной, сжигающий, горячий, жаркий, иштта хьуьйцу, да, изначально и ра, цу тӀера хир ду-кх и ра, малхах волуш. Цу тӀера хилча, ИбрахӀим, цу тӀера хилча, иштта ша ма да переводехь хилча, и ширк ца хуьлу исламехь. Да, ширк, это одно дело. Интересно, не, даже не, не, ра праздновать дара, и де ра, и уже цхьа Аллах аьлча, Амон кӀант ра. Нет, кроме Аллаха, божества бохуш долчу исламахь, ахь иштта хӀуманаш праздновать деш хилча, кхечу богаш, кхечу боги, божествош праздновать деш, Да, там не только даже вот так, ещё Рабб там есть, Господь, то есть то же самое. Цунах ширк ца олу, ца олу, что Хьарам ца олу, да хӀун олу, хӀун олу, да. Ӏер ма болуш иштта хьахийча. Начало языка арабского, оно берёт корни в язычестве, вот именно в этих богах. Ра и так далее. Что не слог. Потом его сделали ялсман мотт, самый ялсман чу типа хьабеана, самый первый мотт ла цунах тӀе. Иштта самый исламский мотт хилла цунах, дӀакего даьккхича, там всё будет у тебя брать корни от каких-то вот этих языческих традиций. Все слова иштта дохуш ду-кх. Же даже вай дуьйцу, Рамадан, если он палящий, знойный, жаркий, он в одном месте должен находиться постоянно. Как это назовёшь? Январь месяц палящим, знойным, жарким. Вот логично ма дац. Палящим, знойным, жарким ты назовёшь июль, август. И он будет там стоять на месте. Если он пошёл по кругу, то он никакой не знойный, не жаркий. Связанный малхца, цхьа малхца дозалла деш, малхца дин дича, цхьа праздник исламехь да дуй суна цхьа малхо луш долу хӀуманца цхьа реза хуьлуш, йовхонна, кхечанна. И суна мостагӀа санна лоруш, иштта лелабо-кх цара. Сауди йохучу махка болчара малх. Вообще, лунные года, лунные месяца ты можешь либо именем каких-то звёзд назвать, когда ты в этом каком-то находишься промежутке там, либо именем каких-то известных там богов или людей. По-другому его прикрепить, например, вай нохчийн маттахь цхьа бетташ муха ду, там, чиллахӀуттий, товвий, там, и бетташ шен меттиг ма ю церан. Тов, ты круг цо тас болабелча зимой, а иза аьлча вообще логично ма дац, тупняк полный. Цигахь или цхьа какой-то вот это есть он, или какой-то цхьа чувак хилла, цхьа Ӏудди, иза оцу баттахь вина, и так он начал крутиться по кругу потом, по лунному, на 10 дней назад хуьлуш. ТӀаккха уже цхьа логично хуьлу иза. Такими названиями, солнечное название и луну это вписать, это говорит о том, что он изначально там было по-другому, а потом умно перекинули. Разработчик цхьа андул, цхьа хӀума. Планировщик, планировщик. Стройки я щас, ну, планировать. И планировать операции. Мозг ойла еш долу хӀума, мозговать. ХӀума муха хир вай? Планировку он больше относится или к разработке? Разработке. Муьлха новкъа хир ю вай хьекъалца шу мозговать еш ю? Муьлха агӀор планировка хуьлу? Планировка, планировка. Ай, хӀунда хаьттира аса, и вай ала олучохь, хьекъал ала олучохь, тӀаккха божественный долу хӀуманна а вай даима иштта дешна ша Дала ду моьттуш ву со, и ала, божественный, как разработчику. Да, хӀинца ша, ца, муха цара, АллахӀ ала цара. Иллахь, иллахь олу цара, муха цара. Ша дерг цара олучохь ал, это разработчик, божественное, божество олучохь юкъадаккха цара ал. Сейчас появилась одна очень тема. Эта тема касается, в принципе, нашей религии, нашей уммы. Появился такой канал на Телеграме, «Антитеррор ЧРИ». Кощунство, издевательство над религией. Один человек, изменивший свой голос, называя себя антитеррором ЧРИ. Этот канал, как можно быстрее можно его, есть такая возможность, написать на него жалобу и заблокировать канал, пока популярность. Реагировать, ну, на какие-то, я не знаю. Не, ну, мне кто-то, Роберт, кому? Антитеррор с изменённым голосом — это легенда. Ну, таких людей, так, вообще не Есть такая возможность написать на него жалобу и Гураба, популярность. Реагировать, ну, на каких-то, я не знаю, таких людей, так сказать, вообще не нужно. Почему я говорю? Я почему это говорю? Люди вот чуть-чуть в слабом имане или в чём-то сомневаются, которые только что открыли для себя ислам, эти люди могут подействовать на них. Им нужна популярность, им нужна пропаганда, они пропаганда, там вот эта пропаганда идёт. Вот этот венский Хусейн, там этот Ибрахим, это, скорее всего, который голос изменил антитеррор ЧРИ, это Аслан Арцуев, который, потому что его манера разговора, его вот этот ехидный, вот этот смех, это всё это смахивает. Поэтому, если есть возможность, просто заблокируйте, чтобы они больше написали на жалобу, что это кощунство и издевательство ислама они делают. Это я хотел сказать. Аслан Арцуев. Ой. Да, Аслан вац, блядь, не делать это. Старый. Хусейн, ну, юкъавеш, Хусейн вообще, ца, вай дуьйцу, вообще, вообще нормально. Луш нормально, лелаш саг ву. Юкъавеш. Дать нам можно, он там говорит, сейчас появилась одна мощная тема. Пока раскрутка канала не произошла, надо заблокировать её. Важа мила ву хаьий шуна? Хьан цӀерхо ву-кх, Ибрахим. Киба. Янгулбаев. Жалуется, представь. Эмма нормальный. Энти вол ма эр Янгулбаев иштта. Хьуна хӀун еза, хӀун хӀотта вол аьлча. Хилафа. Туркош эггара цо хӀоттеш хилафа. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мой Господь обещал ввести в рай 7000 моих последователей без расчёта и мучений. Затем он добавил: «С каждой тысячей и 70 000». В этом хадисе для нас, верующих, есть радостные сообщения. Если ты посчитаешь 70 000 вместе с каждой тысячей, то получится 4 900 000 человек, которые войдут в рай без расчёта и наказания. Какая это щедрость! Так, пояснительную бригаду. 7 миллиардов человек, миллион только попадут в рай. Какая щедрость? Нет, не только, это которые без суда, без суда. Роберт, цхьа шекал да, ангелаш юкъахь цхьа потери хилли. Цхьана хадис дуй дуьйцуш, ангелаш юкъахь потереш яра цхьа шиъ дожийнехь. Потереш цхьа не успели бохуш, мицхьа цхьа, там тӀаьхьа ца хиъна бохуш. Маликаш, я тӀом бан оцу нахаций, оццул чӀогӀа дуьйцуш долу цхьа малик ницкъ, и ма чӀогӀа эскар хила деза. Ангелаш дӀа а тӀом беш. Цхьана тӀаме хьа ца кхиъна бохуш дуьйцуш дара цигахь иза. Прикрытие хьо. Прикрытие хьо. Мухьаммад пайхамар дӀа а вижна, дӀа а вежна, дӀа а вежна, со кхузахь ву ма алалаш бохуш, ваха нах цо хьена хьа ца кхиъна бохуш дара цхьа суна хетарехь. Что касается питья воды стоя, то существуют хадисы, указывающие на запретность этого. Но также есть хадисы о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, выпил стоя воду Замзам. Таким образом, сунной является пить сидя. В одном из хадисов говорится: «Кто выпьет стоя, пусть извергнет из себя выпитое». Поэтому сунна — это пить сидя. Желательно в темноте ца олуш дика, хи дуьхьа муьлххачун са доккхур долуш ма хила и нах. Чтобы больше досталось, боху я, было. Не, цо боху, видели, как пророк пил стоя. Ну, почему-то запрет, короче, стоя пить. Он и сидя пил, и стоя пил. А, молуш дерг Замзам дац, а охьа а лов да иза? Да, и веза обязательно, вон, цигахь мала дезаш ду, хьалаваьттина. А, да, да. Я цигара диънарг дац, там одной капли достаточно на целую цистерну там тӀетоьхча дац, иза Замзам хуьлу, хьайн малу а йиш йолу, мала йиш йолу хӀокхо. Замзам ду аьлча. Гой шуна, иштта иман чӀагӀло шуна, иштта информация хьош дац, а то спешим, там, хӀара хӀун ду, важа хӀун ду. Объяснение ма ю любой хӀума. Полный прибыль санна, дика прибыль ю иза, реклама. Брат, можно ли использовать чёрный цвет хной для бороды, если твоя борода становится седой или белой в молодости 18 лет? Лучше чёрным цветом не краситься, потому что большинство учёных Ахлю Сунны валь Джама'а запрещают чёрный цвет. А другие цвета можно, Аллаху а'лам. Суна стаг ву. Суна гой, гуш яра, Имран. Меня удивляет, вот это чёрный цвет запрещённый, ца бахьана дуй, причина, хӀунца юьйцу, почему? Запрещено и всё, аьлла. Ца дӀа ма ца доли, хӀун бахьана ду? Да, да, цхьа хьадис, цхьа хӀума, цхьа аят, цо кхузахь иштта ду, или, например, Ӏумар эмкал яра, цо иштта, маж тӀе, короче, Ӏаьржа басар туьйхира, юха иза Ӏумарс, короче, тоьхна урс хьаькхира цунна аьлла, цхьа иштта хӀума хотя бы хилча дац прецедент. Ну, да, даже в этом нет объяснения. То есть Омар, почему он сделал хила ма дезара цига? Там тоже нету объяснения. Объяснений я имею в виду. Ну, так, чёрный камень целовать, там тоже вообще нету объяснений. Ну да, ну, иза, как, почему? Иза тхьовне хьадинчигара тӀулг бу, Далла байтан, да, хотя целовать его действительно в чём, ну, не нужно, наверное. Ну, пайхамар поцеловал, аьлла ду, да. Тут такое объяснение. А в чём смысл тоже? Ну, от грехов очищаешься, типа. А здесь вообще ничего нету. Чёрная борода ца мегаш, чёрная одежда мегаш ю, чёрный массо хӀума мегаш ю. Вот борода мегаш яц, шо, хӀун бахьана ду? И вообще у них часто вот это вот мнение учёных, это как британские учёные доказали, могут, значит, по мнению большинства учёных, олий, иш муьлш бу ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, почему именно их мнение должно считаться правильным? Почему, допустим, вот Тесла с Ибраимом сейчас сядут и тоже какую-то логическую цепочку, связь придумают и свой интерпретируют как-то аят, да? Почему нельзя его за основу взять? Вы даже умнее сделаете, чем эти учёные. А тогда чёрная хна вообще была, кроме красной? Она разве чёрная бывает? Она же только какой-то бордовый с коричневым или цвет ясно, цвет тема ясно. Да, сейчас чёрная тоже, по-моему, есть. Я видел у одного. У этих обычно пакистанцы, индейцы, ты вот. Не, хна же, она же из растения берётся, вообще, определённый цвет моей, как эти какао, бобы этого какао, шай определённый цвет моей, разноцветный моя, вроде бы хна имеет один только цвет. Шамуил вац, кху чӀогӀа Шамуил бохуш цхьа. Цуьнгахь ю-кх рыжий, красный такой. ХӀинца чёрный нага хуьлу байбарс. Может быть, там какой-то чуть-чуть ещё есть оттенок, там, в каштановый туда-сюда, но уже чёрный хуьлу. А, дийца, краска ду. Каштановый, ну, каштановый. Ца дуьйцу, суна кхузахь даже цхьа бусалба вежарий а гина Ӏаьржаниг чохь. Может, примеси какие-то? Но вот, видимо, цхьа хир ю-кх иза цхьа. Они могли тмин добавить туда. Моя мать печень посадила. И тмин мила. Ну вот я сразу в Google пробил, на Озон есть чёрная хна, например, на руснявом. Потом всякие эти, дукха ю-кх кхузахь хьагойтуш чёрная хна. Ну, чёрный цвет нельзя. Цхьа и Костецкий, тему можно бесконечно продолжать. Вот Костецкого спрашивает, можно ли мусульманину летать в космос? Так, Костецкий. Большинство учёных говорят, что в космос летать харам, короче. И вот так бесконечно можно цхьа вопросы. Кстати, герой анекдота ван везар. Альберт, давай, давай анекдот сочинять. Давай, там, за Петька Чапаев, сон вохуьйтур ву вайшимма. Ещё у него фишка в конце, Аллаху алам. Типа, что бы он ни сказал, Аллах знает лучше. Всё. Фича хир ю цуьнан. Фича хир ю цуьнан. То есть надо его такой вопрос, эти армянскому радио спрашивают, бохуш. Если он дари, вот он Костецкого спрашивает, а цо цхьа ответ ло, короче. Иштта вахийта везар, короче. Он был бы очень популярный герой анекдотов тогда. Да, можно придумать что-нибудь. Кстати, это армянский актёр, хӀун яра цуьнан цӀе? Мкртчян, видите? Да, Мкртчян, тера вохуш-м ву. Ши Сасатлинский ши вахийта веза ши. Этих ребят героями этих сделать, короче. Петька Чапаев, приход тухуш, Советский Союз, ца вещь придумать дина ма дуй уьш цара, они, короче. Вот такой же метод борьбы. Да, и в народ пустить, и будут как нарицательные имена, да, такие? Да, да. Герой анекдота, всё уже считай. Тесла, царна юкъахь Царна юкъахь иштта нахана йоккха дефицит яц хьуна. ХӀинца и цхьаболу блогерш цара юкъара милла иштта катугӀа хьалоций, царна тӀехь раскручиваться а деш. Царна шаьш раскрутиться дина а моьттуьйтуш, иштта мел дукха бу уьш. Ша берш аьлча санна бу уьш царна юкъахь иштта. ХӀорш цхьа билгалбаьлла, цхьа нахала баьллаш бу. Марш ду. Let's go, Ибрахим. Ибрахим, тебе видно? Видимо, палки, як бы, суна ца го. А, всё. Розовый экран. У тебя что-то, мы все видим. Ветеран, маршо. Дели маршо хила. Ас со хӀун ала гӀертара и Магомед делинаг мел долу соблюдать деш хилахь, во всём дуй. А всё надо, что он ел, а хоржой, как он, на чём передвигался, маж мел долумш ду вай, цхьа долумш вай хьахваьлча, что цхьа незначительный ду хоть деш. Но цхьа долумш вай дӀатотту вай ца деш долуш. На чём он передвигался? Ну, эмкал говр. И лела дезаш хуьлу вай. Да, соблюдать, маж санна соблюдать дан дезаш ду. Иза эцу бан тӀехь. Колу он не пил, напитки другие не пил, соблюдать дан деза, чисто хи молуш, цо моллаг болуш, Ӏад Ӏа веза. Цо леллина коч лело еза. Дукха хӀумаш ду цигахь лелаш. Цо цхьа цивилизаци юй. Ша юкъа а еана, цхьа дина хӀума дац, шен хенахь хилларг лелийна цо, цул сов даьккхина цо лелийна хӀума дац, цхьа хӀума юкъа ца даьккхина цо, медицина хьан цхьа хӀума кел юкъа даьккхина. Вот шен хенахь долу хӀума ду и лелийна цо. Эмкалш хехка еза вай, говраш. Дера еза. И духар духар деза. Иза йиъ йолу яа ма яа еза, хӀунда аьлча цо мел долу муха хи муха мел яра бохуш волчу. И хи муьлш, Ӏад Ӏа деза вай. ХӀара кел юкъа йолу хӀумаш, цхьа хӀума пользоваться дан оьшуш ма дац. Зачем? Эцхера хӀума цуьнан дезаш дала, вот цо лелларг лелийш. Иза аскетический образ ю бахьа, вот, и соблюдать деш, цӀена дӀалела деза вай. Иштта бо суна. Ветеран, дика хӀума ду хӀара. Говран и войзан сих. Говр ца езаш хилла цунна, говран дика къаст ма ло. Телефон пользоваться дан ца деза, телефон пользоваться дан ца деза, цо санна пользоваться дан деза, цо динниг лелий бац. Машен тӀера ваха вас веза, машен лелийнера бохуш волу стаг, ваха вас машен тӀера хьо нийса вац. Пайхамар говр хихкана, эмкал хихкана, ваха вас веза. Ваха вассал дукха хӀумаш тӀера юхавалал. Дукха хӀумаш юхавала. Байр ма бац цхьа. Говр ца хихкина цо, ветеран. Эмкал хихкина. Говр. Ага. Нет, а, Ибрахим, помнишь про финики этот хадис, где он там от яда, противоядие? А Мухаммад сам пробовал этот вариант? Ну, и цхьана интересно. Ну, чтобы он отравился и потом финики съел или наоборот. Собственный опыт, видите? Нела, вот я как раз сейчас ем финик, только не знаю, мединский или какой. Чем же запить его? Ибрахим, и деза хӀун ду те? Ша леладар ду и деза, и нахе дийцар ду деза, эцо, аша хӀун лур дара ответственность дуй? Соь хаьттча, ша леладар го суна, нахе дуьйцучул дуй, а хӀорш нахе дуьйцуш бу дукха дерг. И дийцар дуй. Ва леладе, ваха вас машен тӀера, ваха вас телефон, ваха йилла. Цхьа цумаш кел юкъ эхь йолумаш ма яа, уьш эцхена хилла, я цо леларг а дун ца Ӏаш. Шпайс. И хӀуманаш юкъ муха даьккхина, дагадогӀу шуна, каким методом? Сначала муха бахара, короче, иштта, короче, допустим, там, хӀара иштта дан мега, но Мухаммад иштта дура и дича гӀолехь ду бохуш. Как бы преподносили, не обязательно, но лучше будет, если ты так сделаешь. И потихоньку все же хотят так лучше сделать, чем нормально. Да, а потом уже из сунны сделали уже как обязаловку. Уже всё, безвыходно. А их потихоньку внедрить, ну. Может, обязательно яц шун бохуш, раз хранилось, 90-х годах, ну, может, обязательно яц шун. Ну, и хилча гӀолехь ду, короче. Ага, цо и вали нах хи муьлш, дӀа а буьйш, яа а юуш, лел бу суна хац, иза уьш муха лел те, уьш нийса, цхьа нийса вел лелла ца хилх, хӀара валлац. Сец волкхаш хӀара валлац. Цхьа адам нийса Ӏийна ца хилла доккхун ду-кх. ХӀара эццал хье хӀунда вина-м ца хаьа суна. Эца нахе къинош дета дойтуш ду хӀара, сеца а веш. ХӀара валлац мел верг жежолте, мел меттиг, ну зачем ах? И нах хьийза хӀунда бина эццал, кхолла а кхоьллина. Церан бехк боцуш баа иза хӀара. Жима хьалхе вайта мегар ма дара дуккху нах кӀелхьарбаха баа иза. Зачем такая несправедливость? Цец волуш, хӀара. Кхо, суна хац, цо керла юкъадаьккхина хӀун ду-м хац. Хи бала, мажа а юмаш. Амина цо, цига цхьа а юкъадаьккха хьекъал оьшуш хӀума дац. И цо и лелийнера бохуш, цара а цхьа хьекъал долуш дуьйцуш хӀума ца го-кх суна. Цо мажа лелийнерий, цо хи беларий, иштта меларий. Цо вообще цхьа хӀумма а доцу хӀумаш дуй. Тахана 21 векехь, представьте, и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш хилча нах дац. Цхьа чӀогӀа хӀума ду моьттуш дуй. Люди до него тысячелетием жили. Акхарой ма ю хи муьйлуш. Дера ю-кх, акхарой хи муьйлуш ю-кх. Ва цара нийса ца болу те, царна цхьаъ ван везаш ву те? Суна хац. Или адам бен дац те, нийса дан дезаш дерг. Иза акхарой дукха хӀумаш ю-кх, я юуш, бала болуш, дӀа а юьйш, схьа а юьйш. ХӀокхо вай дӀадийша а Ӏамош ду-кх вай, хи бала вай Ӏамош ду-кх вай. Хац суна. Тамашийна хӀума цец волуш, и туьйранаш дуй. Вистхуьлуш. Шо. Эцу Ганнибал цхьа ши чеса къамел деш ву со. Тезета гулдалар кхаьчна бах. Ну, 50, 70 шаре хьалха. Мах бан беза, мах бан беза, хьавола, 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 аьлла, ша дӀа а озий бах. Хорошие по старинке. Шен раппорий шен хьийца де хьалха санна дӀа. Да, Алтон баца. Без их инструкций даже в туалет сходить нельзя. Собар де хьо. ТӀаккха ша элира бах, а вай иза, туркху бах, дӀа иза. Вац де ша воккха хьо. Охо, йоккха мажош йо. Го баьхкина гуш бац хьуна. Кегий нахе да хьажийна дац. Охо, йоккха мажош юкъа, хьакъана юкъа, хьалха ваьлла, со хаза хир вон. Ош бон баккхайна, хож ван ховш бе, мах бан. Дас хьовсийша бах. Ас, он лечкич эс боху, генерал. Цунга ладуьйгӀира я. Такой ерундой я занимался. Хьажар Булат, ладуьйгӀира, Делес хило. Так, нохчийчохь служить дина ша бохуш по Северному Кавказу. Мечта яра шайн боху цыпляташ выращивать я шайн квартира чу. Иштта Ӏовдал тент баьлла нах ма бу, ша берш. ХӀинца вайна, вай диниг цхьа мегаш ца хилча, вай хьекъал мегаш ца хилча, вай иштта хьал тӀехь хилча, Дала вайна маса миллиард ду бах, 4,5 миллиард ду бах, нервный мозг чохь клетка. ТӀаккха цигахь, и вай хьекъал цхьа хӀума мегаш ца хилча, вай ойла, вай хууш ца хилча, эццал вайн мозг елла оьшуш ца хилча, вайн цхьа 100 клетка елла, нейрон елла, цхьа 100 нейрон елла, цхьа бӀаьрг тоьар бара вай, ши бӀаьрг оьшуш бац, хӀунда аьлча вайн гуш дерг нийса гуш ца хилча, ойла нийса ца хилча, Магомедца дуьйцучуьнга ладогӀа цхьа 100 клетка тоьар ю, хӀун ойла цига оьшуш дац. Цхьа бӀаьрг тоьар бу, цо хӀун лелийнера эца маже бос муха бара хаа бац. Дукха хӀума оьшуш дац, хӀара хьекъалш вайн воделла Дала. ХӀара цивилизаци пайхамар елла цхьа хӀума дац. ХӀара цхьа наха развивать деш Ӏаш ду вай. Тахана эмкалш хехкар дуьне дахлур дац хьалха. И волахенах, допустим, 250 миллион, 200 миллион адам хилла дуьнен тӀехь. Тахана 200 миллион адам хилча, тахана дуьне хьалхалера санна дахлур дара. Тахана уже плотность населения йоккха ю, уже кхин хӀумаш ду юкъадаха дезаш. Техника ца хилча, кхин хӀума ца хилча, хьалха санна марс хьоькхуш адам даха кхабалур дац иттех миллиард. Дукха хӀумаш ду вайна. Хьалхалера хӀумаш ца вахалур вац, хӀара цхьа наха толкать деш ю хӀара, Магомедца толкать деш хӀума яц, цо толкать ца йина, цо вай хӀун лелийна, грабить деш, шен зударий балош, шен хене хьаьжжа, шен дӀадоьдург лелийна цо. Это не подходит хӀара, кхин хан ю хӀара. Ша эца хьалхалера хенах и ваха лууш волу, эца хьалхалера хенца вахалой хьажа веза. Вахалур вац. Ца вахало уже, цхьаллера понятиеш ца вахало хӀокхахь. Уже корта болуш тӀах аьлла хила везаш шу, со временем дезаш, дезаш ду. Доьшуш вац, вахалур вац. Кхин дац, хӀокху хьавеача немцойн мотт Ӏамо безаш хуьлу со цӀахь Ӏаш валара, сан необходимость яцара. О, лаьа ца лаьа, хьан лело дезаш хӀума хуьлу. А, со цӀена стаг ву, со бусулба стаг ву бохуш, хьо хиъ Ӏарх ца волу. Шина дийнахь хиъ Ӏийр ву хьо волчу, Ӏаламаш деш, кхоалгӀа дийнахь мацалло аравоккхур ву хьо, шина дийнахь са деттар ду хьан, Дала хьаяийта суна бохуш, ицца ваха кхуссур ю суна шорпан кад бохуш. КхоалгӀа дийнахь ца баийтий хьайна, ваха бохуш боций, код хахий, хьо аравер ву. ТӀаккха ахь дийцинарг, дийцина хӀара иштта дац, уже ойланаш хийцалур ю хьан. Хьо шина дийнахь мел чӀагӀвелла яллехь, кхоалгӀа дийнахь и чӀагӀалла дӀаер ю хьан. Хочешь не хочешь, уже кад хьаьнга яа ма яа угӀур вара те, хьаьнгара йоьхур яра те, хӀунда аьлча хьо къахьега лууш хир вац. Хьо уже лентяй ву хьо, шина дийнахь чохь Ӏийна хьуна ца лаьа. Хитрить дан гӀертар ву хьо. ТӀаккха хьуна цхьамма-шимма кхам ца елча, тӀаккха уже болх бан дезар ду ахь. Вайн метта хӀумаш дац хӀара, шакарш ю векхар. Шен шакаршехь ца теша, луъург тешийша шу. Вечернее певание олу цунах тесла. Суьйранна колокол бетташ цара хӀун олу? Ламаз дан чу ваха веза. Иза ворхӀ даьлла, Тесла, ворхӀ даьлла етташ сахьт дара те? Ветеран, со хезаш вуй хьуна? А, хезаш ву, да, хезаш ву, марша вогӀийла. Маршалла ду хьоьга, ветеран. Хьуна маршалла. Хьо воккха оцу махка ву хьуна, вай чуьра доьзалхо вуй, дуьйцуш тӀом бац. А, вуй? А. Ву. Потихоньку, вай связи вер ву. Связи вер ву. А, иза-м хир ду, Дала мукъ лахь. Ас са ца гатдо цунна. ХӀунда ца гатдо хаьий хьуна? 13 шо кхаьчна дин дӀа суна юххе а хӀоьттина къахьега стаг ву. Къахьегна а бан цунна, къахьега Ӏамийна ас. Цундела цига дӀавахча а дуй, цхьа нехан сагатдийр доций хаьа суна, ша къахьегча шена рицкъ доккхур дуй хаьа суна. Къахьега Ӏамо деза шен доьзалш буй. Иза са 10 шо долу хан. Сан чекхвалийталахь. Да, хало ма хилахьара кхана, иштта хилахьара, вуьшта хилахьара, шен аьтто лоьху шен доьзалшна дац. Къахьегийта деза. Дешарца хуьлу, не обязательно, дӀо цхьа керметиг елла, асарш деш елла, бетонаш кегой. Деша Ӏамор иза къахьегар ду. Къахьега Ӏамабе шайн доьзал. ТӀаккха мича вахча а тӀехь сагатта дезар дац царна. Микрофон летта ю хьуна. ХӀинца со жима волуш, 10 шо долу хан ю сайн, дагадогӀу суна, и масийтта беш яра тхан дас-нанас лелош. ТӀаккха дешар эцунна дара тхо, тӀаккха гӀалах доьшуш, тӀаккха именно да-нана эццал болх беш, масийтта беш мел верг цецбовлар-кх царах. Эццал къахьоьгуш. ДагадогӀу суна и июнь баттахь эццал и латта дакъаделла а долуш, хала бел а Ӏотталуш, дато де а луш хилар, мархий бутт кхобуш, и хан дагайогӀу суна. ТӀаккха со хӀун ала гӀертара, тӀаккха сайн 10 шо кхаьчча дагадогӀу суна, Ӏуьйранна и самар секхаш галеш чохь цӀа кхоьхьуш, уьйтӀа кхоьхьуш вара со. ТӀаккха и уьйтӀа кхоьхьучу Ӏуьйранна гӀатта гӀерташ со гӀатта ца ло-кх. Са хилла и авар, и дукха, и гибеттал, и уьйтӀа кхехьна, и ключица, и чуьра яьлла хилла-кх са. Цхьа ши-кхо шо хьалха, кхо шо аьлча, масийтта шо хьалха яьлла ю сан уже и лапанаш лаьтта. Эцхьена 10 шо долуш шайн чуьра яьлла хилла дагадогӀу суна тӀаккха. И до, и тхан юккъера цхьа меженаш меттахӀоттийча, чу а вигна, чу хӀоттийра-кх сан, хӀунда аьлча и самар секхаш гехь, и дукха и цӀа кхехьа Ӏуьйранна суьйре хиллалц и кхехьа безаш хилара, уьш масийтта тонна цӀанбича даттабора-кх оха самар секхаш. ХьаьжкӀаш, жӀаьнгаш, хохаш, оха ца юьйш хӀума яцара. Болх бан безаш хилара-кх. Но тахана болх бар ду а хьекъалца дешар. Иза ду-кх и. Деша кхин хала ду, болх бечул болх бан хала ду деша. Вообще хала хӀума ду. А деша а ца лиъча, болх бан а ца лиъча, до элар, бахар, хьалор до, цхьана а чу и бос бар мажан ду, вукху цхьа эмкал дӀавахар, схьавирзар бохуш, и хабарш, и мукъа болу нах бац оцу царна. Незанятый нах буй, вот уьш ваховш, бой цара дийца, дийца дийча, Ӏа мегар долу. Иштта, я понимаю, сан кӀадбелла а болуш, сан 10-15 минутехь перерывехь балара, цхьа хӀума дара, они часами ничего не делают. Вот царна нормально хӀума дуй. Вот царна хьехам буй беш. Этот сам ничего не делает, таких же бездельников собрал. Царна хьехамаш беш, ваха кхуссур долуш ду шуна, эцунна иштта Ӏийр цо дехар дира, хӀара дира. Ну, работай, болх бе. Хьо до, цхьа наха къахьоьгуш долуш юуш ма ву. А когда ты собираешься? Хьо болх бан волуш, хьо бан гӀерташ ву, цхьа бийр бу бохуш. А хьо юуш, дуккха ма ю хьан юуш йолу неханиг юй. Может, ты только сейчас собираешься работать. Хьо юуш волу дуккха ма ю, а, не. Вот и хьехамаш буй, пайден бац. И хьехамаш беш берш вай муьлш бу хууш ду, уьш Ӏедало шен зарплату ма луш, гӀазкхаша шаьш дуьйцуш ма дай. Медведевс дагадогӀу суна ша паччахь волче дийцина. Цара зарплата дала деза, важа деза. Цундела цара хьехамаш бо, цара и шайн зарплата отрабатывать ду, зарплата Ӏаш бац, дисталаш. И хьехарш деш, и дин хьоьхуш, хӀинца бу-кх и нах оцу Ӏаьвдина тӀе а кхаьчна, цхьацца агӀор оцунах шайн напагӀа доккхуш, оцу нахана дин дийцар тӀехь шайн напагӀа доккхуш дуккха а ма бай вай нах. ТӀаккха цаьрга а хьоьжуш делахь, схьаладоьгӀург, схьаладоьгӀург хӀунда дин Ӏамо вохуьйтур вуй, исламский вохуьйтур вуй, оцу нахана ала лаьара суна. Тахана дуй, кхана хир дац. Тахана нах цхьа бахьанан мош ладоьгӀуш хир бу, тахана и хьехчарна мош цхьана агӀор ахча хӀума а луш хир ду, цхьана напагӀа доккхуш хир ду цара. Кхана Ӏуьйре дӀадаьллачул тӀаьхьа и стаг, оцу и Ӏамо вохуьйтуш волу стаг, он и кхобур волуш стаг вац шуна шайн. Цхьа говзалла Ӏамий, цхьа дешар деший, кхин хӀума дацахь, цхьана балха вахийти, я тӀулг буьллуш, я сварка еш, я плитка юьллуш, цхьа говзалла Ӏамий шайн доьзалш. И тахана дуй, кхана дӀадер долуш хӀума ду шуна и. Ткъа воккха хир ву и уже оцунна, и хӀуманна тӀаьхьа а веттина лелар ву и, даппаьлла дӀадаьллачул тӀаьхьа кхобур ма вац и цхьаммо. Зай, тахана Нохчийчохь Ӏедал долу дела, тахана трен де ду и, хӀунда аьлча нохчийн Ӏедал ду, гӀазкхаша и чохь и иштта вай чу са ца даийта, и маьждигаш хӀума а дина тахана хаду ду и. Моллан хӀума а кхочуш, хӀинца и Ӏедал дӀадер ду, ситуаци хийцалахь, уже муха хир ду ца хаьа, галдала, тадала вайх тасаделла хир ду вай. Цхьа Росси хир дерг ца хаьа вайна. И йоха вай ваьш дуьсур долуш ду, вай ойла ян езар ю. Вай хӀун дан деза, неӀ харжа безар бу вай. Бусалба ду бахарх, аккха до, дӀадоьрзур ду вай. Ӏарбой агӀор. Ӏарбой агӀор вайна хӀун дийр ду, вайна хаа деза. Дика хӀума цигара дер дац цара, жима хӀума а лур яц. Эцу моллан кхечарна лур ю цара, халкъана хӀума а лур яц. Аккха и халкъ даллур ду, юха цхьаболу нах джихад дан деза эр ду. Цхьа хӀума а дер дац. Европа агӀор доьрзий. Цивилизаци ю. Деша дезар ду, цхьа цумаш запад гӀо дехкера, деша бохуьйтуш, цхьа цумаш делий, аккха вай даха ховшур ду, аккха цхьаъ нислур ду вай. Тахана и моллий дешар чӀогӀа модехь ду, хӀунда молланаш ву Ӏаш боциг ву массарна а, хьоьжуш гуш ма бу уьш массарна а. Царна машенаш луш гойту. Спортсмен а ло, но спортсменаш эццал дукха бац вай машенаш, 200-300 машен гулбина спортсменаш цӀа елла яц. А 200-300 молла гулвина луш ю машен. Люди занимаются, молла спортсменам заниматься дан дезаш волу тӀетаьӀа лета веза хӀунда, а молла хьайба наб беш парад ду хьай. Им эхь доцуш хила веза, ну, вон ца Ӏакх молла, гуш бу нахана. КхидӀа а вистхир вара ветеран, со валийла, со гаре зарядка дӀайош, сайн зарядке а хӀоттийна, со чу волу хьуна иццехь. Хьоьга вистхуьлуш хазахийца. Тхо ваьлла дистхила шу, юккъера юкъа вертар дистхила шу. Кстати, ахь аьлла долу хӀума дуй, ветеран, что цара иза говраш тӀехь хӀунда ца лела уьш, виргулаш тӀехь хӀунда ца лела уьш. Цигахь даже предписание ю цунна. То есть в Коране написано, что Аллах создал для вас лошадей и мул, чтобы вы на них ездили. То есть прямое предписание, машен тӀехь, Аллахе дар отвергнуть дина, машинаш тӀехь ездить де, цхьа а отмазка яц цунна. Там прямое аятом предписание. Тесла хӀинца и верблюд чӀогӀа еза ю боху шаьш дуьйцуш ду-кх цара. Значит, эцу хенахь еза действительно хила ма хила, эцу гӀамаршкахула верблюд бен лелалур дац, масийтта дийнахь яа а ца юуш, масийтта дийнахь мала а ца молуш. ТӀаккха тӀе мулкхана чӀогӀа опасно хила и. И говрнаш эцу верблюдана дуьхьал и, даима привыкать дан Ӏамийна ца хилча, и говрнаш тӀом боцучийн, и дуьхьал верблюдаш гича цхьа сраженеш изучать дучийн. Я встречался, и цхьа верблюдаш йолу арми юй. И конница, когда вражеская конница встречалась, а верблюжья армия гича, и говраш кхералой, она, конница убегала, иштта проигрывать дина цара. Это и эмкал чӀогӀа еза хилла. ТӀаккха и еза хилча, хӀокхара, хӀокхунна хӀунда ховш кхеташ бац цо, машен тосуш хӀунда ховш? Это эмкалш де Ӏад хӀунда ца Ӏаш? Нохчийчу завести я мегар дарий эмкалш дуй? Более предписание. Тесла. Жирх вахаш ма хилли, и абош так хар, изи сир-сир хьавул еш ма ду. Кхин цхьа ма дар, и охрана яц ша эмкал тӀехь волуш, и охрана эмкалш тӀехь хилча, оха дика хир дара. Вот, и ша эмкалш тӀехь болуш дуй, аккха вайн дош хӀиттахӀорш бу-кх цӀена бусулба нах аьлла дуй. А то как-то дуьйцург, лелорг, маж хьан харж, важа-м дӀатотта, шайн дезарг Ӏаддуьту, ца дезарг дӀатотта, и шайн дезарг вайна иштта лело деза бохуш, и хьоьху. Важа хьехийша тхуна, аша дӀатоьттуш дерг ма ду тхуна, аша дӀатоьттуш дерг гуш ма ду тхуна. Аша дуьйцург доцург тхуна, аша ца дуьйцург го. А и более важнее, эца мажал, машен ю важный. Маж лело-м хала дац, машен тӀера вахьа вассахь, и хала ду, машен тӀера вахьа васса хала ду. А маж лело-м хаза аьтта ду. И хьехам бан мегар ду. Машен тӀера вахьа васса, и вот это уже тяжело. Цу тӀера вассалур вац. И хьехам бел тхуна. И ца бо. Царах Camel Jockey ма олу цундела. Не хотят быть Camel Jockey? Ша пайхамар цӀа тӀера а оьшу, кхин цӀе тӀе хууш ма ца хилий, верблюдана, говрана, говро кхоьссина чу, верблюду чу кхоьссина, цул тӀаьхьа цӀе тӀе хууш ца хилла. Цундела цхьа непоняткаш ю цигахь. Со вирхихкина, лёгӀаг вирхихкина тӀехьа бош стаг хаьа, шен цхьаьнгге тӀехьа хӀума ца Ӏош. Двойной кольчуга йохьан боху, на всякий случай. Да, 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 двойной кольчуга йохьан, тӀехьа бош, вот дуьйцуш ду хьадисашка, тӀехьа бош стаг хаьа, вирхихкина цо. Суна со ваийтина вуй хууш хилча, со пайхамар ву аьлла дин даржо ваийтина хилча, со хӀинца волавелла вац, я только начал, суна хаа де, со кхера оьшуш дац, аса хӀинца долийна дац, только я начал. Как ты можешь, хьо предназначение хьан даржо хилча? Хьо вала йиш йолуш ма вац. Значит, человек сам в себе сомневается. Цо сагатдан дезаш дац, цхьа кольчуга йохо езаш яц цо. Вообще не должен. Должен был вообще хьалха ваьлла, тӀехьа хӀума йоцуш, метте кольчугаш йоцуш, хьалха ваьлла лела везаш ма варий. Вообще тӀехьа ма хилий, всегда ишшак тӀехь. Верблюд говран тӀехь хьалхабовла дӀабоьлхуш хилла, ишшак тӀехьа висна ма хуьлий цига метте, тӀам тӀе воьдуш шен. ХӀунда деш хилла цо иза? Нагахь санна проигрывать деш хилахь, вада атта ду цунна. ШолгӀа делахь, выиграть дахь юхавогӀуш шен хьалха хир ву иза, всё ему достаётся. Все. Даже хӀинца Александр Македонский и Ганнибал йоьшча, у Александра Македонского тяжёлых ран, до того тяжёлых ран, что у него больше десятка было. Но лёгкий пробитый, цхьа кхин хӀума хилий дац до того, за десяток ран, вуьшта-м цуьнан уьш вообще дукха хилла. Ганнибал и Тит Ливий доьшуча, первым шёл бой, последним выходил из сражения. Ночевал не в лагере, а рядом наружный страж, цаьрца лаьтта хӀума тосий, цара юкъа гиа а юуш, ел из общего котла. Цундела, хотя у него разношёрстная армия хилла, до того со всех мест и греки у него были, и ливийцы, и иберы, и галлы, кто у него только не был, греки там, дукха хилла цунна. И все его уважали. Лоруш хилла. ХӀара до тӀехьа лечкъина, ши, и хӀуй, и ма яххо. Хаьа цунна. ТӀехьа лечкъина волуш волу. А хӀара ма вац лачкъийш. Я понимаю, уьш хӀара дин даржо вогӀуш волу стаг ма вац. Представьте, цаьрца сравнить во стаг ма вац хӀара. Хьан пример? Вериш. Самое интересное, интересно, так, вот, знаешь, за границу вахуш, тагу тюккъе. Церан даш, малаш долуш, церан духарш, церан сахьтанаш. И долу керст хӀуманах хьалбирза болу нах бац оцу нах. Церан одеколонаш, церан мажош, басарш красить еш леш волу. Керст нах бай беза, оцу нах бу, леш бу. И интересно хета. Оцу нехан коьрта дан хӀун ду те вообще? Керст нах бай бахьа, полностью хьайна тӀе керст нах дина долу бухар охьадаккха, церан полностью Ӏадилла. Хьажа ву, цунца Ӏадилла хьарча. Вот арабский, да, Страшно, любой араб страшно. Цига мел ца вуьту, и зуда я, вот, цхьаммо вопрос леха, вот, 90-й годчка. А второй год, да, мо, шолгӀа студент, и хул боху. И студент, и зуда я, это, да, ему время. Ему туда интересно. Тамашийна дерг хӀун ду? Человекан туьйранашка ладоьгӀна, цхьа цигара хӀума шу ма доцуш, бахар. Дуьнен тӀехь къам дан реза болуш дуй? ХӀара хӀокху, хӀара хӀун бакъо мичара яьлла, хӀара хӀун мила ву, хӀара ваийтина бай, хӀокхунна нах байийта. ХӀокхунна лаара аьлла. ХӀара мила ву? ХӀокхунна доцахь туьйранаш хезира, цхьа хӀумаш хезира аьлла, хӀокхунна бакъо хьаелла нах бай, хӀара са кхоьллина болу нах. Цара хӀара и юкъа нийсо, хӀунда аьлча хӀокхунна байа лууш волчу хӀара шен нийсо ян гӀерташ ву, хӀара боьха хӀума дӀаяккха еза аьлла. Израило кхечара американцаш тӀе уьш байа, хӀун бехк бу, ша байта безаш бу кхаьрга. ХӀокхара уьш байча, иштта го кхаьрга нийсо, Дала бакъо елла аьлла. Ваха цара а бах, шайн ю бакъо шу дайъа. Шаьш шайн чу даха гӀерташ дац и, ахь шайн бакъоца пользоваться, кхин жалость вай дойуш ду, бусулба нах бойуш бу боху. Дера, Ӏад гӀерташ дац, дера, дац, шу изначально заложено ма ду, да, бай джихад де. Цхьана институт суна-м ца хаьа, пачхьалкхе нах байа ду аьлла, но всё, джихад де, всё. А цхьана институт вац со. Велиш. Чо это, чуьра и ца шина бas, бas и ца суннат вич. Я, ау, и куьгиш та, и зониш нах бas, и зеват, не зеват, боху, и вы шина бas, просто. Пина ти, то он се, суташин, и кайча, просто. Муса хо дара, там, и вес, и там, зур, и ещё, хага, и, ну, просто, и вес, и настолько, и так, шу волуш вац. Зеват иш ма де, важа иш ма де, кхин иш ма де, ара ма де, важа ма де. И долу хӀума иш хӀун дан кийчош ду? Зеват да, зева да кхоьллина йо. Хьалхара дӀахьажа, долу хӀума важа ма ду ай. По программе а та там хи, чиху то, хи, важа до. Хи, зеват до. Обязательно и суннат ай мукъа хьажа. Я сам да деде. Ца мелочный быть боцу, я не его цига. Суннат кхача курса цига. Ца хьо таг хила, ца хьал таг хили, адам хили. Ца хьо мелча да яли, ца бершу хила, это сунна ещё далеко. Божо сунна хьалоци. Я ца, я ца, я ца, бол дюза была, была, бац, сунна, сунна, и всё. Сунна, чуал я ди, ай, ай, нахи дица, ай, сунна дица, ай, камера, ахуя, дица, нахи, цани де интерес, мадас, интерес, ша, чу, о, логи. Лайк лиш, майк лиш, я шу, и лайк то ша та, и цу, это время, телефон, это, лайк, да, хуй, это, сунна боши, и предыдущее время, и лайк, ум, хватит, слышь, и продвигать, я, слышь. Смысл моя, нахуй, какие цели, и люди халачу. Сом дох бу суннат буш лиш ба. Суннат ша лечу шей чохь къайла кхула да. Хош лайканаш да. Хьалха цӀахь волуш дара, хьалха нохчий болчерна, чу воьдучерна, чу воьду, шайн мер ду, чу дуьйла аьллара. ХӀинца нохчий хӀума дӀадаьлла, бусулба хилча, ламаз дан чу воьду олу хӀинца. Чу воьду, чу воьду, ша ала, хӀинца чу воьду олу, чу воьду, хӀунда бусулба хилла хӀинца. А хьалха нохчий болчерна, чу мила воху, чу вола. Камера долий чу водар, цхьаьна камера долий. Уже дала. Чу йоьдули, чу йоьдин. Ара ховш кхетта давно заметил. Ламаз, ламаз, дила боккха ламаза чу догӀу я, чу ца вахча, чу вола ма ца воли ца. Повод ма ю, юхта. Ламаза чу ваханча, чем мула иду юхта, ха иду. Иштта ду. Давай, ветеран. Хьалхалера дӀадуьйлуш, дучада дӀадуьйлуш, инс. И таханлера, телефонна нах буй, интернетна нах бац. Царна нохчалла уьш, царна Ӏадат уьш, абсолютно уьш дац. И телефон Ӏовду лаьцна вайка хӀоттийна, цунах шайн сом даккхаш, иштта леш бу. Царна нохчалла уьш, царна хӀума ца уьш. Хьаста оццул цхьа рулетка ца хьуьлу, рулетка чу кхосса, гӀазкхи бу милица. Депортаци, хӀума хьаьл деш. Ма ца ацан, вообще бала бац, цо луьйцу ца ацан даже. Духу боцунах. ХӀума кирку вала, кхочу са, мича кхочу са, представь. Цуьнан чохь болчара ма ца дийзи. Ну, дийца, дийца, дӀаволла, бай, дӀахьажор ма дац, просто ты должен знать историю. Чохь вай оцара, вай цӀера деана, вай хьийзина, вай хьийзош. Историю ма Ӏамо, мы историю хуш ца вайча, хотя бы полностью он, хотя бы там, это главный фигур, наших ум, он мича лу, мича лу, хули лин. Но вай хин тӀемаш, уьш пицаре хин тӀемаш, без байсан гуш, кхидерш, шаберш, абрек делимш, уьш бийца беза, чтоб в курсе были, вот, мелхонга хилла мел хӀу дина. Уггар хаза дерг хӀун дара, вукхо чеченец аьлча, везвеш, я нохчо. А ты не поймёшь, бохуш, везвеш ву, нохчо, ты не поймёшь. Цхьа дуй ша, цхьа дуьйцу моьтту кхунна. Вукхо цхьа вопрос задавать дечу, хӀокхунна нохчалла дӀадели. Украинцара хаьа кхунчул нохчийн истори гӀоле. Кхунна хаа а ца хаьа, кхунна хаа а ца лаьа. ДӀадели кхунна, я нохчо боху дуй. Эхь ма дуй. Фальшивый нохчи бу, фальшивый дуй, фальшивый. Мотт бисна, кхин хууш цхьа гӀиллакх-гӀуллакх йисна, я вот эти растут, эци тӀекхуьучаьрца хӀун будущее вале, хӀун юьхькӀам хир бу цара, хӀун цӀе йоккхуьйтур ю нохчий.